Settur fundur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 4. júní 2019. Áður en gengið til útsendrar dagskrár vill forseti minna á það að frummælendur fá 15 mínútur hver á þessum fundi. Að auki hefur forseti ákveðið að gera einfalda breytingu á dagskrá í samráði við borgarfulltrúa Flokks fólksins það að skipta á málum númer 4 og 7 að beiðni Flokks fólksins og þetta bæði mál sem að fulltrúi Flokks fólksins hefur lagt fram og hefur forseti ákveðið að verða við því. Þannig að þið vitið þá að því að við tökum fyrir mál 7 þegar við áttum að taka fyrir mál 4 og svo mál 4 þegar við áttum að taka mál 7 fyrir. Þá verður gengið til útsendrar dagskrár. Fyrst á dagskrá umræða framtíðina í borginni og borgina í framtíðinni, loftslagsmál, landnýtingu, samgöngur, snjalltækni, nýsköpun og rýmið í borginni. Að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna og það Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi sem frummælandi í þessu máli. Forseti, ágæta borgarstjórn, þessari tillögu, þessari umræðu fylgir ákveðin greinargerð sem ég ætla ekki að orðlengja hér af því að hún fylgdi með gögnum, en talandi framtíðina, það stundum sagt að við vitum eiginlega ekkert framtíðina, hvað hún beri skauti sér og það strangt til tekið hárrétt en það samt vitleysa því að við vitum heilmikið sem betur fer, annars gætu við ekkert skipulagt fram í framtíðina. Við þurftum þá að ganga einhvern veginn aftur og bak inn í framtíðina og bara vona hið besta. Við vitum til að mynda betur nú en áður að gott byggingarland takmörkuð auðlind. Við vitum miklu betur en áður að bruni jarðefnaeldsneytis veldur mikilli mengun. Og ef við höfum gluggað í svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins 2015 til 2040 vitum við að búist við að íbúum svæðisins muni fjölga 70.000 á tímabilinu. Við vitum líka að ef höfuðborgarbyggðin myndi þenjast jafnmikið út næstu 25 ár og hún gerði árin 1987 til 2012 og ef ferðavenjur yrðu óbreyttar, þá mun bílaumferð aukast nokkuð örugglega langt umfram fólksfjölgun og umferðartafir verða óbærilegar. Sú leið einfaldlega ófær. Það niðurstaðan úr ítarlegum sviðsmyndagreiningum sem fylgdu bæði aðalskipulagi Reykjavíkur 2010 til 2030 og svæðisskipulaginu. Í báðum tilvikum náðist þverpólitísk sátt róttæka stefnubreytingu. Betri landnýting, samgöngumiðuð uppbygging, minni mengun, skilvirkari, vistvænni samgöngur, betra umhverfi fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur, byggðin þéttist svo munar, vegalengdir styttist og hið byggða umhverfi verður mannvænna. Hvað vitum við meira? Jú, við vitum það að á Norðurlöndunum hefur fólki fjölgað mjög hratt á svokölluðum stórborgarsvæðum. Það að segja sveitarfélögum með yfir 200.000 íbúa. Í nýlegri skýrslu norrænu rannsóknarmiðstöðvarinnar Nordregio kemur fram að síðustu 20 árin hefur nánast öll mannfjölgun í þessum löndum eða 97% átt sér stað í 30 stærstu borgarsvæðunum. Innflytjendur eiga sinn þátt í þessari öru fjölgun í borgunum en margt fólk kemur líka frá minni plássum á landsbyggðinni. Norræna strjálbýlið á við þann vanda að etja að það hlutfall eldra fólks mjög hátt. Unga fólkið streymir inn í borgirnar og aðliggjandi svæði. Ekkert bendir til þess að þetta verði öðruvísi næstu 10, 20, 30 árin, enda gera borgaryfirvöld í Oslo, Stokkólm og Helsingi, svo dæmi sé tekið, ráð fyrir einmitt því í sínum skipulagsáætlunum. Hlutfallsleg fjölgun í þessum borgum með því allra mesta sem þekkist í Evrópu. Í skipulagsáætlunum gert ráð fyrir að fjölgunin eigi sér stað að miklu leyti innan núverandi byggðamarka og fyrst og fremst í gisnari hverfum borgarinnar á illa nýttum iðnaðarsvæðum, hafnarsvæðum, veghelgunarsvæðum og risastórum illa nýttum bílastæðum. Í Helsingi, svo dæmi sé tekið, unnið eftir skipulagsáætlun sem heitir Vision 2050.
Þar sett fram landnotkunarstefna til framtíðar og áherslu lögð á þéttriði net almenningssamgangna, eflingu miðborgarsvæðisins og styrkingu borgarinnar í alþjóðlegri samkeppni fólk, fjármagn og verðmætasköpun. Gert ráð fyrir uppbyggingu húsnæðis fyrir það bil 45.000 manns á stækkuðu miðborgarsvæði sem teygir sig til norðurs. Stofnbrautum verður breytt í borgargötu, stofnbrautum inn og út úr borginni, það eru svona stofnbrautir sambærilegar sennilega við Miklubraut, Kringlumýrarbraut og Suðurlandsbraut. Þar á að rísa og byrjuð að rísa nokkuð þétt og háreist byggð á veghelgunarsvæðum. Og við það breyta þessar stofnbrautir í borgargötur. Gert ráð fyrir samtengdu neti grænna svæða, byggðakjarnar útkverfa verða eldir og Malmí flugvallarsvæðið sem við útjaðar borgarinnar verður þróað sem blandað íbúðar þjónustu og atvinnusvæði. Það grundvallaratriði í þessum skipulagsáætlunum að ekki gert ráð fyrir að bílaumferð aukist í sama hlutfalli og fólkinu fjölgar. Það einfaldlega ekki pláss fyrir alla bílana. Og þar með ég komin að mjög mikilvægu atriði, hvernig verður takmarkað göturýmið í borgunum nýtt sem best. Takmarkaðri auðlind sem að göturýmið vissulega það var einmitt rætt á sumum málstofum á ráðstefnunni sem nokkur okkar gótu sótt í Oslo í síðastliðnu viku. Allir útreikningar verkfræðinga sýna að einkabílaumferðin nýtir þessa takmörkuðu auðlind, þessi takmörkuðu gæði mjög illa. Skipulagsyfirvöld í Stokkhólmi hafa tekið sama stefnu sem segir til hvernig ber að forgangsraða í þessu takmarkaða rými. Forgangsröðin myndar eins konar píramíta, þar sem fararmáta sem að taka minnst pláss á toppnum og þeir fararmáta sem að taka mest pláss á botninum. Því skal forgangsraða gangandi og hjólandi fyrst á eftir þeim almenningssamgöngum, síðan vöruflutningum, leigubílum og síðastur í röðinni blessaður einkabíllinn. Þetta útfært þannig að bílhelgunarsvæði eru tekin undir byggð, gangstéttir og hjólastígar breikka og kostnað akreina og bílastæða og þetta hefur verið gert á fjölmörgum umferðarþyngstu götum miðborgarsvæðisins í Stokkhólmi. Forgangsreinar eru lagðar fyrir strætisvagna og götum þar sem gangandi vegfarendur eru margir bílaumferð bönnuð og sérstakur miðborgartollur innheimtur af þeim sem að keyra inn í miðborgina. Og að því að þetta tala píramíta kannski örlítið abstrakt svona í töluðum orðum að þá ákveði sína þessa mynd. Við sem erum í skipulags- og samgönguráði fengum þessa mynd sem fylgdi kynningu á endurskoðun á aðalskipulagi Reykjavíkur og hérna einfaldlega raðað eftir því hvaða fararmáta nýta þetta takmarkaði rými okkar, sameign okkar best og hvað nýtir það best. Þannig að þetta svolítið mögnu mynd og þetta sem sagt þá ákveði leiðarljós sem að fylgir nýju eða endurskoðuðu aðalskipulagi. Mjög mikilvægt og við erum þá að feta í fótspor Oslo, Stokkhólms og fleiri borgar sem einmitt nota þennan píramíta sem leiðarljós. Sem svipaða sögu að segja frá Oslo eins og við sem vorum svo heppin að vera þar á ráðstefnum framtíð í borgum urðum áþreifanlega vör við. Það var einfaldlega geggjað að vera fótgangandi vegfarandi í miðborginni. Maður trúði því varla og trúir því varla enn að í kringum flotta ráðhúsið í Oslo hafi verið linnulaus bílaumferð fyrir örfáum árum eða að hraðbraut E18 hafi skorið miðborgina frá hafnarsvæðinu sem núna gríðarlega vinsælt útivistar og afþreyingarsvæði. Ég þarf ekki að fara mörgum orðum að svipaðri skipulagsstefnu og tekin hefur verið í höfuðborgum hinna Norðurlanda og raunar í öllum borgum á Norðurlöndum sem eitthvað kveður að og yfir 200.000 íbúa. Þessari stefnu fylgdi aðalskipulagi Reykjavíkur og í svæðisskipulaginu. Jafnvel þótt við höfum verið mun feimnari enn sem komið við að fylgja forgangspíramítanum. En það stendur til bóta með borgarlínu, breiðari gangstéttum og mikilli uppbyggingu hjólastíga. Þróunin hefur verið með svipuðum hætt á Íslandi og á öðrum Norðurlandaríkjum nema borgarvæðingin hefur verið örlítið hægari hér. Það má lesa í einu fylgirita svæðisskipulagsins. Hér auðvitað aðeins ein borg eða eitt borgarsvæði með meir en 200.000 íbúa. Í ritinu kemur fram að 90% mannfjölgunarinnar á Íslandi síðastliðinn aldarfjórðung hefur verið á höfuðborgarsvæðinu.
og hér eru nýjustu tölur sem ég fann í fljótu bragði af því að þetta eitthvað sem skiptir máli og þetta segir mjög mikið þróun okkar samfélags, borgarinnar og höfuðborgarsvæðisins. 1. október síðastliðinn bjuggu 227.000 manns á höfuðborgarsvæðinu eða 64% mannfjöldans á Íslandi. 128.000 bjuggu í Reykjavík. Þess má geta Hagstofan birtir mannfjöldatölur á hverju ári og spáir í mannfjöldaþróun næstu 50 árin. Samkvæmt miðspá Hagstofunar verða Íslendingar 436.000 eftir 50 ár, bæði vegna náttúrulegrar fjölgunar og vegna mikillar fjölgunar innflytjenda. Ísland innflytjendaland. Til samanburðar var mannfjöldin 348.000 1. janúar 2018. Búast má við að minnstakosti 90% mannfjölgunarinnar eigi sér stað á höfuðborgarsvæðinu eins og verið hefur og að langstærstum hluti Reykjavík, meðal annars vegna þess að mörg sveitarfélagana í kringum okkur eru eiginlega búin með sitt byggingaland. Gert ráð fyrir að fólki sem 65 ára og eldri haldi áfram að fjölga mest hlutfallslega og að sá hópur verði komin upp í 25% mannfjöldans og verði þá orðin fjölmennari en Íslendingar sem eru 19 ára og yngri. Íslenski ríkisborgarar sem flytjast frá landinu verða áfram fleiri en þeir sem flytjast til landsins. Sú þróun býður heim þeirri hættu að hér eigi sér stað atgervisflótti, að hér verði til samfélag með hlutfallslega mörgum störfum sem krefast lítillar menntunar og að framleiðin og verðmætasköpun verði hlutfallslega lítil. Höfuðborgin og höfuðborgarsvæðið lykillinn að því að snúa þessari þróun við. Höfuðborgarsvæðið keppir einkum við erlend borgarsamfélag ungt og velmenntað fólk og fyrirtæki. Það skiptir miklu máli upp á efnahagslega velsæld til framtíðar og lífsgæði að höfuðborgarsvæðið og þar með allt landið dragist ekki aftur úr í þessari samkeppni. Hvað vitum við fleira með einhverju vissu? Jú, einstaklingsheimilum mun halda áfram að fjölga, þau eru nú 40% heimila í Reykjavík. Barnafjölskyldum mun fækka hlutfallslega, íbúum á hverja íbúð fækkar. Árið 1965 voru 3,7 einstaklingar og íbúð í Reykjavík, í dag eru þeir 2,4 og fer fækkandi. Sem sagt, við getum skyggnst talsvert langt fram í framtíðina án þess að leita til margfrægrar völvu vikunar og við hljótum að miða okkar skipulagsáætlanir við það sem við vitum með talsvert mikilli vissu. Við erum komin vel áleiðis með framfylgd aðalskipulagsins og svæðisskipulagsins að auki hefur verið samþykkt mikilvægar stefnur loftslagsmál, líffræðilegan fjölbreytileika, grænt net í borginni sem að tengir saman grænu svæðin. Vinna við undirbúning borgarlínunar á fullum krafti. Ríkisstjórnin með okkur íbúum höfuðborgarsvæðisins í því mikilvæga og stóra verkefni. Við erum nánast á sömu leið inn í framtíðina og önnur borgarsvæði á Norðurlöndunum sem að þykja mörgu leyti skara fram úr á heimsvísu. Við ætlum ekki að vera eftirbátar áfram Reykjavík, áfram íslenska höfuðborgarsvæðið. Þetta átti að vera lokaorðin en það sem ég á smá tíma eftir þá segi ég kannski eitthvað meira sem ég dettur í hug og það nefnilega hið óvænta. Það var ein kynning þarna í Oslo sem mér var svolítið mögnuð sem við sáum þar sem skipulagsfulltrúi sem unni hjá borginni 20 til 30 ár var að segja hvernig þeir reynda að reikna allt nákvæmlega út til framtíðar út frá mannfjöldaspám og út frá lífsmáta og svo framvegis. En hann sagði að við þurfum alltaf að gera ráð fyrir einhverju óvæntu og það voru 4 þættir sem að þeir sá ekki fyrir þarna fyrir 20 árum. Þá grunaði ekki. Það var í fyrsta lagi að það algjör hjólreiðabylting í borginni. Oslo var aldrei mikil hjólaborg en það algjör hjólreiðabylting í borginni og það kemur fram mikla kröfur uppbyggingu fullkomins hjólastíga kerfis í Oslo. Þá grunaði menn ekki fyrir 20 árum. Í öðru lagi að hafnarsvæðið svona vinsælt og eftirsótt afþreyingar og athafnasvæði. Það gerist náttúrulega eftir að hraðbrautin var tekin í burtu, sett í göng sem liggur undir höfnina. Í þriðja lagi sem hann nefndi var borgarbúskapur, mikill áhugi hjá mörgum borgarbúum að vera með borgarbúskap og í fjórða lagi að það skildi gerast að það sett gríðarlegt fjármagn í uppbyggingu menningarstofnana, listasafna, ópera, bókasafns og þetta skildi allt vera byggt
upp niður við höfnina. Þetta voru þessi 4 þættir sem reyndust hafa gríðarlega áhrif sem enginn hafði séð fyrir 20 árum, 20 árum áður. Þannig að við þurfum að þó við vitum talsvert þróun samfélagsins að þá þurfum við líka alltaf að gera ráð fyrir en óvænta. Og núna sé ég að tíminn minn að verða búinn. Ég ætla bara að minna á eina glærunni viðbót sem að sýndi það að bílar í Berlín stæði fyrir bíl í Berlín taka jafn mikið pláss og 64.000 leikvellir í borginni og að íbúar í Mexíkóborg mega búast við því að eyða 5 vikum á ári af ævi sinni í umferðarteppum. En ég þakka fyrir mig. Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Eyþór Arnalds Laxdal. Já, forseti Ágæta borgarstjórn, hér erum við með stórt mál undir, eins og segir í dagskránni, borgin í framtíðinu og framtíðin í borginni og loftslagsmál, skipulagsmál og samgöngur og allt þetta undir. Og stundum finnst mann eins og verið sé að uppgötva þéttbýlið í fyrsta sinn, en við vitum það að borgin, hún ekki ný uppfinning. Við erum eins og sammála það að borgin bæði ein mesta uppfinning sem að mennirnar hafa fundið upp til þess að geta skipt störfum sínum og við vitum það líka að framtíðin liggur í borgunum. Bara til upprifjunar þá var ansi merkileg borg í Mesópótamíu þar sem núna Írak sem hét Úr. Hún var í raun og veru fyrir 6.000 árum síðan orðin ansi þétt og á mörgum hæðum og þar kannski byrjaði þessi siðmenning sem við notum í dag, tungumálið, bókhaldið og sérhæfingin. Þannig að það ekkert nýtt að borgin sé drifkraftur. En það stundur látið hérna í borgarstjórn eins og hér sé verið að finna upp hjólið eða borgina. Og mikið látið með það að hér sé mesta uppbyggingatímabili í sögu borgarinnar eins og það orðað. En að því að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson var að vitna í kynningarglæru sem voru á síðasta fundi skipulagsráðs, þá var ein glæra þar sem ég fróðleg. Hún sýnir fjölda íbúða eftir áratugum og þá það frá 1930 til 2020. Og ef við horfum á svona síðustu 30 ár, þá sjáum við að það eru 5.000 íbúðir sem eru í þessari glæru ári. En á 30 árum undan það 7.000. Það að segja alltaf því 40% fleiri íbúðir fram að 1990. En þeir áratugir sem hafa verið hér undir stjórn Samfylkingarinnar og forvera hennar, listans, þeir skila færri íbúðum, minni þéttingu, dýrari eignum vegna þess að það oflítið framboð. Og þessar glærur tala svona sínu máli, ég nú ekki með þær á stóra skjánum, en þetta mjög skýr glæra og hún akkúrat í þessum pakka sem að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson var að vitna í frá síðasta skipulagsráðsfundi. Mér finnst þetta ein merkilegasta glæran. Því að þetta eru verkin. Þetta það sem hefur verið gert. Þetta ekki glæra framtíðina. Þetta glæra það sem hefur verið gert hér síðustu 30 ár og síðan núna hugmyndur það að það sé hægt að fara síðan að byggja mun fleiri íbúðir á næstu áratugum og vonandi gengur það, uppfæra markmiðin og kannski ná árangrunum upp. En það sem hefur gerst það að þegar Reykjavíkurborg hefur í raun og veru heykst á því að búa til íbúðir eða skipuleggi íbúðir sem að hafa klárast á síðustu áratugum, að þá hefur fólki farið annað. Og það ekkert mín orð sem eru fyrir því, heldur það bara þannig að samkvæmt Hagstofunni þá hefur verið meiri fjölgun utan höfuðborgarsvæðisins heldur en innan. Á síðustu 5 árum 7,05% á landsbyggðinni, 6,65% á höfuðborgarsvæðinu en 4,0% í Reykjavík. Þetta rosalega tölur. Því að þetta ekki það sem að talað ekki það sem að stefnt. Það ekki þétting byggðar eða fjölgun eða sókn
í þessum tölum. 4% á 5 ára tímabili, á meðan að, og haldið ykkur nú, það 11% í Kópavogi, 11% í Garðabæ og 16% í Mosfellsbæ. Og þá erum við ekki einu sinni komin á Selfoss og til Keflavíkur, sem enn hærri tölur. Þannig að ég segi, við erum sammála það að borgin mikilvæg. Borgin framtíðin, bæði á Íslandi og annars staðar. En nú þetta stefna hefur leitt af sér dreifbýli, dreifingu byggðar. Það eru þær tölur sem við erum með bæði frá Hagstofunni og við sjáum líka í þessu yfirliti sem var akkurat í þeirri kynningu sem Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi vitnaði hérna áðan. Þannig að tölum það sem við getum gert en reynum að vera raunsæ. Þetta eru varandi íbúðir og þéttingu sem grundvallaratriði. En síðan vil ég ræða aðeins loftslagsmál. Við sáum þennan píramída þar sem gangandi eru efstir. Og í næst efsta laginu þar eru hjólandi og þar hefur gengið vel. Það hefur gengið vel að fjölga hjólandi og við skulum fagna því. Við erum sammála að það hefur gengið vel og vonandi gengur að klára þessa hjólastiga sem eigi eftir að tengjast í borginni. En gangandi þar getum við gert betur. Ég alveg sannfærður það að það hægt að búa betur að gangandi hérna í borginni og bæði varandi göngustíga og öryggi gangandi og fleira. Förum við það næsta haust. En síðan það loftslagsmálin, af því það verið að tala þetta allt þetta undir í einu lið, loftslagsmál, skipulagsmál, þéttingu byggðar, umferð, þetta allt undir hérna, dálítið stórt. En förum aðeins yfir loftslagsmál. Þá það þannig að við í þeim viðmiðum sem horft til hvað getur skila mestum árangri, þá það orkuskiptin. Orkuskiptin sem geta skilað okkur mestu á sem stystu tíma. Og af því það var verið að vitna til Noregs. Þá einmitt þar sem við getum lært af því sem vel var gert og hefur verið vel gert í Noregi og líka hvað við þurfum að gera betur sem mistókst hjá þeim. Þeim hefur tekist að fá orkuskiptin í gang og meiri hluti bíla núna í marsmánuði sem voru seldi í Oslo og Noregi voru hreinir rafmagnsbílar, ekki tvinnbílar heldur bara hreinir rafmagnsbílar. Það ótrúleg breyting fyrir eina stærstu olíuþjóð heims að vera komin á þessa braut, mjög virðingavert. Og við erum svona næst á eftir. Við erum næst á eftir frændum okkar í þessu og það getur vel verið að tökum þetta stóra stökk. Og þá þurfum við hér í þessum sal að tryggja það að innviðin sé í lagi, þannig að það dugar ekki bara tilraunaverkefni, að við förum í þetta krafti þannig að fólk í fjölbýlishúsum geti tengt bílana sína. Það þurfum við að gera, alveg svo við gerum með hitaveituna, af krafti, ekki sem tilraun heldur sem umbreyting. Það að fara úr dísel og bensín yfir í rafmagn mun hafa jákvæð áhrif á loftgæðin í borginni, en það mun líka spara heimilunum mikið og þjóðfélaginu. Og þess vegna held ég að það mál sé eitthvað sem við sameinast að setja á dottin og ég vona við gerum það. Nú hérna annars bara verður gott að heyra í öðrum hérna, en það ágætt að fara yfir nokkra staðreyndir úr sömu kynningu. Takk. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Möttudóttir. Já, forseti og borgarstjórn og áheyrendur. Við erum hér að ræða framtíðina og hvernig hún muni mögulega líta út og hér eru samgöngumál meðal annars til umræðu og þróun þeirra hefur áhrif á margt sem til umræðu hér, líkt og það að draga úr neikvæðum áhrifum mikillar bílaumferðar og losun gróðurhúsa lofttegunda. Og þó að borgarlína sé á dagskrá, það talsverður tími í að það verði að veruleika. Og þangað til þá þurfum við að stórefla almenningssamgöngur, bæði fyrir fólki sem treystir algjörlega á það kerfi og hefur greint frá því að það sé ekki nógu skilvirkt og áreiðanlegt, og líka fyrir þá sem væru til í að nota almenningssamgöngur oftar en sjá það ekki sem raunverulegan valkost sem hægt að treysta á til að komast allra leiða sinna. Hér á höfuðborgarsvæðinu 4% ferða farnar með strætó og yfirlýst markmið sveitarfélagana snýr að því að auka þá tölu upp í að minnsta kosti 12%
eigi síðar en árið 2040 en líkt og kemur fram í ársskýrslu Strætó frá 2018 hefur hlutdeild almenningssamgangna í öllum ferðum á höfuðborgarsvæðinu staðið í stað síðan árið 2012. Það vantar því eitthvað í þessa jöfnu ef þetta markmið á að nást og þær aðferðir sem hafa verið notaðar hingað til hafa greinilega ekki verið að virka og ég spyr þá af hverju lögum við ekki kerfið út frá því sem að Strætó farþegar sem að nota Strætó alla daga hafa verið að benda á og hvernig getum við litið framhjá þörfum þeirra og væntingum til kerfisins og hvað þurfa að bæta. Og þegar að tala almenningssamgöngur þá skynja margir oft að yfirvöld líti svo á að borgarlína sé lausnin sem muni sjálfkrafa leysa mikinn vanda að leið og hún sé komin muni miklu fleiri allt í einu vilja nýta sér almenningssamgöngur. Og tilkoma borgarlínu mun ein og sér sennilega ekki skyndilega leiða til þess að margir leggi bílnum sínum og fara að ferðast með borgarlínunni. Og ég trúi því að fólk þurfi fyrst að vita að almenningssamgöngur séu áreiðanlegur valkostur. Og til þess þá þarf að bæta núverandi kerfi og ég tel að það sé ástæðan fyrir því að margir nýti sér ekki almenningssamgöngur núna sé vegna þess að það er mjög erfitt að treysta á núverandi kerfi til að komast allra leiða sinna á auðveldan máta og samt að ná að vera mættur á réttum tíma á réttan stað. Og við þurfum því að byggja upp kerfið út frá reynslu þeirra sem nota Strætó á hverjum einasta degi og ég trúi því að þannig sköpum við betri almenningssamgöngur og þannig aukist á líkur á því að fleiri vilji nota þær. Og það er oft talað að leiðakerfismál séu fyrst og fremst tæknilegt úrlausnarefni sem fræðingar með gráður í ýmsum fræðum séu best til þess fallnir að hanna. Ég er ekki að draga úr þeirri þekkingu en það vantar hins vegar þekkingu sérfræðingana. Hér er ég að tala sérfræðingana sem þurfa að treysta á Strætó alla daga ársins eða alla daga ársins þar sem akstur fer fram því þeim býðst engin annar valkostur. Það vantar raddir þeirra inn í skipulagsvinnuna, inn í þessa skipulagsvinnu og ef þeir fengu að bæta allt sem þeir reka sig á þá trúi ég því að við myndum fá miklu betra Strætókerfi, miklu betri almenningssamgöngur. Af hverju erum við að líta framhjá þessum miskubrunni? Ég veit að það er starfandi hópur sem vinnur að leiðakerfisbreytingum út frá aðlögun að borgarlínu og það er fulltrúi notenda en af hverju almenningssamgöngur ekki hannar meira að þörfum notenda. Ímyndið ykkur hvað kerfið yrði áreiðanlegt ef allt er í laga sem Strætófarþegar hafa verið að benda á. Litið svo á að fólk sem ferðast með Strætó vilja ekki fara í 10 bíó og sunnudagskvöldum eða bara fara í 8 bíó svo þeir náu pottið Strætó heim. Það er ekki allir sem hafa efni á leigubíl heim og þurfa á því að skipuleggja ferðir sínar og félagslega viðburði mjög vel þar sem ekkert má út að bregða. Af hverju gert ráð fyrir að fólk sem nota Strætó þurfa ekki að vera mætt neitt á sunnudagsmorgnum? Flestir vagnarnir byrja að ganga rétt fyrir eða í kringum klukkan 10 á morgnana. Hvað á fólk að gera sem þarf að vera mætt ykkur klukkan 8 á sunnudagsmorgnum? Af hverju þarf að taka 3 Strætó úr Vesturbænum til að komast í IKEA? Af hverju engin einn vagn sem fer frá Árbæ upp í Hafnarfjörð, þetta eru bæði stórar skiptistöðar. Af hverju kostar 470 krónur að fara eina ferð með Strætó ef þú átt ekki kort? Af hverju stefnt að því að fargjaldatekjur standi undir alltaf 40% almennu rekstrakostnaði Strætó? Við erum að tala þjónustu við almenning, þjónustu sem borgarbúar þurfa að halda. Af hverju er markmið að fargjald standi undir svo stórum hluta rekstursins? Af hverju dugar skipti mig ekki fyrir því að foreldri ná að komast með börnin sín í skóluna sína og aftur heim? Þetta eru spurningar sem að veltir fram þegar við erum að reyna að auka fjölda þeirra sem að nota almenningssamgöngur og ef að þessi þættir yrðu skoðaðir og bættir, þættir sem að koma frá Strætófarþegum yrðu bættir, þá auðvitað myndi þetta sannlega skapa miklu betra kerfi sem miklu fleiri myndi treysta sér til þess að nota. Þar má líka nefna að engin Strætó stoppar til dæmis fyrir utan Hitthúsið, miðstöð ungs fólk sem flutti nýverið upp á Rafstöðaveg og maður spyr sig líka af hverju er ekki lengur tímatöflur í Kringlunni sem sýna hvenar vagnarnir fara frá verslunarmiðstöðinni, af hverju ekki lengur hægt að kaupa leiðabækur með tímatöflum og það er ekki allir með síma eða net í símanum eða kunna kannski ekki á snjallsíma og það ætti líka ekki að þurfa að vera þannig. Aðgengið að upplýsingum á að vera til staðar. Og ég spyr þá af hverju erum við að gera fólki svona erfitt fyrir? Engin fyrir það kannski að þeir sem eigi bíl kjósi frekar að nota hann.
Ef það væri auðveldara að nota almenningssamgöngur þá er ég viss að fleiri myndi gera það og slíkt myndi leiða til minni mengunar og minni bílaumferðar. Ég tel þá við þurfum að stórefla almenningssamgöngur út frá reynslu þeirra sem þekkja best málana. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og einn hefur beðið andsvar. Það borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Ég þakka borgarfulltrúanum Sannu Magdalenu fyrir brýninguna. Hún mjög mikilvæg og ég mjög ánægður að eiga svona öflugan talsmann almenningssamgangna hér í borgarstjórnarsal. En það verður líka haldið til haga sem hefur verið gert og það búið að auka þjónustuna verulega undanfarin ár með því að koma upp nætustrætó, með því að taka af á nánast öllum leiðum sérstaka sumaráætlun sem var með miklu færri ferðir, strjálari ferðir og ýmislegt annað. Auðvitað leiðir 6 eða ásinn og leið 6 fara núna á 10 mínútna fresti og sennilega mun þeim leiðum fjölga sem fara með svona mikilli tíðni. Það kom jú tillaga hér upp í borgarstjórn samþykkt það að 3 leiðir allavega fara á 7,5 mínútna fresti. Þetta ég ekki að segja til þess að gera lítið úr þeirri brýningu sem borgarfulltrúinn var hér með, heldur bara til að minna þó á það sem að vel gert, að því að það líka svolítið algengt í okkar ágæta samfélagi að svona stofnunum svo strætu sig sífellt tölu niður og við þurfum líka að tala henni upp. Þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinsinni fyrir þetta. Það náttúrulega mikilvægt að tala það sem gott en líka í þessari umræðu einmitt að tala það sem þurfum að bæta svo við getum byggt upp ennþá betra kerfi. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita svara andsvari og þá næstur á mælendaskrá Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Virðulegur forseti, mér langar í upphæðu þessar ræðu minnast þess að í dag eru 30 ár liðin frá fyrstu lýðræðislegum kosningum í mínu gamla heimalandi, Pólandi, og óska öllum löndum mínu næri fjær innan til hamingju með þann dag. Þetta var svona úr fortíðinni, en auðvitað fortíðin bara spegilmynd af því sem gerast í framtíðinni og ég vona að lýðræðishyggju fjölga aftur. Þannig að dag fjölgaði með 1 og ég vona að þeim haldi áfram að fjölga þeim verður ekki fjölga meira. En að framtíðinni. Ég held að sé nauðsynlegt að hugsa ekki aðeins það hvernig við hugsum að framtíðin verður, heldur að reyna aðeins að ákveða fyrir framtíðina hvernig við vera. Ég held að við verðum aðeins að hjálpa framtíðinni að ákveða í hvaða farveg hún eigi að fara. Mér aðeins hugsa til þess þegar ég rífst ítrekkað eða rökræði við andstæðinga borgarlínu og annarra sambærilega hugmynda á síðum veraldarvegsins því stundum hefur lent í því að einhver hefur sýnt stóra og fallega ljósmynd af sjálffljúgandi þyrlu sem getur borið einn farþega með kommentinu borgarlínan hvað. Þarna framtíðin komin. Það verður svona þyrlur sem munu fljúga með fólk hingað og þangað og þetta miklu þægilegri lausn heldur en það að menn fari í einhverjum stórum vögnum sem sumir hafa kallað 19. aldar tækni. En auðvitað getum við haft heilmikið þetta að segja. Við getum reynt að fókusera meira á einstaklingsbundnar samgöngur, við getum reynt að fókusera meira á bíla, við getum ákveða að fara að fókusera meira á hjól eða við getum tekið einhver aðra ákvörðun. Einu sinni, svona 1950, ákveða menn að framtíðin færi í sér að allir myndu keyra á bíl og menn undirbyggjast undir þá framtíð með því að byggja til stóra vegi og viti menn niðurstaðan var það að flestir fóru á bíl, allavega hér á Íslandi. Í öðrum löndum þá tókum við aðra ákvarðanir, reyndar var þetta trendi mjög víða, það voru mjög margar evrópskar borgir til þeim sem ákvað að leggja niður sín sporvagnakerfi og setja í staðinn akreinar fyrir bíla, þær fylltust örfáum árum og niðurstaðan var svo saman áður umferðarteppur. Einstaka lönd tóku reyndar aðeins skári ákvarðun eftir að lögðu niður sín sporvagnakerfi þá ákvað með dæmis að byggja hjólastið, að Kaupmannahöfn gerði þetta mikið. Það var kannski ekki góð ákvörðun sjálfur sér að leggja niður þetta sporvagnakerfi en það var nú þó fagnaðarefni að göturnar hafi í staðinn fyllst af hjólum. Þannig að þarna sáum menn framtíð í reiðhjólinu og viti menn framtíðin varð hjólið. Þannig að við höfum mjög rosalega mikið þetta að segja. Og þetta segi ég líka vegna þess að það er mjög oft látið sem framtíðin feli einhver leyti í sér
rafbíl og sjálfkeyrandi bíl og auðvitað það hluta framtíðin líka. Og ég held að ég sé jafn spenntur mjög margir aðrir fyrir þeim möguleika geta sest borð í sjálfkeyrandi bíl, sagt honum hvert hann eigi að fara með mig, hugsanlega lagt mig, hugsanlega nýtt nóttina og maður að fara einhver lengri vegalengdir. En ef við fókusurum á að það sé framtíðin, þá ekkert víst að framtíðin verði jafn fögur og við ímyndum okkur og myndi verða. Hvernig myndi til dæmis samfélagi vera ef hér væri, ef maður þyrfti ekki lengur að keyra í bílnum sínum heldur en maður geti einfaldlega beðið hann að ná í sig. Nú ég fer oft út að hlaupa. Ég skal játa það að mér finnst miklu skemmtilega að hlaupa frá einum stað til annars heldur en fara í hring. Það einhvern veginn meiri upplifun, hann náði einhverjum meiri árangri. Þannig að ég ímynda mér maður myndi oftar nær, taka allar með bílinn eitthvað út í buskan og síðan láta hann keyra heim og hlaupa sjálfur. Nú eða fara í náttina að hlaupa í buskan og láta síðan bílinn sín ná í sig. Og þar með værum við að fjölga þessum bílferðum í borgarlandinu þannig að það væri af og til bílar oft að keyra og ná í fólk en bíllinn sjálfur væri tómur. Þannig að sjálfkeyrandi bíllinn einn og sér, hann tryggir þetta ekki það umferð minnki eða bílaflotinn minnki. Hann getur jafnvel orðið til þess að umferðin stór aukist. Þannig að þetta hefur þá áhrif á hvernig við hugsaum bílastæðamál. Ef að bílastæði kosta og þú getur látið bílinn keyra í burtu, þá liggur beinast við að fáir munu ákveða að leggja bílnum sínu, hann mun að fara heim að nýju. Þá þurfum við að hugsa hvernig fjármögnun hluti og svo framvegis. Það sama með rafmagnið sem svona það sem virðist eins og staðan vera sigra í þessum kappakstri hverju orkuskiptin að vera, að það eru komnir hleðslustöðvar bæði víða og síðan líka í fjölbýlishúsum. Þannig að sá möguleiki alltaf meira og meiri. En hann líka kallar áskoranir, til dæmis með hvað hætti við fjármögnum vegakerfið. Margir hafa nefnt að með þessu hætti þá þurfum við að einhvern leiti að láta fólk borga meira fyrir beina umferð eða láta koma fyrir einhvern GPS-tækjum í bílum sem mæla það hvað mikið menn keyra. Ég ekkert endalega viss að það sé farsælaust. Það hægt að hugsa sér sambarlega leið og ég gerir núna með einhverjum tæknilegum úrlausnum. Þá sé til dæmis rafmagn sem notað til að keyra bíl, það sé lagt aðeins öðruvísi heldur en annar rafmagn. Fordæmi eru til staðar, rafmagn til húshitunar kostar annað heldur en rafmagn til annar að nota. Þannig að við gætum alveg ímynda okkur einhverja tæknilausnir sem myndu gera verkum að þeir sem myndu nota rafmagn til þess að fjármagna til þess að keyra þurftu að þá taka þátt í fjármagnu vegakerfisins líkt og í dag með aðra orku. Og þannig að við þurfum ekkert að gefa okkur neitt í þessum efnum en eigum að taka ákvörðun, hugsa hvernig viljum við hafa þetta, hvernig viljum við hafa hleðslufyrirkomulag bíla til framtíðar, viljum við hafa snúrur í öllum fjölbýlishúsum sem teygja sig út allt eða viljum við hafa einhvern öðruvísi. Og þegar við erum búin að ákveða það, þá skulum við segja framtíðinni hvernig hún eigi að vera. Meirihlutinn í borginni auðvitað sameinaður margt og það ég held að sé eitt af því sem sameinar okkur hvað mest þessar grænu áherslur í umhverfis- og samgöngu- og skipulagsmálum. Ég held að þar slá hjarta okkar mjög í takt og það hefur verið mjög gaman að vinna að þeim málum öllum í sameiningu. Við sjáum þetta fram á það að geta byggt hér upp borg þar sem allir geta ferðast svona á umhverfisvænan hátt og það erum við að gera með uppbyggingu borgarlínu, með uppbyggingu hjólastíga og alls annar. Því það svona þannig sem ég til að framtíðin eigi að vera, að hún eigi að vera græn og væn. Hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Sigurborg Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn. Framtíðin felst í minni farartækjum og hægari umferð. Á nýafstaðinni ráðstefnu í Oslo var farið vítt og breytt borgarskipulag framtíðarinnar, loftslagsmálin og lífsgæði fólks. En þó farið hafi verið yfir breytt svið var rauður þráður í málflutningi þeirra sem ræddu þróun borgarna sinna. Einkabíllinn, líkt og við þekkjum hann í dag, verður ekki hluti af framtíð yngri kynslóða. Grundvallar ástæðan sú að það einfaldlega ekki pláss fyrir hann. Allstaðar fólki í borgum að fjölga og þá þarf að gæta að því að loftgæði versni ekki og dregið sig úr fjölda umferðarslysa, alvarleika þeirra og minnka þar með samfélagslegan kostnað sem hlýst af þungri umferð í þéttri byggð. Forsvarar þeirra borga sem á ráðstefnunni voru settu lífsgæði íbúa í fyrsta sæti. Þannig voru samgöngulausnir þeirra nokkuð fjölbreyttar. Í sumum borgum ferðast stærstur hluti fólks með hjólum,
í öðrum borgum með almenningssamgöngum og í enn öðrum voru gangandi vegfarendur langfjölmennasti hópurinn. Á ráðstefnunni var kynnt gríðarlega umfangsmikil rannsókn unnin á ráðgjafafyrirtækinu Covi áhrif stafrænnar umbreytingar á samgöngur. Án þess að fara yfir alla rannsóknina heldur fara beint í niðurstöðunar þrennt sem við þurfum að taka með okkur. Fyrsta það að það eru gríðarlegi möguleikar í þeirri stafrænu byltingu sem á sér stað. Síminn verður okkar verkfæri þar sem við skipuleggjum okkar ferðir með mismunandi faramátum, strætó, borgarlínu, deilihjóli, rafskutlu eða deilibíl. Númer 2 það að núverandi módel, viðskiptamódel líkt á Uber og Lyft, þau munu ekki hjálpa okkur. Það að segja, í öllum borgum verða sjálfkeyrandi farartæki, en enginn þeirra sem á ráðstefninu voru vilja þó fá sjálfkeyrandi einkabíla í miklu magni eða pöntunarþjónustu fyrir slík farartæki. Það vegna þess að slík þjónusta mun auka gríðarlega á fjölda ferða sem farnar á einkabíl og fæstir eru reiðubúnir að deila sama bílnum í sömu ferðinni. Þannig mun slík þjónusta skapa verulega mikla umferðaraukningu. Aukning á umferð einkabíla plássfrekasta umferðaraukningin. Þess vegna verða slíkar lausnir ekki stór hluti af samgöngukerfum borga í framtíðinni. Til þess ekki nóg pláss. Þriðja atriði var það að lykillinn að deila samgöngum. Því áttu allar borgir það sameiginlegt að stefna að því að flytja meiri fjölda fólks með öflugum almenningssamgöngum, því að þær hafa mestu flutningsgetuna. Reykjavík stefnir að því að auka flutningsgetu með borgarlínu og kraftmikilli húsnæðisuppbyggingu meðfram legu hennar, en einnig að bæta tíðni á stoppleiðum strætó. Sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa tekið skref í rétta átt og standa nú samhent að þessari þróun. En miðað við stöðuna í loftslagsmálum og umferðarmagni í Reykjavík þá gætum við þurft að ganga talsvert lengra í því að bæta flutningsgetuna með almenningssamgöngum. Hér á Íslandi vitum við það að orkuskipti í samgöngum munu ekki duga til þess að ná markmiðum Parísarsamkomulagsins. Samkvæmt niðurstöðum sérfræðinga frá Háskólanum í Reykjavík og Háskóla Íslands sem skoðuðu ítarlega losun gróðurhúsalofttegunda frá bílaumferð á höfuðborgarsvæðinu, þá munu orkuskipti í samgöngum ekki duga til að ná markmiðum Parísarsamkomulagsins. Það vegna þess að enn þann dag í dag mikið selt af bensín- og díselknúnum bílum og meðal líftími bíls 10 til 12 ár. Þannig að árið 2030 þá verða einfallega mjög margir jarðefnaknúnir bílar í umferð. Því þurfum við að minnka bílaumferð 15 til 50%. Það eru loftslagsbreytingar sem neyða okkur að skoða þá braut. Því loftslagsbreytingar neyða okkur til að gera margt öðruvísi en við höfum gert lengi. En framtíðin ekki bara dökk og dimm. Nýafstaðin ráðstefna sýndi einmitt svo ótrúlega vel fram á það. Allar borgir sem á ráðstefninu voru setja lífsgæði íbúa í fyrsta sæti og eiga það sameiginlegt að hafa lækkað umferðarhraða verulega. Því allstaðar þar sem mannlíf þrýst og fjölbreyti ferðamátar hafa rutt sér rúms hefur hámarkshraði verið lækkaður þannig að hann sé á forsendu gangandi. Einkabíllinn hefur takmarkaðan rétt en gangandi vegfarandi allan. Allt frá Buenos Aires til Tromsø var niðurstaðan sú sama. Hægur púls þar sem íbúar njóta tilverunar, hvort sem þeir eru á leiðinni til vinnu eða hitta vin. Þannig verða borgir lifandi orkustöðvar, sjálfbærni og lífsgæða. Umhverfi í farabróti þar sem lífsgæði íbúa og velferð náttúrunnar haldast í hendur. Þannig verður Reykjavík okkar. Stóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, góða borgarstjórn. Já, meirihlutanum tíðrætt Osloarferðina og ráðstefnuna sem við vorum einmitt á, þar á meðal ég sem hér stend. Ég ræddi líka við ráðamenn í Oslo eftir einmitt einn fundin þarna þessi mál og
sagði þeim meðal annars frá hvernig staðan væri hérna í miðbænum, hvað varðar að verslanir væru að flýja miðbæinn. Þegar hafði dregið úr bílaumferð, búið að loka götum og þá hefur verslun hrunið, eins og við vitum að þá eru fjölmargar verslanir farnar úr miðbænum. Og mér langaði að heyra hvað þessi ráðamenn í Osló sem þarna sátu fyrir svörum, hvað þeir segðu þetta. Og það sem framkom og mér þótti mjög gott að heyra var einmitt það sem við í Flokki fólks sem verið að tala að maður gerir ekki svona lagað nema að ræða við fólki í borginni. Með því að eiga eitthvað það sem við köllum svona samráð við fólk, notanda samráð. Og þau sögðu mér það og lögðu til að allar svona stórar ákvarðanir þá þarf að fara mjög varlega í þær hvað varðar að tala við fólki í borginni. Ef það myndast reiði, pirringur og svekkelsi eins og búið að gerast núna, til dæmis með Laugasamtökin þegar að vera að loka fyrir umferð, þá mun það lifa næstu árin og fólk gleymir ekki þegar að keyrt áfram að slíku offorsi sem hér hefur verið gert. Auðvitað viljum við skoða þessa mál og draga úr umferð og við höfum áhyggjur af mengun, en þetta bara ekki aðferðin. Og fara til Osló og koma tilbaka og tala sífellt sjáu þið hvernig þetta í Osló. Við erum eins og Osló. Reykjavík ekki Osló. Þannig að þetta fáránlegur samanburður. Osló státar sig að frábærum almenningssamgöngum. Nú þegar. Við erum sennilega 50 eða 100 árum á eftir Osló í þessu sambandi. Þannig að hvernig væri að byrja á byrjuninni og laga almenningssamgöngur fyrst áður en að farið að keyra yfir fólkið eins og hér búið að gera. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Já, ég kem hérna, kæri forseti og borgarstjórn, ég kem hérna aðeins til þess að svara andsvari borgarfulltrúans Kolbrúnu Baldursdóttir varðandi það að Reykjavík ekki Osló. Ég gerir mér sjálfsög fulla grein fyrir því og ég held að allir borgarfulltrúar meirihlutans gerir sér fulla grein fyrir því. Ég vildi óska að við hefðum jafn öflugt almenningssamkerfi, göngukerfi og Osló. Við höfum það ekki, einfaldlega vegna þess að það tekur mörg ár að byggja það upp og það hefur verið byggt upp í Osló síðustu 30 árin. Við erum hins vegar á þeirri braut og förum það styrkum skrefum og í átt að mjög öflugu almenningssamgöngukerfi, öflugri en borgin hefur nokkurn tímann haft. En svo vil ég líka bara að lokum minnast á það að það að sjálfsögðu ekki meirihlutin hér sem að keyra yfir fólk. Það eru bílar sem keyra yfir fólk og valda þann skaða og valda þeim skaða sem að við öll þekkjum svo vel í okkar samfélagi. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið við að svara andsvari og þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar öðru sinni. Forseti borgarstjórn. Nei, bílar eru náttúrulega ekki svona almennt séð að keyra yfir fólk. Því miður gerist það einstöku sinnum að það verða bílslys og það ekið á fólk og það eins með hjólin. Það stundum líka ekið á aðra hjólreiðamenn, á gangandi vegfarendur og dýr til dæmis. Þannig að þetta eru slys, við skulum ekki blanda því neitt inn í umræðina hér. En borgarfulltrúin Sigurborg Ósk Haraldsdóttir einmitt í stjórn og það til einn hlutur sem vel hægt að gera sem strax myndir laga ákveðin þátt í þessu og við höfum minnst á áður. Það eru þessi biðljós á Miklubraut. Biðljós sem að eru loga náttúrulega mjög oft en þau eru logandi löngu eftir að gangandi vegfarandinn komin yfir. Þarna mjög mikil umferðarteppa sem að veldur mikilli mengun. Bílar eru höktandi þarna í hægagangi nánast allan daginn. Við höfum talað aðrar leiðir í þessu sambandi eins og göngubrú sem að mætti hugsanlega reyna að koma fyrir léttri göngubrú. Það myndi strax hjálpa til, þannig ég spyr á hverju má ekki reyna að laga það sem hægt að laga strax. Ætlum við að bíða eftir að verða eins og Osló hvað varðar almenningssamgöngur?
eða keyra krafti gegn þeim sem að vilja nota einkabílinn með því að fara að setja á tafagjöld. Ég að tala hérna aðferðafræðina. Mér langar til þess að meirihlutin skoði aðra aðferðafræði heldur en að fara til Oslo og koma upp fullur af einhverjum brjáluðum hugmyndum að nú skuli bara með einu pennastriki loka fyrir alla bílaumferð og allir skuli á hjólin, eins og ég hef heyrt borgarfulltrúa ræða í viðtölum. Mér blöskrar hvernig gengið fram í þessu máli. Við viljum öll fara sömu leið, en við viljum kannski gera það líka á kurteislegan og bara mannlegan hátt. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Kæri forseti, ég vona innilega að mér sé að takast að svara á kurteisislegan og mannlegan hátt. Ef það ekki að takast þá þarf ég svo sannarlega að endurskoða það. Varðandi aðferðafræðina, þá aðferðafræðin að sjálfsögðu sú sem að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson fór hér fyrr yfir í ræðu sinni og svo sem að virkar best í öllum borgum og hún að setja gangandi vegfarendur í fyrsta forgang. Ekki svo að þeir sem að aka bílunum sínum þurfi að kvarta yfir því að sitja inn í hlýjum og góðum bíl nokkrar auka sekundur og meðan gangandi vegfarendi kemst örugglega yfir götuna. Heldur svo að setja gangandi vegfarendur alltaf í fyrsta sæti. Og það aðferðafræðin og hún endurspeglast í þessum litlu dæmum eins og til dæmis því þegar að gangandi vegfarendur þurfa að þvera Miklubraut. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið við að svara andsvari og þá næsta mælindaskala borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Borgarstjórn. Já, mér finnst þessi umræða pínu sérkennileg eins og þessi var stilt upp í dagskráni. Það einhvern veginn hent öllu inn, ægir öllu saman. Ég veit ekki alveg hvort við erum núna að fara að ræða líka rýmið í borginni, við erum að snjalltækni þarna. Þannig að við erum svona, þetta svolítið sérkennilega sett upp umræða finnst mér. Við erum samt að meira og minna bara að ræða núna umferðina og bíla og í Oslo og almenningssamgöngur og mengun og ok, gott mál. En ég held að ef að meirihlutanum væri alvara að vilja raunverulega gera eitthvað í þessu sem fyrst, að þá eins og ég sagði áðan hægt að gera heilmikið. Og mig undrar svo á því að einu sinni, hvort það var 2011 eða 2012, að þá var ívilnun fyrir þá sem að óskuðu eftir að aka á vistvænum bílum. Sjálf keypti ég mér vistvænan bíl á þessum tíma og hlakkaði til að fá að leggja í bænum frítt í nokkra mínútur, hvað það var. Hvort það var 60 mínútur eða 90 mínútur. Vegna þess að bíllinn var vistvæn, merktur þannig og það var svona bílastæðaklukka í framrúðinni. Nú ég kom niður í bæ og lagði allsæl með sjálf mig en fekk sekt og fór að skoða málið en þá var búið að afnema þessa ívilnun, það búið að taka hann í burtu og maður fór að skoða þetta og þá var búið að þrengja þessar reglur. Ég spyr mig núna af hverju það til dæmis ekki ein leiðin að bjóða þeim sem að vilja aka vistvænum bílum eða kaupa sér rafmagnsbíl einhvers konar ívilnun, einhvers konar hvata frá Reykjavíkurborg til þess að bara ýta frekar við fólki að næst þegar það kaupir sér ökutæki þá kaupir sér þá rafmagnsbíl. Þetta til dæmis ein leiðin sem að ég myndi halda að ef að meirihlutanum væri alvara að gera raunverulega eitthvað í þessu máli núna að það væri hægt að gera. En þess í stað talað þessi stóru langtímaverkefni sem að eins og fram hefur komið, borgarlína, ekkert að detta hér inn á morgun. Þannig að erum við þá að tala að hlutirnir verða bara endalaust mjög slæmir næstu árin þar til að við erum komið með almenningssamgöngur sem eru eins og í Oslo eða borgarlínu eða hvað það verður. Við erum að tala eitthvað sem verður ekki í lífi margar okkar sem komnar eru yfir miðjan aldur. Þannig að ég að hugsa bara næstu árin, næsta mánuð og ég að kalla eftir aðgerðum sem að hægt að fara í strax til þess að leysa erfiðustu hnútana.
En það ekki hlustað, þessu tillögum sem allan flokkur fólksins hefur lagt fram hefur bara verið hafnað og þá hugsa ég, það engin alvara í þessu hjá ykkur í meirihlutanum. Ég veit eiginlega ekki af hverju þið vilja ekki leysa allan þau mál sem hægt að leysa. En þess í stað farið á ráðstefnur til borgar sem við getum ekki einu sinni borða okkur saman við og komið heim með einhverja ótrúlegustu hugmyndir sem fer bara mjög ill í fólk eins og svokölluð tafagjöld. Og verða nú rætt nánar á eftir en sem mér fannst vera bara sett inn í umræðuna með mjög ósvífnum hætti satt að segja. Nú eins það með ástandi í miðbænum, núna bara síðast í hádeginu þá fekk ég myndsenda frá miðbænum þar sem alla kjaftur á ferðinni. Það verulegu flótti úr miðbænum, verslanir fara þann í hrönnum og það ekki talað við fólkið sem á þessar verslanir og rekur þarna fyrirtæki. Þannig að hver sem maður fer, mæti maður reiðu fólki, svektu fólki og mér finnst það líka leiðilegt. Að hvernig farið með fólkið að það skuli ekki vera hægt að eiga samtal við þessa aðila og allavega reyna að ná einhverju lendingu þó að vera ekki nema til skamms tíma og taka þá púlsinn aftur eftir einhver tíma. Þetta svona aftur komin að þessari aðferðafræði og þessum leiðum þar sem ekki beitt valdníðsla og yfirgangur. Taumlaus yfirgangur sem mér finnst hafa verið í gangi í þessum málum á þessu ári sem við erum búin að vera saman í þessu meirihluta. Þannig að ég kalla enn og aftur eftir samráði við borgarbúa. Tala við borgarbúa. Ekki koma inn með einhver svona kjaftsök eftir að hafa verið skemmtilegri ráðstefnu í Oslo, heldur ræða við fólkið og taka á þeim málum sem hægt að taka strax með því að koma inn með einhverja góðar ívilnanir og hvatningu fyrir þá sem vilja aka vistunum bílum og horfa á þessa hnúta sem okkur gríðarlega erfiðir okkur sem erum að koma þessar leiðir langt frá og erum að koma á einkabílnum. Og síðan líka bara þetta viðhorf, svona bara fyrir ekki ég má sletta, svona attitude eins og kallast. Það rosalega neikvætt viðhorf sem þið meirihlutanum að beina til margara í borginni. Þeirra sem hreyfihamlaðir og þurfa að nota bílinn sinn. Það mér finnst ekki bara smekklegt að meirihluti borgarstjórn sendi frá sér svona neikvætt viðhorf til ákveðna hópa. Ef þú ert ekki á hjóli eða gangandi eða bara gjörsamlega notar strætisvagnin þá ertu bara í rauninni ekki einhvern veginn almennileg mannskja. Maður að fá svona þessa tilfinningu að maður sé bara svona sekundari mannskja ef maður ekki að fylgja þeim lífstíl sem hér í tísku í þessu meirihluta og búið að vera. En þessi staða þetta ekki ný. Ég meina þið mörg hér sem búin að sitja í heilt tímabil áður í samgöngumálum þannig að það ekkert nýtt sem þessi vonda stað ekki ný og þá má líka spyrja af hverju var ekki farið að huga að þessum hlutum bara dálítið mikið fyrr og keyra núna bara kraft inn allar þessar fínu hugmyndir hvort sem fólki líkar betur eða verð. Þannig að ég veit ekki, ég sennilega að tala fyrir daufum eyrum þeirra sem sitja vinstra megin við mig enn og aftur, en ég vil allan að reyna og það fleiri staðir eins og Miklubrautinni sem verulega erfiðir, sem að mér finnst að við ættum bara, við getum sest niður saman og reynt að finna einhverja leið til þess að laga það með einhverjum kannski smá kostnaði vegna þess að við erum ekki að keyra inn í að fá borgarlínu neitt á næstunni og við vitum ekki eins og hvort að fjármagn í hana sé fast í hendi eins og hvað var það ríkið. Það ekkert alveg fyrirsjáanlegt að þetta muni allt saman smella þannig á meðan að þá verðum við að finna aðrar leiðir og taliði endilega við fólki í miðbænum. Og það fullir það enn þann dag í dag að það hafa aldrei verið haft samráð við eins og leigusamtökin. Það hafa aldrei verið spurð hvernig þau vilja hafa þessar hluti og ef að það rangt að það sé ekki þannig þá bara óska ég eftir því að borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir komi hér upp og segi mér að það sé rangt og það hafi myndi verið talað við þetta fólk og ég fá að vita hvenær, hvaða dag það var og hver var niðurstaða þess fundar. Þannig ég krefst þess að þið hafi samráð við fólkið í borginni alla þessa þætti en ekki koma með einhver svipuhögg eins og að setja tafagjöld á og ef fólk ekki hlýðir því að þá skal það hafa illt vera af.
borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Forseti borgarstjórn, ég vil halda því til haga sem réttir gagnstætt þeim borgarfulltrúa sem hér talaði síðast. Svo stefna sem að núna í gangi rauninni nákvæmlega sama stefna og búið að vera hér í borginni í minnst 10 ár. Það má segja að hún hafi byrjað strax svona einhverju leyti ótrúlega langt síðan. En þessi stefna sem að gengur út á það að gera borgina betri fyrir gangandi vegfarendur, hjólandi, efla almenningssamgöngur á sér mjög langan aðdraganda. Það er ekkert nýtt, þetta er ekki sem að kemur allt í einu. Þetta hefur verið mjög hægfara í rauninni. Og talandi göngugötur, þá voru 8 ár síðan var byrjað á því, það var tekin eins smáum skrefum og mögulegt var alltaf í miklu samtali við hagsmunaaðilar Laugaveginum og það var byrjað á hálfu mánuði, síðan óskuðu rekstraraðilar í Laugaveginn eftir því að það yrði lengt upp í 1 mánuð og síðan síðastliðin 8 ár hefur þetta verið smá lengt. Þannig að það er búið að taka þetta í rauninni í eins smáum skrefum og mögulegt allt og smáum skrefum finnst mér persónulega. Og það sem við sem fórum þarna til Oslo daginn sáum þar að það verið að framfylgja nákvæmlega sömu stefnu og hér. Og það var bara áhugavert að sjá það. Þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það kannski við hæfi að taka undir með borgarfulltrúa Páll Bartosek og hjá Pálverum til hamingju með daginn. Þetta er auðvitað stór skref fyrir þjóðir að fá að taka þátt í lýðræðislegum kosningum. Ég ætla nú aðeins að koma upp undir þessum lið og ræða aðeins framtíðina. Við erum að tala framtíðina í borginni undir þessum lið, hvernig við getum búið til aðlaðandi og eftirsóknarverða borg. Og ég ætla aðeins að koma því en svona áður þá langar mér til að kasta fram einni hugmynd að því við erum að tala samgöngur annað að ég hef lengi verið að hugsa það hvort það væri ekki ástæða til þess að setja þeim í fundagerðir og hvort að við getum ekki sammælst það borgarfulltrúar og fulltrúar í ráðum og nefndum á vegum borgarinnar að við myndum gera grein fyrir því hvernig við komum á fundi. Ég þekki það að það eru mjög margir í okkar hóp sem að koma á hjólandi, aðrir koma gangandi, einhverju koma í strætó og svo er það bara þó nokkrir sem koma á sínum prívat bíl. Ég held að það væri bara vel til fundið og skemmtileg nýbreytni að við myndum bara skrá og gera grein fyrir því í okkar í fundagerðum með hvaða hætti við komum til fundar og þá sæjum við kannski svolítið flóruna og ég skal viðurkenna það að akkurat í dag þá kom ég halva leiðina á þennan fund í borgarstjórn á bíl og lagði hann halva leið heima frá mér og gekk restina einfaldlega bara út af því að það er ekki mögulegar að gera sig varðandi bílastæði. Ég ætla reyndar ekki að tala þetta. Þetta er bara tillaga sem að þið skoðu bara og hugsið hvort það sé ástæða til þess að þið segðu borgarbúum og ykkar kjósendum með hvaða hætti þið komuð að fundi. Ég ætla hins vegar að tala það sem að vera að ræða á hann og vel að merka, ég fór ekki til Oslo, þannig að ég þekki ekki umræðan á þaðan. Mig truflar ekki flugviskubitt, ég hef ekki farið oft utan á vegum borgarinnar og satt best að segja þá hef ég aldrei farið utan á vegum borgarinnar, ekki flogið eina flugmílu á vegum borgarinnar. Þannig að það er með góðri samvisku sem ég stend hér og tala framtíðina og hvernig við getum gert borgina lífvænlegri. En aðeins að því að við vorum að tala áðan framtíðina, þá þurfum við að horfa aðeins aftur í tíman. Og ég er svo heppinn að ég hef aðgang að tölum, íbúatölum. Það er ekki tölu frá borgarfulltrúa Eyþóri Arnalds Laxdal, heldur er það íbúatölu frá Hagstofunni. Það er auðvelt að nálgast þær á netinu og ég hef sett í saman fyrir einhverjum mánuðum síðan tölur hvernig íbúaþróunin hefur verið í Reykjavík. Og hún gefur ágætis mynd af því hversu aðlaðandi og eftirsóknarverð borgin er.
Og ef við horfum að þessa tölu frá Hagstofunni og ég gera til gamans að setja tölurnar alveg aftur til 2013, þetta 6 ára aftur í tíman, að þá sjáum við það að þróunin er býsna áhugaverð. Að í þessari borg, Reykjavíkurborg, sem við erum alltaf að vinna fyrir í dag, að þá hefur þróunin verið svo að það hefur fjölgað í borginni 5,24% á þessum árum frá 2013 til 2018 og það eru nýjustu tölurnar sem við höfum. Á sama tíma hefur fjölgunin í Kópavogi 13%, Garðabæinn 13%, 10% í Hafnarfirði, 17% í Mosfellsbæ, 25% í Reykjanesbæ, 10% í Akranesi, 15% í Árborg og 12% í Hveragerði. Þetta eru bara þó nokkuð stórar tölur á þessum stöðum þegar fjölgunin er þetta mikil og að þessari fjölgun þá hefur ekki nema fjölgað 1/4 af þeim sem er bæst við í íbúafjölda á þessu svæði hefur kosið að setja sig niður í Reykjavík og farið þar að leir. Valið nákvæmna sveitarfélögin sem eru þó nokkuð dreifð. Við erum að horfa allar leið austur í Ölfus og Árborg upp á Akranes og svo suður með sjó til Reykjanesbæjar. Ég ætlaði aðeins bara að tala um hvernig ég horfa á þetta og mér finnst umræðan vera svolítið á vondum stað. Það lítur út fyrir þessi ákveðin gremja gagnvart einkabílnum og ég veit ekki hvort að við séum á svo svakalega góðum stað með þessa gremju, ég veit það og einkabílinn eins ömurlegur og misheppnaður hann og að það eru rosalega margir sem reiða sig á hann til þess að veita sér það sem þeir þurfa á að halda sem er hlutað þeirra lífsgæðum. Ég er ekki bara að tala foreldra ykkar, ég er ekki bara að tala foreldra mína, ég er ekki bara að tala frændfólk mitt, vini, ættingja og kunningja sem að þurfa að fara sinna mörgum erindum á sama tíma, sem að þurfa á þessu faratæki að halda. Ég vil ekki tala niður til þess fólk. Ég hef alveg efni tækifæri til aðstæðu til þess að fara hjólandi og sem betur fyrir heilsu og orku til þess. En aðeins hort tilbaka og hort síðan aftur fram að við að það er ekki langt síðan að við stóðum frammi fyrir því að dást að undratæki sem hét faxtækið og á þá tíma þá vorum við með bíla sína MNT í bílunum og þá var ég akkurat stattur að vinna fyrir sveitarfélög á Austurlandi og Seyðisfirði og þótti þetta mikil og merkileg tæki. Þá var einhver önnur tækni að koma í staðinn og ég er alveg viss um það að árið 1995 þegar þessi nýja tækni var að reiða sig til rúms og var að ýta faxtækinu frá og ýta NMT símanum frá, þá var enginn í borgarstjórn. Ekki einasti borgarfulltrúi sem vissi þá hvernig þróunin myndi verða. Það var ekki verið að ræða það í þessum sal eða það hvernig þeir ættu að stýra þessari væðingu. Ég held að þessar breytingar þær koma annars stað frá, það eru aðrir sem að stýra ferðinni stærri og vitrari aðilar sem hafa fleiri úrræði til þess að gera breytingar, þannig að breytingin kemur svolítið úr þeirra átt. Hins vegar bara í lokin, þá langar mig til þess að bara ítreka það sem hefur verið nefnt hér að við eigum óbúslega stór tækifæri í því að bæta umferðarmenninguna. Við erum með ónýtta innviði, infrastruktúrun okkar, hjólastígarnir, strætóarnir. Þetta er allt of lítið notað. Við þurfum að gera bara eitthvað átak í því. Ég veit svo sem ekki nákvæmlega hvernig og það er búið að reyna það svolítið oft. En þetta er vettvangurinn, þetta er staðurinn hér, borgarstjórn, þar sem við getum sett fram tillögur, hugmyndir sem geta haft áhrif á þessa hluti. Og ég ætla bara að hvetja ykkur og okkur öll til þess að fara og finna einhverja leiðir til þess að gera þessar breytingar. Einfaldar, skýrar, skarpar lausnir sem að hafa strax áhrif. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Þórðarson lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, borgarstjórn og ágæti forseti. Ég verð að segja að mér finnst þetta aðeins ankannalegt að fara að lýsa einhvern veginn þeir sem að kjósa að fara allar sem ferða á einkabílum sem einhverjum fórnarlömbum. Staðreynd svo að einkabílinn leggur undir sig meira og minna allt borgarsvæðið og 75% ferða sem eru farnar á einkabílum.
Þannig að það svona öfumæli að halda því fram að það sé einhver svona eins og ofsóttur minnihluti. Svo ætla ég að leiðrétta eina staðreyndi eða villu í málflutningi borgarfulltrúans. Hann myndi vita það ef hann notaði hjólastíga borgarinnar meira, að þeir eru mjög mikið notaðir, enda hefur hjólreiðafólki fjölgað helming á örfáum árum sem ótrúlegur árangur og talandi Oslo, við erum búin að nákvæmlega sama árangri og þeir í Oslo hafa náð í samdi við fjölda þeirra sem að fara allar svona ferða á hjólum. Það er bara smá afrek. Þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Borgarstjórn, já, takk fyrir þessar upplýsingar. Gott að vita það að það hafi fjölgað helming notkun í hjólastígum og því ber auðvitað að fagna. Ég held að við getum gert bara miklu meira og miklu betur. Og það það sem ég að kalla eftir og það sama með strætó að það búið að taka núna allt og langan tíma að fjölga ferðum til dæmis eins og frá Árbæ niðri miðbæ. Aðeins hérna að því að verið sem að mín orð hafi verið misskilin þegar ég var að tala að það voru margir sem að þyrftu að reiða sig á bíla. Þá ég ekki að tala að fólki sé fórnarlömb bíla eða umferðinni slíkt, heldur bara að það treystir á. Það hefur engin önnur úrræði til að sinna sínu erindum sem geta verið býsna mörg og býsna fjölbreytileg heldur en að fara sinna ferða á þessu faratæki. Ég get alveg lofað eitthvað því og segi það hér og nú að það verður breyting á þessu, þróunin verður alltaf rátt. Við erum strax farin að sjá það mjög víða í deilihagkerfinu. Uber-bílar, við erum að sjá hjól og annað sem að fólk getur tekið og fengið fram og tilbaka. Þróunin á fleygiferð. Við skulum ekki standa gegninni, fylgjuminni og ítuminni áfram. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Vertu sjálfur breytingin sem þú vilt eigi sér stað og ég held að það sé ágætt að hafa þig í huga. Því að minnst voru Uber, þá hefur niðurstaðan orðið svo þvert á það sem fullyrt var að Uber þjónustan til að mynda í New York hefur aukið umferð 12%. 12% aukningu umferð. Þannig að það sem á slíkar tæknilausnir hafa fram að færa hefur í mörgum tilvikum alls ekki staðið undir þeim miklu fyrirheitum sem gefin voru. Veruleikinn hefur bara verið allt annar. Þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og þá næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, framtíðin, hún óráðin, hún óvissa. Hún getur tekið á sig gjörólíkar myndir. En við getum mótað hana. Til hefur orðið heil fræðigrein til að greina mögulegar framtíðir. Einu sinni var það ætlunin að gera Reykjavík að amerískri paradís einkabílsins og viðkomandi aðilar voru komin langt á veg með það ætlunarverk sitt. Jafnvel þó við sem höfum lifað við annan veruleika vitum að hann svo miklu betri og felur í sér gríðarleg lífsgæði. Einu sinni hafði engin áhuga á gagnsæi, en nú gagnsæi á allra vörum. Einu sinni höfðu konur ekki kosningarétt. Nú sættum við okkur ekki bara við þannig kosningarétt, heldur viljum tryggja raunveruleg tækifæri til þáttöku og að það sé ekki nóg að hafa formleg réttindi. Einu sinni og jafnvel tvisvar voru það rök að gera eitthvað á einhvern hátt, bara vegna þess að svoleiðis hefur það alltaf verið. Franska byltingin hristi upp í hugmyndum hvernig samfélagið ætti að vera skipulagt og setti spurningamerki við ógnarvald fárra aðila. Þetta leiddi til aukinnar valddreifingar. Hér erum við í dag og við erum að móta framtíðina. Tækifærin óþrjótandi. Þegar ég var lítil stúlka bjóst ég við stórum og skemmtilegum hlutum af framtíðinni. Ég skrifaði einhverju gríni þegar beðið var slíka frásögn í skólanum að ég ætlaði að verða forseti og mér fannst ég ógeðslega fyndin. Nú ég forseti.
kannski ekki forseti landsins, en forseti einnar mikilvægastu stofnunar landsins sem hefur farið fyrir mörgum róttækum breytingum og getur farið fyrir enn róttækari breytingum, bara ef við viljum. Ég býst enn við stórum hlutum á framtíðinni. Það sem ég vil að fleiri í valdastöðum horfist í augu við þá staðreynd að við vitum ekki allt best og langt í frá. Ég óska mér meiri samvinnu borgaryfirvalda og borgarbúa. Ég vonast til þess að kraftur einstaklinga, fyrirtækja og grasrótarsamtaka fá aukið rými. Við þurfum fleiri með okkur, miklu fleiri, til að leysa þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir. Við þurfum fleiri með okkur til að við virkum sem samfélag, til að öllum líði eins og þeir skipti máli, til að allir fái að skipta máli. Þetta getur gerst og að gerast, en bara ef við viljum. Þar sem nýsköpun, hugmyndaauðgi og lýðræðishugsunin mætast, eru mögnuð tækifæri. Tækifæri á lausnum flókinna vandamála sem ekki hægt að leysa með gamalli aðferðafræði. Gott dæmi eru loftslagsbreytingar eða hamfarahlýnunin, loftslagshamfarirnar. Dæmi þetta eru flóknar félagslegar áskoranir. Borgin getur ekki leyst þetta ein, en borgin getur verið vettvangur breytinga. Getur tengt saman aðilana sem hafa svörin og geta unnið sameiginlega að lausnum. Ég vil að borgin taki enn fleiri skref í átt að því að verða slíkur vettvangur. Við erum þegar komin á stað. Á síðasta ári tók Reykjavík þátt í að setja á fót fyrsta samfélagshraðalinn á Íslandi sem kallast snjallræði. Snjallræði líkt og öðrum viðskiptarhraðali ætla að hraðaferlinu sem fyrirtæki fari í gegnum frá því að hugmynd fæðist og þar til viðskipti fara að blómstra. Eini munurinn sá að snjallræði leggur sterka áherslu á samfélagslegan ávinning verkefnina. Til að gefa fleirum tækifæri til að sá fræjum sinna snjöllu hugmynda sem svo verða blómum fyrir okkur öll að njóta. Nýsköpun í sinni einföldustu mynd þróun nýrra lausna sem endurbæta það sem nú þegar til staðar. Með þessu móti verðum við öll betri. Samfélagið batnar. Við þróumst í sameiningu. Það bara dálítið fallegt. Fyrir örfáum dögum var til nýtt svið þjónustu og nýsköpunar. Á sama tíma var mannréttinda og lýðræðisráð á mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráði. Vegna þess að mannréttindi, lýðræði og nýsköpun heyra saman. Þetta framtíðin. Vegna þess að við verðum að skapa enn meira rými fyrir hugmyndaauðgi og nýsköpun. Á sama tíma og þetta gerðist var opinberlega greint frá því að Reykjavík vermir 5. sæti snjöllustu og sjálfbærustu borga í heimi og sérstaklega fyrir áherslu sínar á loftslagsmál. Snjallar lausnir hafa skapað ýmis tækifæri til að draga úr mengun og betrumbæta lífsgæði almennings. Gera þjónustu betri, skilvirkari og aðgengilegri. Dæmi snjallar lausnir eru deilibílar, velferðartækni, snjallir ljósastöðvar, loftgæðanemar, gögn og upplýsingar í rauntíma, deilihjól, hleðslustöðvar fyrir rafbíla, snjallskýli, deilibílastæði, deilihjólastæði, snjalltunnur og sjálfkeyrandi bílar. Þetta eru dæmi nútíma lausnir sem mynda snjallborgir með aðstoð grunninnviða eins og upplýsinga, samskipta og fjarskipta tækni. Snjallar lausnir og tækni veita ýmis tækifæri til að valdefla almenning og styrkja raddir einstaklinga í stjórnsýslunni. Áður fyrr höfðu við ekki sömu tæknina og þá var samfélagið af praktískum ástæðum skipulagt á þann hátt að stjórnmálafólk sem hafði aðgang að gögnum og upplýsingum skráðum þá á pappír eða jafnvel skinn, tók ákvarðanir. Nú hefur tækni sem hefur gefið almenningi aðgengi að upplýsingum. Með aukinni upplýsingu ástæða til þess að gefa þessum aðilum meiri hlutdeild í ákvarðanatöku. Það ábyrgð okkar, stjórnmálafólksins, að skapa leiðir fyrir almenning til að hafa aukin áhrif. Við verðum að skapa tækifæri með praktískum og tæknilegum lausnum. Við verðum að búa til umgjörð sem virkar.
Í minni framtíð sköpum við saman. Ég hef trú á því að við finnum bestu lausnirnar ef við vinnum saman. Ég hef trú á því að það sé eina leiðin til að vinna bug á áskorunum sem við upplifum sem óyfirstíganlegar eins og yfirvofandi loftslagshamfarir. Borgir eru lykill að gríðarlega róttækum breytingum. Við verðum einfaldlega að þora. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn. Að hlusta á borgarfulltrúan Dóru Björk Guðjónsdóttir er eins og að vera bara í yndislegum heimspekikúrsi í Háskóla Íslands eða eitthvað. Það er svo fallegt tal, falleg umræða, svo falleg framtíðarsýn. Frá svo góðri manneskju sem borgarfulltrúin er, þá er bara unun að hlusta á hana. En hins vegar er þetta ekki í neinu samhengi við þann raunveruleika sem að allavega sá borgarfulltrúi sem hér stendur að upplifa með pósthólfið sitt yfirfullt af kvörtunum frá fólki. Væri ekki svo, þá myndi ég bara koma hérna og klappa fyrir borgarfulltrúan Dóru Björk Guðjónsdóttir og segja bara, vá, hvað þetta er yndislegt, ég ætla að vera með þér í þessari dásalegu sýn. Það er bara ekki þannig. Kannski er svona rosalega munur á að vera í meirihluta og minnihluta, en kannski við í minnihlutanum við erum að reyna að hlusta á hvað fólk er að segja og það er að segja okkur það að meirihlutin sé ekki að hlusta á fólki í borginni. Það er að segja okkur það. Og sko, þetta er bara allt saman skriflegt og staðfest, þannig að það er ekki eins og svo gott að ég stæði hérna og væri að búa þetta til, því miður. Þannig að ég bara frábið mér þessa umræðu, þetta er ekki raunveruleikinn. Fólk er einmitt að kvarta, bæði skólafólkið og fólk í umferðinni, að það sé ekki verið að hlusta á hvað það er að segja. Og ég spyr, hvað er vandamálið? Fólk er ekki að fá skeytum sínu svarað eða fyrirspurnum. Það hefur verið reynt að biðja viðtal við borgarstjóra lengi, hann veitir ekki viðtöl. Ég er allan eitt slíkt dæmi frá því í morgun og svona mætti lengi telja og svo er alltaf verið að tala lýðræði og vinna með fólkinni hérna í borginni. Þetta er ótrúlega að hlusta á þetta. Þetta minnir mann á einhvers konar svona bara, ég veit ekki, það er einhver klofningur í gangi að halda virkilega að þið séu að vinna í áttalýðræði og hlusta fólki þegar það virðist ekki vera að gera það. En ég er svo sannarlega með ef að það á að fara að gera það og þá bara tekið undir með borgarfulltrúa Dóru Björk Guðjónsdóttir, fagnandi. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar og þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja því að þakka fyrir þessa umræðu og það er að mörgu leyti áhugavert að horfa til framtíðar núna á þessum sólríku vordögum þegar að ekki bara sól er hátt á lofti heldur mjög margir af þeim krönum sem ég hefur nefndi á þessu mesta uppbyggingarskeiði í sögu borgarinnar. En ég held við stöndum kannski á meira áhugaverðari krossgötum en við tölum í umræðinu vegna þess að við erum fyrst að skipta að fylgjast reglulega með hvernig borgin er að þróast á grundvelli gildandi aðalskipulags og fáum yfirleitt einu svona ári það hvar við erum að byggja og í hvaða átt og við erum sannarlega að byggja í græna átt. Við erum að byggja í átt að líflegra borgarumhverfi þar sem við búum svolítið þéttar en eigum meiri og þeim mun innihaldsríkari samskipti hvert við annað að öllum líkindum. Það er ekkert gefið að allt þetta gangi eftir en við höfum töluverð áhrif á það og skipulag borga og borgarþróun hefur meiri áhrif á samskipti fólks heldur en áður var, ég veit ekki hvort það er rétt að segja talið heldur allavega talað Þetta vitna mjög margar og mismunandi rannsóknir en ég ætla líka að fá að taka undir með þeim sem að hafa undirstrikað umræðinu hér í dag að við verðum að viðurkenna að það er þörf á meiri róttækni þegar kemur að loftslags og loftgæðamálum, umhverfismálum og við höfum allar forsendur til þess að gera það.
Mér er svolítið tónn í umræðunni að það þurfi aðgerðir strax en það sem við erum að gera sé mjög langt undan og borgarlína og stokkar eru stundum nefndir í því sambandi. Þetta er ekki svona í mínum huga. Í mínum huga þurfum við að gera hluti strax en þetta eru þeir hlutir sem er brýnt að gerist fljótt og fólk verður að því að það veit allir að tekur tíma að fara í svona stórmál og stórar framkvæmdir að treysta því að borgarstjórn hafi bæði skýra sýn og afl til þess að framfylgja þeirri sýn markvisst og að festu í samstarfi við nágrannasveitarfélög og ríkisvaldið. Og það er nákvæmlega það sem að unnið er að. Hvort við viljum svo gera þetta ennþá hraður og ennþá betur, þá er ég sannfærður að leið og fólk kynnist þessum breytingum, þá mun það sama gilda og þegar fólk kynntist göngugötum eða lifandi torgum þar sem áður voru daufgerðari staðir, að það er mikil vakning að borgir hafi gildi í sjálfu sér sem heimili fólks, sem staðir fyrir atvinnurekstur, lítil og meðalstór fyrirtæki sérstaklega sem byggja mjög mikið á viðskiptum og samskiptum sín á milli. Þannig að borg sem er áhugaverð fyrir fyrirtækjarekstur og atvinnulíf er líka borg sem er góð fyrir fólk og hvort tveggja á mannlífi að vera fjölbreytt og flóran sem við eigum að byggja undir. Og þegar við horfum á það sem er að gerast í Reykjavík, þá sjáum við að þekkingariðnaðurinn er í mikilli sókn, ekki síst í tengslu við Vatnsmýrina, háskólana og landsspítalauppbygginguna. Skapandi greinar sem hafa verið mjög áberandi miðsvæði svo í miðborginni eru núna að finna sig í nýja rótfestu í Gufunes og svæðinu þar umkring. Hafnarsvæði hefur gengið í gegnum endurnýjun lífdaga og ferðaþjónustan er áberandi þar eins og annar staðar. Og ef við stöndum vel að verki og tryggjum að ekkert svæði verði einsleitt þegar ferðaþjónustan annars vegar, að þá getur ferðaþjónustan og öflug fjárfesting sem tengist henni hjálpa okkur við að þróa og skapa framtíðarborg. En síðast en ekki síst reynir á okkur núna í þessum stóru innviðaverkefnum, í borgarlínuverkefninu, í stokkum þar sem þeir eiga við, en grænum áherslum í öllu sem við gerum. Á þessu ári vonast ég til þess að við förum í samkeppni ekki bara samgöngumiðstöð sem að tengi saman alla umferðamáta og nýja hugsun í samgöngumálunum í Vatnsmýri, heldur líka nýjar borgarlínubrýr yfir í Kársnesið og upp í Ártúnshöfða, þar sem við sjáum fyrir okkur eitthvað mesta uppbyggingarsvæði næstu ára verða að veruleika. Það eru eins og hér hefur komið fram í undirbúningi aðalskipulagsbreytinga til að ná utan þetta, hjálpa okkur að forgangsraða á brýnustu verkefnin, forgangsröð uppbyggingarsvæða og hnykkja á þeim breytingum í ferðamátum, þeirri þróun borgar í græna átt og þeirri framtíðarsýn sem ég vona að sem flestir í borgarstjórn geti sammælst en auðvitað ekki síður borgarbúar, fólki sem býr í borginni. Og það er magnað, það er með einu orði sagt magnað að fylgjast með þeirri vakningu sem er að verða hjá yngri kynslóðum og ungu fólki alveg sérstaklega, alveg niður í grunnskóla, sem er að ræða umhverfismál, sem er að þrýsta á grænmál, sem er að tala loftslagsmál og er að styðja við þá þróun borgarinnar sem hefur átt sér stað í þessa átt. En talandi hlustun, já við höfum að hlusta en ekki síst á þessa ungu kynslóð, raddir þeirra, ákallið að horfa til framtíðar og þróa borgina í rétta átt. Og þá verður hún ekki bara grænni, hún verður líka betri, manneskjulegri, einkennist af meiri lífsgæðum, hún verður heilsusamlegri og við höldum rétt á spilunum líka meira aðlaðandi fyrir atvinnufyrirtæki, þar sem eru borguð betri laun, eru meiri lífsgæði og betra samfélag að öllu leyti. Ég get ekki klárað á þess að nefna að allar vaxtarborgir sem eru að þróast og dafna eins og Reykjavík er að glíma við það sem á líka vera eitt af höfuðverkefnum okkar, sem er jöfnuður,
sem jöfnuður að tryggja það í tengslum við skipulagið, í tengslum þá samninga sem við gerum við uppbyggingaraðila, að við séum að hugsa fyrir rými fyrir alla í borginni. Við þekkjum þá einum endanum í þeim aðgerðum sem við erum að vinna að varðandi húsnæðislausa og fólk með minna á milli handana, en þetta líka það sem að leiðarljós okkar í samvinnuverkefnum leiguhúsnæði fyrir þá sem hafa minna á milli handana, leiguhúsnæði fyrir þá sem eru á námsárunum og húsnæði fyrir eldri borgara. Fjölbreytni eigum að tryggja allstaðar og það er ekki síst mikilvægt í eftirsóttustu hverfunum þar sem að fasteignaverðið verður dýrara, að borgaryfirvöld finni til ábyrgðar gagnvart jöfnuði og félagslegri blöndun. Á endanum þá er hann ekki bara betri fyrir þá sem fá þannig örugt skjól og þak yfir höfuðið sem þeir hafa ekki annars, heldur er hún betri fyrir alla tekjuhópa, alla samfélagshópa og alla sem að búa í borginni. Þetta er ekki sjálfsagt mál, þetta gerist ekki að sjálfu sér, þetta er ekki einfalt mál og þetta er glíma allstaðar, en við höfum tekið mjög merkileg skref í samvinnu við mjög marga á undanförnum árum og ég er mjög stoltur og bjartsýnn á þau skref sem við erum að taka. Mér liggur við að segja á hverjum degi að vísu eru ekki allar vikur eins og vikan sem núna er að líða, en í gær var tekin fyrsta skóflustunga nýrri uppbyggingu Bjargs, byggingafélags verkalýðshreyfingarinnar á Kirkjusandi, fyrir einar 80 eða 88 íbúðir í 4 húsum og morgun verður tekin fyrsta skóflustungan að nýju húsi Bjargs í Úlfarsárdal upp við Leirtjörn og fyrir bara 10 dögum síðan tókum við fyrstu skóflustungu að nýrri uppbyggingu Bjargs 99 íbúðir upp í Árbæ við Bæjarhálsinn. Þannig að það er gríðarlega mikil uppbygging, ekki bara svo sem mestur í umræðunni, heldur ekki síður þessi félagslega uppbygging sem þarf að koma til, þannig að við verðum áfram borg fyrir alla. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu, 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og þá tekur til máls borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Borgarfulltrúar, mér langar að spyrja borgarstjóra út í tvennt með við stefnu þéttingu byggðar og þá stefnu að auka fjölbreytni í samgöngumátum. Þá hefur fjölgunin aldrei verið meiri utan höfuðborgarsvæðisins og umferðin aldrei verið meiri. Hvað hefur klikkað? Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið við að veita andsvar og þá tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, frá 1960 það bil höfum við verið að þróa borg samkvæmt skipulagi og hugmyndafræði sem gekk út á að þenja hana út og það gildir líka höfuðborgarsvæðið og það gildir að hluta til svæðin utan höfuðborgarsvæðisins og það er alveg rétt að það er ekki fyrir á allra síðustu árum sem að Reykjavík hefur verið að vaxa hraðar en meðaltal landsins vegna þess að frá 1960 hefur meðalvöxturinn í Reykjavík verið 0,9% en var yfir 2% síðustu 2 ár. Þegar við erum að tala í þessari umræðu framtíðina að þá er einmitt athyglisvert og ég hefði getað nefnt það hér í ræðu minni að ég get ekki betur heyrt en að það sé býsna breið samstaða það innan borgarstjórnar að þegar við horfum til næstu 10-20 ára, jafnvel 30 ára, að þá eigum við að gera ráð fyrir og stefna að vaxtarskeiði á höfuðborgarsvæðinu og eigum að segja á Íslandi, þar sem Reykjavík vaxi jafnvel umfram nágrannasveitarfélögin og umfram landsmeðaltalið, því að það er það sem getur skipt verulegu máli til þess að ná markmiðum í umhverfismálum, til þess að ná markmiðum þéttingu byggðar, til þess að svara búsetuóskum nýrra kynslóða og búa til betri borg. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og þá hefur óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds.
Forseti, ágæta borgarstjórn og tilreyndur. Ég misti nú á svarinu hérna áðan. Ég heyrði ekki svar en ég heyrði að borgarstjóri talaði um það að fjölgun hafi verið lítil síðustu áratug og það er rétt eins og við komum fram bæði hjá borgarfulltrúa Erni Þórðarsyni og mér að síðustu 30 ár þá hefur fjölgunin af íbúðum verið minni heldur en á höfuðborgarsvæðinu. En ég ætlaði bara að varpa upp hérna nokkrum punktum fyrir borgarstjóra. Í dag þá er ríkisstjórnin að tilkynna 450 milljónir í hleðslustöðvar á næstu 18 mánuðum. Það eru orkuskipti, þar eru verkin, hér erum við í tilraunaverkefnum. Í dag þá er Menika og Íslandsbanki að tilkynna 50% afslátt fyrir viðskiptavini sína í strætó. Þetta er frumkvæði einkaaðila. Ég hefði viljað sjá eitthvað hérna hjá borginni. Fjölbýlishús, að því að vera að tala um jöfnuð, þar hefur fólk lítinn aðgang að hleðslu. Það er jafnaðarmál að fólk hafi aðgang hér í Reykjavík. Jöfnuður hefur ekki batnað með 100% hækkun húsnæðis, 95% hækkun leiguverðs. Jöfnuður hefur ekki náðst með því að fleira fólk er hér í heimahúsum og hjá foreldrum heldur en nokkru öðru landi á Norðurlöndunum. Jöfnuður hefur ekki náðst með því að leiguverðið hér hærra bæði í miðborginni og úthverfum heldur en í öllum höfuðborgum Norðurlandana. Það er ekki jöfnuður og jöfnuður náðist svo sannarlega ekki á síðasta kjörtímabili þegar að heimilislausum fjölgaði tvöfalt. Þetta eru einkunnar. Þannig að ég sé ekki hvernig borgarstjóri getur eftir 17 ár sagt að hann hafi náð árangur í þessum málum. Nú, göngugötur eru ekki ný uppfinning. Það var sett göngugata 1974 í Reykjavík, Austurstræti og þá var nú ekki Samfylkingin í borgarstjórn. En ég hef áhyggjur af Grænusvæðan og vildi spyrja borgarstjóra að lokum. Hefur hann ekki áhyggjur af því að það sé verið að þrengja að Elliðaárdalnum? Hefur hann ekki áhyggjur af því að Laugardalurinn missi sérstöðu sína með fjölbýlishúsum sem er áformuð og þegar að vera að tala um atvinnusvæði eða atvinnulóðir þá eru ekki bara björgun á hrakhólmúlum frá 1. júní heldur líka Garðheimar að missa sitt. Þá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér ægði ýmsu saman. Varðandi orkuskiptin þá kynnti Reykjavíkurborg og Orkuveita Reykjavíkur samstarf sitt hleðstöðvar og þjónustulóðum og fjöleignahúsalóðum daginn. Ég fagna því að ríkisstjórnin er að sýna svolítið á spilin en saknaði svolítið að það sé ekki meira borgarmiðað. Ég verð að segja það. Það er svolítið mikið, minnst kosti eins og þetta er í fréttum talað að þetta sé svona með landið. Vegna þess að hér eru flestir og mikilvægt að orkuskiptin verði hér. Ég fagnaði síðan að ég get ekki betur heyrt en að oddviti Sjálfstæðisflokksins taki undir að það sé mjög brýnt verkefni að vinna jöfnuði í vaxandi velmegunarborg og ég gat ekki betur heyrt en að hann væri að óska mest þess að ná góðum árangri í því á næstu 17 árum en ég ætla ekki að lofa honum að ég verði hér svo lengi. Varðandi grænusvæðin þá er í mínum huga einn af styrkleikum aðalskipulagsins að þar er nánast ekki gengið á grænsvæði þrátt fyrir öll þéttingaverkefni. Það er innan við 2% tilvika þar sem að skilgreindir eru uppbyggingarreitir í gildandi aðalskipulagi þar sem er farið inn á eitthvað sem kallast getur grænt. Ég hef tekið frumkvæði að því að afmarka Elliðaárdalinn fyrir mörgum árum og vinna þannig að friðun hans í gegnum deiliskipulag og tilreyndar að nýleg stefnumörkun græna netið sem er ofboðslega skýr sýn, ekki bara grænusvæðin, heldur hvernig þau tengist, séu lykil þáttur í að flétta saman þéttingu byggðar, frábær grænsvæði og ég minna á það markmið aðalskipulagsins að það sé víðast hvar bara örfárra 100 metra fjallað á næsta grænt svæði er ótrúlega árangursríkt. Þannig að Reykjavík er að þróa sem þétt, áhugaverð og græn borg. Við þurfum að sinna atvinnulífinu. Það var skrifað undir í gær viljayfirlýsingu lóð fyrir björgun upp í Álfsnesi. Garðheimar hafa verið að leita eftir lóð á þróunarsvæðinu við Stekkjabakka, þar sem að talaði verið biodóm. Kannski gæti náðst samstaða að Garðheimar fengju að athafna sig þar, eru þetta gróðrarstöð og mikilvæg græn starfsemi sem á kannski heima við hliðina á Garðyrkjufélaginu í því deiliskipulagi.
Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og þá tekur næstu til máls Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, ég veit nú ekki hvort að allir borgarfulltrúar hér í salnum hafi kynnt sér umsögn Umhverfisstofnunar deiliskipulagið í Elliðaárdalnum, þ. 73, en ég ætla aðeins að lesa upp úr þessu, ég ætla ekki að fara í gegnum alla niðurstöðuna. Að mati, með leyfi forseta, að mati Umhverfisstofnunar er mikilvægt að þétta byggðir og nýta þá innviði sem fyrir eru í borginni. Að mati stofnunarinnar er mikilvægt að þétting byggðar gerist án þess að gengið sé á græn svæði borgarinnar. Höldum aðeins áfram. Elliðaárdalurinn skipar mikilvægan sess sem útivistarsvæði hjá öllum höfuðborgarbúum. Að mati Umhverfisstofnunar er með nýrri deiliskipulagstillögu gengið á þetta græna svæði. Niðurgrafnar byggingar munu skapa mikið rask, upplýstar byggingar munu rýra útsýni sem nærliggjandi íbúar hafa nú. Þetta segir Umhverfisstofnun og það eru nú engir vitleysingar sem að starfa þar, þetta eru sérfræðingar á þessu sviði, þannig að það er spurning hvort að svona innihaldslaust tal verndun grænna svæða sé marktækt þegar við sjáum umsagnir eins og þetta, en við höfum bent á þetta frá fyrsta degi og það verður gaman að sjá hvernig meirihlutinn mun meðhöndla þessa umsögn, hvort hún fari í blaðatætaran eða hvort það verður tekið mark á henni. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki óskað eftir að taka til máls undir þessum lið. Þannig að umræða framtíðina í borgin og borgin í framtíðin er lokið og þá er gengið til næsta liðar í dagskránni. Boða borgarfulltrúa bókun. Já, þá viljið þið ljúka við að lesa upp bókanir eða viljið þið ganga frá þeim í lok fundar? Í lok fundar. Þá göngum við til, ætlar þú að, já, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir að fá að lesa upp bókun. Gjör svo vel. Forseti borgarstjórn. Hér er bókun. Meirihlutanum er tíðrætt bílaumferð og mengun en gerir samt lítið til að sporna við henni þar sem það er hægt. Sífellt er borgin borin saman við Osló en sú síðarnefnda getur státað að góðu almenningssamgöngukerfi sem Reykjavík getur ekki. Á annan klukkutíma tekur stundum að komast milli staða í Reykjavík með strætó. Væri borgaryfirvöldum alvara að bæta loftgæði, hefði ekki eina ívilnunin til að hvetja fólk til að aka vistvænum bíl verið tekin af. Flokkur fólksins hefur lagt til að biðljós verði fjarlægð og sett í stað göngubrú þar sem myndast miklar umferðarteppur og mengun, með tilheyrandi mengun. Biðljós á Miklubraut loga lengi eftir að gangandi vegfarandi er komin yfir og eru síðan virkjuð samstundis aftur. Þessu vill meirihlutinn ekki breyta. Sú herferð sem meirihlutinn er í gegn fólki sem kýs og þarf einkabílinn er komin út yfir öll mörk. Er ekki rétt að byrja á byrjuninni, laga strætókerfið áður en tafagjöld verða sett á bílana? Hvernig farið hefur verið með rekstraraðila á Laugavegi er mál þessu tengt. Lokað fyrir umferð án samráðs á sama tíma og státað er af lýðræði og samráði. Og aðeins meir umhverfið, á hverju hefur borgin ekki tekið upp 3 tunnu flokkunarkerfi eins og mörg önnur sveitarfélög. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að lesa upp bókun og þá göngum við til annars liðar á dagskránni sem er ályktun til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins vegna áfengisverslunar og það er borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir sem tekur til máls.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Með aðalskipulagi Reykjavíkur hefur borgin sett sér markmið aukna hverfisverslun og sjálfbærni hverfa. Leggur aðalskipulagið áherslu á að dagvöru- og matvöruverslanir verði staðsettar innan hverfa, enda dragi slíkt úr þörf fólks til að ferðast með bifreið. Er það skýrt markmið aðalskipulags að efla verslun og þjónustu innan íbúðahverfanna, þannig að sem flestir geti nýtt sér daglega verslun og þjónustu fótgangandi eða hjólandi. Almennt verði dregið úr vegalengdum að vinnu eða þjónustu. Tilgangur slíkra markmiða er að gera hverfin sjálfbærari, ýta undir fjölbreyttara mannlíf innan þeirra, styðja við vistvænar samgöngur og létta á umferðarálagi. Þessi markmið koma einkum fram í kaflanum kaupmanninn á horninu, en þar segir meðal annars, tilvitnun hefst með leyfi forseta: í hverjum borgarhluta og hverju hverfi skal vera hverfiskjarni og nærþjónustukjarni, þannig að dagleg verslun og þjónusta sé í sem mestri nálægð við íbúana og sem flestum gert kleift að versla fótgangandi eða hjólandi innan síns hverfis. Tilvitnun lýkur. Þar segir einnig, tilvitnun hefst: matvöruverslanir og aðrar dagvöruverslanir verði fyrst og fremst staðsettar innan skilgreindra borgarhlutakjarna, hverfiskjarna og nærþjónustukjarna. Minni dagvöruverslanir geta einnig verið heimilar við aðalgötur innan íbúðahverfa. Tilvitnun lýkur. Í markmiðum í kaflanum vistvænni samgöngur segir enn fremur að skipulag byggðar leiði til styttri vegalengda, dragi úr ferðaþörf og þörf fyrir umfangsmikil samgöngumannvirki. Þann 5. desember 2014 veitti umhverfis- og skipulagssvið Reykjavíkurborgar umsögn áfengisfrumvarp sem miðaði að auknu frelsi á áfengismarkaði. Í umsögninni þótti óumdeilt að bætt aðgengi að algengri neysluvöru líkt og áfengi með þeim hætti að fleiri gætu nálgast vöruna án bifreiðar samræmdist vel þeim markmiðum aðalskipulags að gera hverfi borgarinnar sjálfbærari. Áfengi er algeng neysluvara og eru innkaup á því hluti af neyslumynstri fjölda borgarbúa. Illa staðsettar áfengisverslanir ríkisins leiða til þess að fólk ferðast utan hverfis í leita að vörunni. Í umsögn umhverfis- og skipulagssviðs sagði einnig eftirfarandi, tilvitnun hefst: bætt aðgengi að þessum neysluvarningi í formi fjölgunar staða sem hægt er að gera innkaup á áfengi samræmist því vel þeim markmiðum sem gerð er grein fyrir hér að ofan. Í Reykjavík eru aðeins 7 vínbúðir og eru 17.300 íbúar hverja búð. Til samanburðar eru 2.300 íbúar í baklandi vínbúðarinnar í Hveragerði. Íbúar í Reykjavík sem eru í 400 metra göngufæri við þessar 7 vínbúðir, auk búðarinnar á Eiðistorgi, eru aðeins 3.500. Vínbúðarnar eru ekki markvisst staðsettar í grennd við kjarna sem þjóna ákveðnum hverfum eða borgarhlutum. Til samanburðar eru yfir 50.000 reykvíkingar í göngufæri við matvörubúð sem selur neysluvarning í öllum helstu vöruflokkum, sem þó getur ekki talist ásættanlegt hlutfall, tilvitnun lýkur. Í dag fer áfengissala fram á einokunarmarkaði. Helstu rökin með einokun ríkisins á áfengissölu byggja á lýðheilsusjónarmiðum. Þar virðist gleymast að ríkiseinokun er ekki besta leiðin til að lágmarka skaðleg áhrif áfengisneyslu. Undanfarin ár hefur aðgengi að áfengi aukist með fjölgun áfengisverslana, lengdum opnunartíma, bættu vöruúrvali og lágu verði. Einnig hefur áfengisneysla ungmenna dregist verulega saman, en það er einmitt afleiðing af árangursríkustu leiðinni, forvarnastarfi, ekki takmörkun á einstaklingsfrelsi og atvinnufrelsi. Reynslan af íslenskum smásölumarkað hefur sýnt að auki frelsi í verslunarrekstri stuðlar að kjarabótum fyrir neytendur, enda einkaaðilar betur til þess fallnir að stunda atvinnurekstur en hið opinbera. Hið opinbera ætti því ávallt að láta af rekstri sem einkaaðilar geta sinnt með hagkvæmara hætti. Reglulega liggur fyrir Alþingi hið svokallaða áfengisfrumvarp í einni eða annarri mynd, en það miðar ávallt að því að auka frelsi í smásöluverslun með áfengi. Nú liggur fyrir þinginu nýtt áfengisfrumvarp. Umræðu frumvarpið er ekki lokið og því ekki útséð endanlega útfærslu. Þó er ljóst enn sem fyrr að verslun með áfengi í hverfisverslunum mun sannarlega stuðla að því markmiði aðalskipulags að gera umhverfi daglegrar verslunar hverfisvættara með sjálfbærum og umhverfisvænum hætti. Því hlýtur vilji borgarstjórnar að standa til þess að stuðla að framgangi markmiðaskipulagsins og hvetja Alþingi til að auka frelsi á áfengismarkaði. Og í tilefni dagsins og umræðunnar er áhugavert að nefna að nýleg könnun Maskínu sem framkvæmd var dagana 14. til 27. maí síðastliðinn sýnir að aldrei hafa fleiri Íslendingar vilja bjór og léttvín í matvöruverslanir. Meiri hluti þjóðarinnar kallar á auki frelsi. Það er mikilvægt að stjórnmálin haldi ekki aftur af tíðaranda þjóðfélagsins og samfélagsgerð nútímans. Fólk vill meira frelsi. Og leggi þá til umræðu eftirfarandi ályktunartillögu Sjálfstæðisflokksins. Borgarstjórn skorar á Alþingi að afnema einokun ríkisins á áfengissölu. Ekki síst vegna þess að auki frelsi í smásöluverslun með áfengi mun styðja við hverfisverslun og efla nærþjónustu í hverfum Reykjavíkur. Styður slík þróun með markmið aðalskipulags Reykjavíkur sjálfbær hverfi en verslun með áfengi í hverfisverslunum mun gera umhverfi daglegrar verslunar hverfisvættara með sjálfbærum og umhverfisvænum hætti.
Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá þú varst með andsvar? Nei, næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Katrín Atladóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Fyrir þessum fundi liggur að borgarstjórn samþykkja að hvetja Alþingi til að styðja auki frelsi á áfengismarkaði til að styðja við sjálfbær hverfi. Helstu rök með einokar ríkisins og áfengissölu eru lýðheilsusjónarmið, en þrátt fyrir fjölgun áfengisverslunar úr 8 í 51 og fjölda nýrra veitingastöða með vínveitingaleyfi hefur áfengisneysla í raun dregist saman ef við gefum okkur þær forsendur að fjölgun ferðamanna samanstandi ekki á góðtemplurum. Einnig með íslenskir neytendur versla vín til eigin neyslu á netinu með hvaða netverslun sem svo lengi sem hún borgi skatta og skyldur á landinu, hversu klikka sem það hljómar. Áfengisneysla ungmenna hins vegar dregist mikið saman á síðustu árum og það ekki vegna takmarkaðs aðgengis heldur vegna forvarna. Einnig tala andstæðingar að áfengi sé ekki eins og hver önnur neysluvara, en það dettur engum í hug að ríkið þurfi að sjá smásölu dreifingu á byssum, sprengefni, lyfjum eða eiturefnum. Að ógleymdum tvískögnum við að ríkið dreifi tóbaki í heildsölu í verslanir sem mætti þó fara rök fyrir að vera mun skaðlegri vara. En svo líka til fólk eins og ég sem trúir við opinbera að ég ekki stunda smásölu að neinu tagi. Það á þó bæði við áfengi og gjafavöru á pósthúsum. Það er líka ljóst að tapir á smásölu áfengi svo er reksturinn haldið upp með sölu á tóbaki. Hið opinbera selur sjálft áfengi hlið leikfanga í fríhöfninni og oft á landsbyggðinni líka. Akkur má ég ekki kaupa með vínflösku um leið og ég kaupi með mat og aðra nauðsynjar í Frúlaugu eða Krambúðinni. Ríkið er löngu hægt að fara eftir eigin leikreglum og fljótt að beygja þær þegar hentar. Ríkið hefur sjálft sýnt fram á að reglurnar eru úreltar, alveg eins og bjórbannið og einokun ríkisins og útvarp og sjónvarpi. Borgarstjórn ætti absolút að hvetja Alþingi til að breyta lögunum til að ná markmiðum aðalskipulags og einnig til að styðja við loftslagsstefnu stjórnvalda. Þá borgarfulltrúi Katrín Atladóttir lokið máli sínu og þá næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, borgarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Hér verið að ræða ályktunartillögu að borgarstjórn skori á Alþingi að afnema einokun ríkisins á áfengissölu. Það rétt að minnast á það hér í upphaf að þetta einungis áskorun til Alþingis því að þetta verður ekki gert nema að breyttum lögum og hér hefur verið farið aðeins yfir það að í mörg ár hefur legið frumvarp þess efnis fyrir þinginu en það aldrei hlotið brautargengi. Og þá má spyrja hvers vegna það sé ekki. Það vegna þess að það mikil andstaða hér innanlands að þessu fyrirkomulagi verði breytt. Hér búið að tala mikið Oslo og Noreg í umræðun sem var hér undan en Normenn með sama fyrirkomulag eins og Íslendingar og búa nú í mun strjábýlla landi heldur en við erum hér á landi. Hér jafnframt verið að tala það að þetta að vera einhvers konar hluti af umhverfisstefnu og þetta að færa þjónustuna meira út í úthverfin og á fleiri staði. En á það skal bent að í Reykjavík býsna gott aðgengi að áfengi í áfengisverslunum ríkisins. Til að mynda að þá eru útsölustaðir í öllum hverfum. Áfengisverslanir í Austurstræti, í Borgartúni, á Stuðlahálsi, í Skeifunni, í Kringlunni, Skútuvogi, Stekkjabakka og Spönginni. Og því falla þessir útsölustaðir vel að því sem að í tillögunni kemur fram, falla vel inn í aðalskipulag Reykjavíkur. Jafnframt tala hér í greinargerðinni með tillögu þessari að það eigi að staðsetja þessar verslanir gjarnan í verslunarkjörnum. Allir þessir útsölustaðir sem að ég taldi hér upp í nokkurs konar verslunarkjörnum eða í nágrenni við þá. Samanber útsölustaður ÁTVR í Skeifunni í mikilli nálægð við verslunarkjarna sem að samanstendur af Faxafeni og Skeifu sem dæmi. Nú fyrir Vesturbæinga þá aðgengið aldeilis ljómandi gott því það áfengisverslun hér út á Eiðistorgi þannig að aðgengið afar gott. En
að leyfa áfengissölu í smásölu hefur bara alls ekki neitt að gera með nærþjónustu hverfi Reykjavíkur, né styrkleika hverfaverslana, né sjálfbær hverfi, né daglega verslun að gera hana hverfisvætari með sjálfbærum og umhverfisvænum hætti. Ég tel að hér sé verið að rugla saman nokkrum þáttum, að blanda saman aðalskipulagi Reykjavíkur við þessa áfengisstefnu sem að vissulega Sjálfstæðisflokkurinn sem gefur út fyrir frjálsræði vill engin boð og bönn, ber virðingu fyrir stefnu flokksins að það verið að blanda þarna saman tveimur ólíkum þáttum og ég tel að það sé einboðið að það sé hægt að koma þessum skilaboðum áleiðis til þingmanna sem sitja á þingi þeirra 63 án þess að borgarstjórn álykti endilega það. Enda það skrítið eitt sveitarfélag skuli ætla að álykta þessi mál. En það hér málfrelsi og tillögufrelsi sem betur fer en ég sem borgarfulltrúi Miðflokksins leggst alfarið gegn þessari tillögu. Ég varamaður í velferðarráði og hef setið þar nokkra fundi. Alla þá fundi sem ég hef setið eru akkurat á dagskránni málefni sem að snúa að afleiðingum mikillar vímuefnaneyslu, hvort sem að það að ræða áfengið önnur fíkniefni. Reykjavíkurborg býr við borgarvandamál, ef svo má segja, því að hér eru því miður þeir einstaklingar inn í okkar kerfi sem að búa við langvarandi erfiðleika af ofneyslu bæði fíkniefna og eiturlyfja og hvað við getum sagt áfengis og framvegis. Við erum hér að kljást við dæmi varðandi húsnæðislaust fólk, við erum að tala hér gistiskýlið, við erum að tala hér fleiri atriði. Nú, það skal enginn gleyma því hvað SÁÁ hefur fram að færa í þessum málum. Sífellt lengist biðlistin þar, sífellt SÁÁ að biðja meira fjármagn til þess að leysa úr þessum vanda sem fyrir þeim liggja. SÁÁ hefur sinnt gríðarlega góðu starfi gegnum tíðina. 25.000 manns hafa leitað hjálpar á Vogi og í þeim úrræðum sem SÁÁ býður upp á og það bein afleiðing áfengis og vímuefnaneyslu. Að auka aðgengi að áfengi með þessum hætti, það mér algjörlega á móti skapi og það samræmist ekki stefnu Miðflokksins. Þess vegna geri ég það hér að tillögu minni, forseti, að þessari tillögu ég ætla rétt að vona hún verði ekki samþykkt hér á þessum fundi en vonandi verður hún borin undir atkvæði því að borgarfulltrúar og landsmenn allir eiga rétt á því að náttúrulega vita hver hugur borgarstjórnari þessum 23 fulltrúum. En ég held að það sé betra hún fari inn í velferðarráð og skipulags- og samgönguráð til umfjöllunar og kæmi þá aftur fyrir borgarstjórn til samþykktar eða synjunar því að málið svo stórt. Og ég, eins og ég segi, tala einungis hér sem varamaður í velferðarráði, ekki aðalmaður og ég veit að málin eru nánast á hverjum einasta fundi velferðarráðs. En ég ætla að leyfa mér, forseta, því ég stend hér uppi að lesa upp bókun mína í þessu máli. Að leyfa, og hefst nú lesturinn, að leyfa áfengissölu í smásölu hefur ekkert að gera með eflingu nærþjónustu í hverfi Reykjavíkur, styrkingar hverfaverslana, sjálfbær hverfi, né gera daglega verslun hverfisvættari með sjálfbærum og umhverfisvænum hætti. Það þarf mikið ímyndunarafl til að blanda saman markmiði aðalskipulags Reykjavíkur og frekara frjálsu aðgengi að áfengi. Nú þegar útsölustæðir í Reykjavík í öllum hverfum borgarinnar. Áfengisverslanir í Austurstræti, Borgartúni, Stuðlaháls í Skeifunni, Kringlunni, Skútuvogi, Stekkjabakk og Spönginni og falla því vel inn í aðalskipulag Reykjavíkur. Að auki áfengisverslun á Eiðistorgi sem heita má áfengisverslun Vesturbæjar. Fyrir síðustu borgarstjórnarkosningar setti Miðflokkurinn málefni vímuefnaneyslu afleiðingar hennar á oddinn. Við búum við höfuðborgarvandamál í þessum málaflokki og tölum að Reykjavíkurborg og velferðarsvið yrði að viðurkenna aukin vandamál vegna vímuefnaneyslu og fjölgun heimilislausra að þeim sökum. Við fórum fram á Reykjavíkurborg með ósk eftir samstarfi við SÁÁ og aðra fagaðila í samráði við ríkið og önnur sveitarfélög til að sporna við vandamálum sem að neyslu leiðir. Velferðarsvið þarf að koma á fót enn frekari virkniúrræðum fyrir einstaklingar sem eru að koma inn í samfélagið á nýja leik að lokinni meðferð og stór auka forvarnir. Þessi tillaga á ekkert skylt við frelsi til áfengiskaupa nú þegar til staðar. Tilvitnun lýkur, ég lof máli mínu.
Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við erum að ræða hérna ályktunartillögu vegna áfengisverslunar og það er kannski rétt að þá komið fram í upphafi míns málflutnings að ég þekki ágætlega til hérna þessara mála og ég veit alveg hvaða áhrif áfengisverslun hefur í nærumhverfinu í smærri byggðarlögum út á landi og það er tíðkast að setja inn reyndar vínbúðir inn í verslanir. Þekki þá ágætlega frá Hellu þar sem ég starfaði á sveitarstjóri og átti með þátt í því að opna áfengisútibú í matvöruversluninni og þetta er víða út um land með þessum hætti. En ég ætla hins vegar ekki að tala málið út frá því. Það hafa þó nokkur haft sambandi mig út af þessu máli og vilja meina það að það sé ekki í þeirra huga rétt að þarna sem venjulega neysluvöru að ræða heldur miklu frekar einhvers annars konar vöru sem allavega einhverjir hafa kosið að kalla eitur. Ég ætla svo sem ekki að fara út í nákvæmlega þá umræðu en ég segi bara rétt eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir teiknaði ágæta mynd sem að birtist henni í störfum í velferðarráði að við þurfum auðvitað að fara mjög varlega. Þetta mál er svo sem ekki endilega á borði borgarstjórnar að taka ákvarðanir af þessu tagi. Hér er reyndar ályktunartillögu að ræða, þannig að við tökum þessa ákvörðun ekki hér. Það er ekki okkar ákveða það. Hitt er annað að það kemur líka fram í hérna greinargerðinni sem að ég er ekki alveg sammála að því er haldið fram að unglingadrykkja fari minnkandi. Ég sit sjálfur í skólafrístundaráði og ég þekki varnaðarorðin sem að starfsmenn félagsmiðstöðvanna og þeir sem hafa með málefni unglinga að gera hafa verið að lýsa yfir stórum og miklum áhyggjum af því hvernig þróunin er að verða núna á allra síðustu árum. Það er alveg rétt sem kom fram áðan í málflutningi í borgarfulltrúa Hildar Björnsdóttur að hérna okkur hefur áunnist og okkur hefur tekist að ná mjög góðum tökum á unglingadrykkju í gegnum tíðina og sá árangur er bæði eftirsóknarverður og til fyrirmyndar og Íslendingar hafa farið víða og kynnt þær leiðir sem að þeir hafa farið í þeim efnum. Núna er hins vegar svört loft á himni og við verðum að taka þetta mjög alvarlega. Ég tek þetta gríðarlega alvarlega hérna þessi varnaðarorð fulltrúa félagsmiðstöðvanna sem að þau eru að flytja inn í skóla og frístundaráð og ræða við mig í einkasamtölum þar sem að ég er að reyna að setja mig inn í þessi mál. Við sjáum það kannski ekki rosalega vel, við sem að hér erum hvernig unglingadrykkjan er að aukast og hvað áhrif er. Við sjáum það hins vegar hvernig aukið aðgengi að annars konar tískufyrirbyrðum sem að börnin og unglingarnir er að ástunda. Þetta svo kallaði veip, að það er á mikil uppleið og ég hef sömulegis miklar áhyggjur af því, stórar og miklar áhyggjur af því og ég held að við maður fara varlega. Mér langar samt að því að hvað getum við hér í borgarstjórn gert í svona málum? Við getum auðvitað ekki samþykkt afnám áfengis einkasölu ríkisins. Við getum sendt ályktun og gott og vel og þó ég sé sjálfur persónulega ekkert sérstaklega spenntur fyrir því að þá tel ég að það sé miklu vænlegra og ég veit að það sem við getum gert hér inn í þessum sal að við getum haft annars konar áhrif og það hafa sagt mér forsvarsmenn félagsmiðstöðvanna að núna framundan og við þið hafið svo sem séð það líka í fjölmiðlum að framundan er erfiðasti tími varðandi unglingadrykkju. Það er sumarið. Það verður rosalegt los á ungu fólki og unglingum yfir sumartíman, þessi fylgja hátíðarhöld og annað og það var nú bara fyrir einhverjum örfáum mínútum síðan að við fengum bréf, allir borgarfulltrúar, áskorunum frá íbúasamtökum og skólaráðum, stjórnum foreldrafélaga í Laugardal og nágrenni þessar áhyggjur sem þeir hafa af áfengisneyslu á útihátíðum og ég ætla þess vegna bara velta því upp og ég kannski kalla eftir liðsinni ykkar í meirihlutanum. Hvers vegna við hér leggjum ekki frekar fram einhverja tillögu það
að setja aukið fjármagn til félagsmiðstöðvanna, þannig að félagsmiðstöðvar starfsfólki sem þekkir börnin og unglingana sem eru að þvælast á þessum útihátíðum geta farið, þau hafa útskýrt það fyrir mig, kallað þetta félagsmiðstöð á vettvangi. Ég held að veri vel til fundið að við myndum frekar samþykkja það að setja aukið fjármagn í aukið eftirlit, þannig að starfsfólk félagsmiðstöðvanna sem þekkir unglingana okkar og börnun okkar sem að sækja þessar skemmtanir, sem eru áhugaverðar, eftirsóknarverðar og spennandi fyrir þessi börn, og ég skil þau ósköp vel, að við getum sent okkar fulltrúa á þessa staði til þess að geta fylgst með. Þau þekkja börnun okkar, þau vita hvenær þau eru ekki í sínu rétta standi og þau geta gripið inn í. Og ég held að það sé miklu eðlilegra að við hér í þessum sal, við sammælumst það að setja inn auka fjárveitingu til skóla og frístundasviðs, þannig að þetta fara nákvæmlega í þetta að senda okkar besta fólk, starfsmenn félagsmiðstöðvanna, til þess að passa okkar allra bestu fólk sem eru börn og unglingar okkar. Ég held að það sé miklu eðlilegra að við tökum svoleiðis ákvarðanir og sammælumst það. Sú tillaga liggur auðvitað ekki fyrir og við þurfum að leita afbrigða eitthvað slíkt, en ef sú tillaga kemur fram, þá ætla ég að styðja hana. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, fyrirgefðu. Þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það er Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, ég ætla að leyfa mér að koma upp í andsvar en engu að síður að taka undir ræðu Arnar Þórðarssonar. Ég held að við gætum gert svo miklu betur í forvörnum og kannski að gleðja hann með því að tillaga í þessum anda er í undirbúningi í borgarráði og hefur verið boðuð, þannig að við getum saminast hana. En við höfum þetta bæði rætt þetta í velferðarráði og í ofbeldisvarnanefnd, þar sem við höfum fengið þar sem það hefur verið skýrt fyrir okkur þessi skýru tengsla milli aukinnar drykkju á áfengi og hættuna á því að beita ofbeldi eða verða fyrir ofbeldi. Þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar og þá tekur næsti máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Mér sýnist þetta ekki vera það sem íbúar eru að kalla eftir, en ef kannanir eru skoðaðar þá er meirihluti landsmanna á móti því að áfengi sé selt í verslunum. Þannig að ég skil ekki alveg hvernig þetta er forgangsmál fyrir borgarbúa og sé ekki hvernig þetta á að bæta hag almennings. Það væri margt sem ég geti hér rætt þetta mál en kem hér upp til að skýra frá því að ég styð ekki þessa tillögu. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara halda því til haga að nýjasta könnun sýnir einmitt fram á að meirihluti Íslendinga sé hlynntur auknu frelsi á áfengismarkaði. En hér má sjá fyrirsögn sem birtist í dag, aldrei hafa fleiri Íslendingar vilja fá bjór og léttvín í matvöruverslanir. Og eru þá fleiri en færri og fleiri en þeir sem eru á móti, sem vilja aukið frelsi. Þannig að þetta eru nýjustu tölur. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Fleiri sem eru hlynntir því að léttvín og bjór sé selt í matvöruverslunum, en ef ég skil rétt að þá eru samt sem áður fleiri andvígir því heldur en með því og þarna er verið að tala um léttvín og bjór og þessi til að hún nær til alls áfengis, er það ekki? Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, niðurstöður könnunarinnar segja að rúmlega 44% séu hlynnt sölu léttvíns í matvöruverslanum en 42% eru andvíg, þannig að það eru fleiri fylgjandi heldur en þeir sem eru andvígir. Ályktunartillagan tekur ekkert sérstaklega skarið það hvort að það sé eingöngu rætt léttvín og bjór eða sterkara vín, það er nú bara eitthvað sem að þingi verður að ákveða. En það sem við erum að senda skilaboðum hér í dag er að borgin styðji aukið frelsi á áfengismarkaði vegna þess að það styðji við markmið okkar hér í borginni sjálfbærari hverfi. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúi Pál Bartósek.
Virðulegi forseti, það er gaman að fá að koma hingað í dag og tjá hug minn og fá að hafa áhrif á afgreiðslu mál sem náskylt þingmáli sem ég sjálfur átti þátt í að flytja á sín tíma og þykist reyndar geta fulltir það að ég hafi haft töluverða áhrif á það hvernig það frumvarp sem nú hefur verið lagt fram á Alþingi, hvernig það lítur út. Ég neita því ekki að það hefur verið skemmtilega að fá að hafa áhrif á afgreiðslu þess máls í aðeins öðrum sal heldur þessum sal hér, á Alþingi Íslendinga, þar sem eðlilegt að þessi mál séu rædd og leidd til lykta. Ég veit ekki hvort mér vita hve oft þetta mál hefur komið upp til atkvæða á Alþingi, en það var nú kom fram hérna áðan í ræðu annars hv. borgarfulltrúa að það hefur þetta aldrei gerst. Aldrei nokkurn tímann hefur Alþingi Íslendinga séð ástæðu til þess að hleypa þingmönnum sínum í það aðstöðu sem við erum sett í dag að taka afstöðu til þess hvort að áfengi er sett í einhverju verslun eða ekki. Og ég myndi halda að það væri líka eitthvað sem væri æskilegt að þingmenn ætti að geta staðið upp og varið þá ákvörðun sína sama hver hún kann að vera. Ég get alveg upplýst borgarstjórn og það sem á að hlýða. Ég hef setið einu sinni og tekið þátt í að skrifa framsöguræðu út úr annarri umræðu á Alþingi og hugsa ég nú til þeirra fjölmörgum manna og kvenna sem hafa verið í þeirri stöðu að skrifa þessa ræðu sem þeir vissu nokkuð vel og myndi aldrei nokkuð tímann verða flutt. Að þetta mál er aldrei afgreitt út í aðra umræðu. Það bara klárast fyrsta umræða, svo fara menn með þetta fyrir einhverja þingnefndir og svo einhvern veginn þá þykir ekki ástæða þess að setja þetta í þingstörfum og láta þingmenn taka endalega ákvörðun þetta sem ég viljum þessi miður. Tillagan kemur inn á athyglisverðar vangaveltur varðandi skipulagsmál sem á mörgu leyti má taka undir og þetta á afstæð mín í þessu máli ekki að koma neinum á óvart. Það er svolítið þannig að í þeim löndum þar sem einokun er við lýði sem er reyndar ekki mjög mörg, þá eiga þessar verslanir til að færast inn í stór verslan og kjarna og íta þá undir verslun í þeim kjörnum. Það má sjá þetta á samanburði í Danmörku eða Svíþjóð þar sem litlar verslanir eru nokkuð vinsælar í Danmörku en það er örlítið meira menn sé að fara í stórmarkað en í Svíþjóð þar sem þetta er fyrirkomulag líkar því sem er hér. Vegna þess að áfengi þetta hefur þá er vara sem, hvort sem okkur lítar ber, er svolítið vara sem fólk stundum kaupir án mikils undirbúnings. Þannig að það er til í að labba nokkuð skref og kaupa hana á dýraverði heldur en er hægt að fá. Og þannig ítur þetta undir minni verslanir eins og maður séð í þeim löndum þar sem þetta fyrirkomulag tíðkast að þar eru þetta velta smærri verslanir með áfengi oft dálítið stór hluti af heildarveltu verslanum. Nú, ég get örlítið upplýst borgarstjórn að það frumvarp sem nú er lagt fram er töluvert breytt frá því frumvarpi sem hefur lengi verið sett á dagskrá og það skýrist að einhverju leyti því að sá sem hér stendur var framsöguna nefndar álits á upprunalega frumvarpinu og ég tel mig hafa lagt mig mjög vel fram við að koma til móts við mörg þeirra sjónarmiða sem valda hvað mestum áhyggjum þegar fólk ræður þessi mál. Til dæmis var áréttað það að áfengisverð ætti að haldast hátt, að ekki mætti selja áfengi undir kostnaðarverði og síðan var gerð svo stóra breyting á frumvarpinu frá því að áður var að nú er einungis gert ráð fyrir að áfengi sé selt í sérstökum sérverslun. Þannig í rauninni eins og hugmyndina upp núna þá svo hugmynd að það séu bara verslanir eins og Vínbúðin, eins og ÁTVR nema að það sé ekki einungis ríkið sem meiri rekast slíkar verslanir. Og meira að segja var gengið svo langt til að koma til móts við að það áhyggjur að úrval myndi einhvern veginn draga saman, að dreifing ekki alveg góð, að fallið var frá hugmyndum að leggja ÁTVR niður. Þannig að frumvarpið eins og hefur verið lagt fram þingi undanfarin ár af 4 þingmönnum Viðreisnar og að mig minni núna 2 sjálfstæðismönnum og 1 Pírata, snýst rauninni fyrst og fremst afnám ríkiseiningar á áfengi. En auðvitað eru það til þeir aðilar sem telja að það eitt og sér sé það nauðsynlegt forsenda í lýðheilsuforsendum að það einhvern veginn gerir það máli að þannig fólkari gagsi get ekki samþykkt það. Ég ber alveg virðingu fyrir þeir sjónarmiðum en ég held að það bil verði raunar ekki frekar brúað. Það er auðvitað ekki hægt að hafa brúa bil milli þess að vilja að einungis ríkið stundum smás og Alþingis og að það séu fleiri aðilar en ríkið sem megi gera það. En eins og ég sagði þá var gerð tilraun til þess að koma til móts við fjölmörg af þeim sjónarmiðum sem hafa farið hvað hæst umræðinu.
Ég sé kannski að mörguleiti ekki ástæðu til þess að orðlengja þetta mál frekar. Minn hugur til þessa máls liggur fyrir og hefur verið og ég mun beita þeim úrræðum sem tel réttastar til þess að það muni á endanum ná fram að ganga, bæði inn í þessum sal sem og öðrum. En ég hvet auðvitað leið vini mína í Sjálfstæðisflokknum til þess að, láta hnekk fylgja kviði og sjá til þess að þetta mál sé þá sannarlega rætt í þeim sölum þar sem það skiptir máli. Vegna þess að það auðvitað endanum það sem skiptir máli. Ekki hvað okkur finnst hér, þó það getur verið ákveð innleggin í umræðina. En að á Alþingi þá beiti sem fyrir því að máli komist allavega til endanlega afgreiðslu. En sé ekki þætt og svætt í nefndum. Endalaust. Forseti, ég hef lokið málum. Þá borgarfulltrúi Páll Bartósek lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hér aftur, segi ég, að við ræddum þetta líka á síðasta kjörtímabili, sala ríkisins á áfengi. Í þeirri ályktun sem liggur fyrir fundinum eru engir fyrirvarar, það er ekki talað forvarnir eða fyrirkomulag áfengissölu, það einungis í rauninni verið að skora á Alþingi að afnema einokun ríkisins á áfengissölu og auka frelsi. Það er óvíst hvernig slíkt myndi styðja við hverfisverslun eða efla nærþjónustu. Það yrði bara komið ljós. Þannig að mér finnst kannski tillagan ansi stutt og svolítið erfitt að setja okkur í þau spor að ræða hana. Þar sem við höfum svo ekkert það að segja hvernig hún yrði útfærð. En hins vegar kannski ekkert svo flókið fyrir mig. Ég auðvitað bæði formaður velferðarráðs og formaður ofbeldisvarnanefndar þar sem við ræðum þessi mál reglulega. Ég líka varaformaður Samfylkingarinnar sem hefur skýra stefnu í þessum málum. Við erum ekki hlynnt almennri sölu áfengis í verslunum. Erlendar rannsóknir hafa sýnt að aukið aðgengi áfengi leiðir til aukinna neyslu og því meiri sem neyslan því meiri umfangsmeiri skaðinn og skaðinn fjölþættur. Hann birtist í sjúkdómum, hann birtist í ótímabærum dauðsföllum og mjög miklum samfélagslegum kostnaði sem tengist ofbeldi, umferðarslysum og fleiru. Og ég veit að margir hugsa bara, já þetta nú alltaf sagt en þetta ekki satt, en þetta satt. Við getum bæði borið saman lönd þar sem að fyrirkomulagið öðruvísi heldur en hér og öðrum Norðurlöndum og við getum líka valið að lesa greinar og vísindi og trúa á það. Það ekkert sem bendir til þess að ef við myndum leyfa áfengi í almennum verslunum að það yrði með einhverjum öðrum hætti hér. Þannig að við verðum að gera ráð fyrir því að neysla muni aukast. Ég sá það reyndar í fyrra frumvarpi að það var gert ráð fyrir því í greinargerð. Og þá það ákvörðun sem við erum að taka. Við erum tilbúin til þess að áfengisneysla aukist og ég myndi segja að það væri í hæsta máta varhugavert. Við erum öfunduð af því hingað koma í hverju viku erlendi gestir sem að fylgjast með árangri okkar í áfengisforvörnum. Þeir öfunda okkur af því að sala á áfengi með þessum hætti, þar sem að sala á áfengi stór þáttur í forvarnastarfi. Það ekki hægt að segja að við höfum náð þeim árangri af því við höfum haft forvarnastarf, af því það hvernig við seljum áfengið stór þáttur af forvarnastarfi. Og þetta ekki mín skoðun, þetta hefur fagfólk, opinbera stofnanir og samtök ítrekað benda á. Við getum nefnt embætti landlæknir, samtök lækna, ýmsu heilbrigðisstétta, félagságæðafélagi, félag lýðheilsufræðinga, barnaheill, barnaverndarstofa, líka verkalýðsfélög, eins og BSRB, ASÍ, rannsókn og greining í Háskóla Íslands hafa auðvitað rannsakað þetta og bent á að svona þetta. Þannig að ef við erum að leggja til að áfengi fari í almenna sölu þá erum við í rauninni að leggja til að neysla aukist, þá erum við að viðurkenna það að við séum til í það og í rauninni með þeim afleiðingum að við erum að hætta heilsu fleiri einstaklinga, hagfjölskyldna og þessari almennu velferð.
Við höfum nýlega sótt að verða heilsueflandi borg í samtökum Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar. Hún hefur ályktað oft þetta, hvetur lönd til þess að koma upp svona áfengissölu sem vel skilgreind og takmörkuð. Segir að forvarnir gegn áfengisneyslu séu eitt af forgangsmálum í lýðheilsu og hefur bent á það að á heimsvísu má rekja 3 milljónir dauðsfalla á hverju ári vegna skaðlegrar notkunar áfengis eða 5,3% allra dauðsfalla. Ég fann ekki mjög nýlegar tölur, það eru aðrir sem eru betri en því en ég, en á árunum 2004 til 2008 voru gefnar tölur á Íslandi þar sem að 48% af öllum banaslysum í umferðinni máttu rekja til ölvunar og 28% af öllum umferðarslysum sem segir okkur að það eru frekar alvarleg slys þar sem ölvun á þátt að máli. Áfengi er tengt við meira en 200 sjúkdóma, 5% allra sjúkdóma sem við erum með, sem mannfólk eru tengt áfengisnotkun og við flest þekkjum þetta. Bráðamóttaka hefur talað að það sé yfir helmingu þeirra sem koma á bráðamóttöku helgar sem eru undir áhrifum áfengis. Þannig að þetta forvarnastarfið okkar er samofið áfengissölu og áfengisneyslu og það skýrt og mikilvægt fyrir okkur bara að gera þá, að álykta þá svona með opnum augum. Við erum þá líka að álykta gegn því sem eða álykta gegn embætti landlæknis sem hefur bent á það að ef að sala áfengi verður gefin svona frjáls, að þá náum við ekki fram þeim markmiðum sem sett eru fram í aðgerðaáætlun Alþjóðaheilbrigðisstofnunar til 2020 og við erum að fara í andstæða átt við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna og við værum í raun að sveigja frá stefnu stjórnvalda í áfengis- og vímuefnavöfnum. Það er auðvitað eitthvað sem að ríki getur líka ákveðið að breyta. Þau setja þá stefnu, þannig að Alþingi getur auðvitað gert það. Og þetta samræmist auðvitað á engan hátt áherslum í heilsueflandi samfélagi, heilsueflandi skóla eða leikskóla eða því sem við höfum fram að þessu ákveðið að leggja áherslu á. Þannig að ég held að það er augljóst hver mín skoðun á þessu. Áfengi er ekki almenn neysluvara. Við neytum mjög mörg áfengis. Það er hluti af okkar menningu en það þýðir ekki að þetta sé skaðlaust vímuefni. Og það áhrif áfengisneyslu á ungmenni eru gríðarleg og á því eru margar rannsóknir og skaðsemi áfengisneyslu er fjölbreytt og þau eru félagsleg, þau eru heilsufarsleg, þetta eru langvæn félagsleg vandamál og rétt eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir bendi á í ræðu sinni hérna áðan að þá er það eitthvað sem við erum að fjalla til dæmis í velferðarráði á hverjum einasta fundi og þessi vandamál eru viðvarandi í íslensku samfélagi en engu að síður þá hefur núverandi fyrirkomulag áfengismála að öllum líkindum viðhaldi mun minni langvarandi heilsufarslegum vandamálum en þekkir í flestum öðrum Evrópuþjóðum eins og Frakklandi, Spáni, Ítalíu og svo framvegis. Þannig að við höfum náð árangri í að minnka þann skaða sem áfengi þó veldur, bæði hvað varðar fullorðið fólk en ekki síst hvað varðar unglinga og það eru auðvitað sá hópur sem ég kannski horfi mest til því að fullorðið fólk ræður hvað það gerir. En ungt fólk í Reykjavík neytir engu að síður meira áfengis heldur en ungt fólk að meðaltali í öðrum sveitarfélögum landsins. Hér er auðvitað betra aðgengi að áfengi. Við höfum líka séð að neysla fullorðinna hefur verið að aukast og í lýðheilsuvísunum 2016 þá sáum við kannski ekki orsakatengsl en tengsl á milli þeirra hverfa þar sem mest er neytt áfengis og þar sem ofbeldi er tíðast. Þannig að þessar niðurstöður hafa vakið sterk viðbrögð. Við höfum kynnt þetta í ofbeldisstarfsnefndinni og áttum mjög gott samtal við embætti landlæknis þar. Ég held að það væri gaman kannski eða ekki að rannsaka þessi hvort tengslin eru þarna bein eða ekki en þetta er svo sem eins og við höfum unnið með flesta niðurstöður frá rannsóknum greiningu. Við finnum hverfislutar eiga sameiginlegt og hvað þau þurfa að vinna með og hvað ekki og við sjáum að þeir hverfislutar þar sem meira er drukkið er meira ofbeldi.
Þannig að ég leggst alfarið gegn því að við samþykkjum þessa ályktun. Mér finnst hún, og mér finnst að við eigum í rauninni ekki að vera að taka svona mál í fangið frá ríkinu. Þetta er mál Alþingis og Alþingi getur tekist á við það sjálft. Þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þessi ályktunartillaga sem liggur hér fyrir, hún snýst ekki ákvæði aðalskipulagsins sjálfbærni hverfa og kaupmannan á horninu, ekki reynd. Hún snýr að því að borgin sendi frá sér skýr skilaboð til Alþingis að afnema einokun ríkisins og leyfa sölu áfengis í búðum. Og hér í rauninni gerð tilraun til þess að láta borgarstjórn með nokkuð klókum hætti taka afstöðu með einu að stærri deilumálum Alþingis undanfarinna ára. Og ég er fullan skilning á því að fólk vilji afla sér fylgismanna með hugsjónum sínum og baráttumálum, en mér finnst rétt að staldra við hér. Við höfum nefnilega lengi fylgst með umræðum á Alþingi áfengisfrumvörp og á þessu hafa félagasamtök, sveitarfélög, heilbrigðisstofnanir og einstaklingar skoðanir á. Það liggja fyrir 10 umsagna sem hægt er að lesa á vef Alþingis frumvörp sem miða því að breyta áfengislöggjöfinni og þær eru nær allar neikvæðar. Þær mæla gegn því að breytingar séu samþykktar. Og þó einstaka skoðanakannanir sýni það að meirihlutinn vilji kaupa bjór í búðum eða léttvín, þá held ég samt að lítið hafi breyst í afstöðu þingsins. Og það er það sem við stöndum líka frammi fyrir í dag. Reykjavíkurborg hefur líka sendt frá sér umsagnir. Þetta hefur komið upp hér áður. Við erum alltaf að ræða sömu hlutina hérna í borgarstjórnarsalnum. Velferðarráð, skóla- og frístundasvið og umhverfis- og skipulagssvið hafa öll sendt frá sér umsagnir og í því ljósi þá finnst mér ekki rétt að láta tiltekið markmið aðalskipulagsins ráða för. Við þurfum að skoða þær umsagnir einnig og aðrar sem að liggja fyrir og vega síðan og meta í ljósi þeirra hvaða hagsmunir vega þyngst. Eru það hagsmunir sjálfbær hverfi, aðalskipulagsins, kaupmannan á horninu, eða er þetta markmið borgarunum bætta lýðheilsu og að draga úr óæskilegum og neikvæðum áhrifum vímuefna og tengdum afleiðingum neyslu fólks. Og þá þykir mér ekki rétt að vera með svo kallað cherry picking eins og greinargerðin ber með sér. Við þurfum að hafa heildarsýn á þennan málaflokk. Og þá langar maður að koma inn á hlutverk sveitarfélaga í þessu tilliti. Þau eru auðvitað framkvæmdarvaldshafi og þau geta sett alls kyns reglur og skilyrði eftir því sem löggjafinn segir til en þau eru hins vegar ekki mikið að skipta sér af því hvar ostar eru seldir og hvenær dagsins er hægt að kaupa þá, eða sykur. Og þetta er algeng neysluvara. Svona í meginatriðum. En það mátti líka auðvitað hugsa sér að þetta yrði eitt af verkefnum sveitarfélagana, svona rétt eins og með þetta frumvarp kannski sem búsið í búðir gerir ráð fyrir. En svo er áfengi auðvitað ekkert algeng neysluvara þó svo að það sé algengt að fólk neytanar. Þetta er vímuefni. Og þá fer maður að velta ýmsu fyrir sér. Hvar hafa dagar lífs okkar litsinu glatað ef það er ekki einu svona hægt að treysta á að hér séu almennilegir frjálshyggjumenn? Af því að við ætlum á annað borð gefa þetta frjálst og afnema ríkiseinokuna undir því skyni að áfengi sé almenn neysluvara eins og matur. Af hverju þá ekki ganga bara alla leið, leyfa sölu allstaðar og öllum tímum sólarhringsins og álykta það því að borgarstjórn hefur svo mikla skoðanir á því hvar áfengi skuli selt og hvenær og hvernig ríkið eiga að haga þeim málum. En ríkið kemur auðvitað alltaf til með að setja þennan ramma og reyndar hefur því tekist nokkuð vel eins og staðinni núna. Það er líka opinbert heilbrigðiskerfi sem að ber hitan og þungan af öllu því sem að aflaga fer varðandi vímuefnanotkun landsmanna. Þannig að það máli líka hugsa þetta í einhverju frekara samhengi. En það eru auðvitað ástæði fyrir þessari miðstýringu og í mínum huga þá blasa þær við og vega þyngra heldur en rökin fyrir því að afnema einokun ríkisins á áfengissölu. Og þessi frumvörp sem að hingað til hafa verið lögð fram eru ekki frumvörp litlu kaupmannanna sem gætu séð fyrir sér að reka matvöruverslanir inn í hverfum.
Þetta eru ekki frumvörp sem eru hugsuð fyrir Kjötborg eða Rangá eða Pétursbúð og það kann að vera að þið séu ósammála með það, en þetta alltaf þannig að stóru kapitalistanir koma, stóru búðirnar, sem eru reynda flestar allar fyrir utan hverfiskjarnana. Og ég held að menn hætti að geta keyra þangað á bílunum sínu þó vínu farið þangað. Og nær til að þá tilgangi sínum. Og kannski þetta bara langklaup, kannski verður þetta framtíðin, en að svo stöddu þá væri okkur kannski bara næra fjölga átvöfaferðinni hverfum. Og við erum nokkuð viss að frumvarpi verði fellt á Alþingi sem að liggur núna fyrir þetta nýja, og hvað þá kemur þá ný tillaga það að fjölga vínbúðum inn í hverfum sem eru þá ríkisreknar. Myndi það ná markmiðum aðalskipulagsins sjálfbær hverfi og myndi það minnka akstur, ég veit það ekki, það ágætt að fabulur þetta. En í mínum huga þá áfengi bara normaliserun neysluvara, hún auðvitað vímuefni, áfengi vímuefni, og við ættum að tala það þannig þó að margir neyti þessa staðaldri. Og þá finnst mér gott að vega þetta sjálfbær hverfi eða lýðheilsusjónarmið. Hér var talað sprengiefni, byssur og lyf. Það auðvitað ekki hægt að fá það í búðum og ég hugsa engin myndi enn að tala það eða tala fyrir því. En ágæti forseti, umhyggja Sjálfstæðisflokksins fyrir umhverfisvernd og aðalskipulaginu, hún góður ekki alltaf verð, en þessi ályktunartillaga að afnema einangur ríkisins á áfengissölu langsótt í þeim efnum til að ná metnaðarfullu markmiðum aðalskipulagsins. Og mér finnst að flokkurinn sé að sækja sér vatn yfir bæjarlækinn, allt í lagi, það mín skoðun. En okkur væri þá frekar nær að álykta breytingar sem þegar liggja fyrir Alþingi á lögum verslanir með áfengi, og þá kannski beina tilmælin til Alþingis að fjölga þessum útsölustöðum eins og ég hef áður komið inn á, svo að fólk þurfi ekki að fara akandi til þess að kaupa þessa algengu neysluvöru. Það til dæmis engin vínbúð í 107 Reykjavík sem dæmi má nefna, hún út á Seltjarnarnesi. En frumvarpi sem núna liggur fyrir á þessu þingi á breytingar og lögum verslun með áfengi og tóbak hljóðar svo við, með leyfi forseta, við öðrum málslið 10. grein laganna bætist við og hafa samráð við sveitarstjórn staðsetningu verslana. Og kannski ættum við bara frekar að vera að álykta það, en best þætti mér að við værum ekki að álykta nokkurn skapaðan hlut. Mér finnst að þessi slagur eigi að vera tekin hinum megin við götuna. Aftur, enn og aftur, þetta hefur ítrekað verið lagt fram og ekki fengið framgang í þinginu og ég átta mig ekki alveg á því að við sem að ræða þetta hér í sal borgarstjórnar, en jú, borgarstjórn hefur skoðun og ýmsu eins og hefur sést hér í umræðum, sköpuðum hlutum, en ég ætla því að segja nei ef tillagan kemur upp til atkvæða hér og eftir nema samstaða náist að vísa henni frá á forsendu þessi borgarstjórn ætlar ekki að ákveða hvaða ostar eða vín eru seld í hvaða búðum og hvenar. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Katrín Atladóttir, gjörðu svo. Langaði bara að benda borgarfulltrúanum á, hún getur keypt sér byssu í Ellingsen við hliðina á vettlingum og hlaupaskóm. Svo getur hún farið í Lyfju og keypt sér lyf við hliðina á böngsum og litabókum og eins og fleira. Hvoru þessar verslanar reknar af hinu opinbera? Forseti minni borgarfulltrúa á að ávarpa forseta og borgarstjórn þegar þeir hefja mál sitt, en þá hefur Katrín Atladóttir lokið við að veita andsvar. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það má segja að áfengi sé ekki venjuleg neysluvara, til dæmis vegna þess að það hefur því miður valdið mörgum óbætanlegum skaða. Vönduð umræða tekur mið af þessu og sýnir tillit. Hins vegar má það sama segja vandamál og skaða í tengslu við offiti vegna hreyfingarleysis og ofneyslu á mat. Þetta eru einhverjar af stóru áskorunum okkar tíma. Markmið þjónustu og verslun innan hverfa
miða einmitt að því að styrkja borgarbúa í átt til hreyfingarvænni lífsstils og ætti af þeim ástæðum að minnstakosti að koma til skoðunar þess hluta borgarinnar sem hugsar velferð. En ef ég ræða aðeins þið nýja frumvarp smásölu áfengi sem nú liggur fyrir þingi og ályktunartillaga Sjálfstæðisflokksins lítur að. Með frumvarpinu meðal annars kveðið á einkaleyfi á smásölu áfengis verði afnumið en með því engu að síður stigið varlega til jarðar í boðuðum breytingum. Meginmarkmið frumvarpsins að afnema einkaleyfi ríkisins á smásölu áfengis og að einkaleyfum verði heimiluð slík sala að uppfylltum ákveðnum skilyrðum. Þarna mikilvægt að taka vel eftir. Verslunin verður eftir sem áður eftir reglum og undir eftirliti. Frumvarpið gerir einnig ráð fyrir að almennt verði heimilt að selja áfengi í smásölu í sérverslunum með mat og drykkjarvörur en ekki í stórmörkuðum og matvöruverslunum. Hér áðan vorum við að ræða umhverfisvæna ferðamáta. En mér fannst lítið fara fyrir í þeirri umræðu hvað fólk að gera í borginni. Þétting byggðar og önnur markmið í þeim dúr fara fyrir lítið ef foreldrar þurfa að skutla börnum á milli hverfafhluta borgarinnar vegna þess að það færi ekki leikskólapláss fyrir þau í sínu hverfi. Við getum haft ýmsar skoðunar á því en staðreyndin sú að hluti af ferðum margra borgarbúa í vínbúðina og þess vegna skiptir máli að ræða þetta hér í dag sem hluta af hinu stærra samhengi sem var til umræðu undir fyrsta lið þessa fundar. Í Garðabæ varð fyrir valinu að setja upp vínbúð í útjaðri byggðarinnar, þar að segja í Urriðaholti. Það þarf ekki mikið að velta fyrir sér hvaða ferðamáta fólk kýs til þess að komast þangað. Svo vissulega hverfi í Reykjavík þar sem vínbúðin utan göngufæris, sem dæmi má nefna að úr Bryggjukverfi í næstu vínbúð 3 kílómetrar eða 38 mínútur gangandi og frá Kjalarnesi í næstu vínbúð sem í Mosfellsbæ 13,8 kílómetrar eða tæplega 3 klukkustunda ganga aðra leið. Varandi á hverju borgarstjórn eigi hafa skoðun og á hverju borgarstjórn eigi ekki hafa skoðun, þá má rifja hér upp að borgarstjórn hefur ályktað eða sendt skilaboð til Alþingis umsókn Íslands inn í Evrópusambandið. Og það ekki lengra síðan held ég var það 2014 sem að það var gert í tíð Jóns Gnarrs. Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Sabine Leskop, borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn, hér liggur fyrir ályktunartillaga að skora á Alþingi að afnema einokun ríkisins á áfengissölu. Þetta mikið hitamál og sýn á þetta greinilega ekki flokksbundin. Mér finnst rökstuðning á grundvelli aðalskipulags Reykjavíkurborgar ekki sannfærandi eins og það sett fram hér. Í greinargerðinni bent á aðalskipulag og meðal annars rætt það að styðja hverfisverslun, sérstaklega kaupmanninn á Horninu. Ég býr mitt á milli svona 2 lítilla hverfisverslana, alveg eins og þegar ég ólst upp í landi þar sem hægt var að kaupa áfengi hjá kaupmanninni á Horninu. Þannig að ég greinlega örugglega eina manneskja hér í þessum sal sem hefur verið send 10 ára gamall í svona búð til að kaupa áfengi og fengið afgreiðslu. En talandi verslana hér, ef þið hafi komið í Rangá eða Alfheimabúðina, þá hafið þið séð þarna frábært vöruúrval sem svo sannarlega spara margar ferðir á bílnum í stærri matvörubúðir. En eitt af skornum skammti þar og það pláss. Hjá kaupmanninum á Horninu vörum alltaf tróðið í hvert horn. Ég tel að bæði ásókn og verðlagning myndi leiða til þess sem við sjáum líka í sambærilegum búðum erlendis. Það nefnilega það að heil veggur í slíku litlu rými tekinn undir áfengishilluna. Sem þýðir að úrval sem við sjáum núna í þessum litlum hverfisbúðum myndi snarminnka og það aftur á móti þýddi þá fleiri ferðir á bíl í stærri matvörubúðir. Mér reyndar líka mjög til þess að hverfisverslun gæti með sínu litla plássi keppt við stórmarkaðina
og það gæti jafnvel átt enn erfiða uppdráttar annars og allt þetta myndi því að fleiri ferðir á bíl í stærri matvörubúðir. Í aðalskipulaginu er talað að leggja áherslu að styðja við dagvöru og matvöruverslanir í hverfunum. Rökin byggja sem sagt aðallega á því að áfengi sé, með leyfi forseti, algeng neysluvara. Áfengi hins vegar ekki venjuleg drykkjuvara eins og gosdrykkir enda fellur það ekki undir matvörulöggjöfina. Við erum að tala hér ávanabindandi vímuefni, í daglegu tali nefnt fíkniefni. Í gögnum frá Alþjóðaheilbrigðisstofnuninni nefnt að skaðleg notkun áfengis valdi 2,3 milljónum ótímabæra dauðsfalla á heimsvísu þar á meðal 320.000 af fólki milli 15 og 29 ára aldurs. Og áfengi hér nefnt sem þriðja mesti áhrifavaldurinn fyrir lélega heilsuástandi fólks. Þannig að áfengi algeng og lögleg en allt annað en venjuleg neysluvara. En síðast og ekki síst tel ég þessa tillögu einfaldlega í andstöðu við aðra stefnumótun borgarinnar. Borgarfulltrúinn Örn Þórðarson hér búinn að fara ítarlega yfir forvarnamálin, en ég vil einnig benda á eins og borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir gerði stuttlega grein fyrir að það sé ekki nema örfá vikur síðan, þann 2. maí, að borgarráð samþykkti með öllum greiddum atkvæðum að sækja aðild að European Healthy Cities Network hjá Alþjóðaheilbrigðisstofnuninni. Þessi stofnun mjög skýr í sinni afstöðu, þannig að spurning hvort þeir sem greiddu atkvæði með umsókninni hafa kynnt sér stofnanir í þessum málaflokki. En stofnunin sem sagt mjög skýr í sinni afstöðu, mjög einfalt að finna þessu út frá gögnum sem voru kynnt í borgarráðinu. Þarna eru skilgreind 10 markmið sem borgir geta unnið eftir til að minnka skaðann sem áfengisnotkun veldur. Þannig að netið sem við sóttum aðild að fyrir 5 vikum síðan segir að það sé brýnt að stjórna aðgengi að áfengi með aukinni eftirliti. Einnig nefna ásýnd borgarinnar að alþjóðavettvangi. Ég hef í örugglega 15 ár síðan verið mikið í sambandi við alls konar þingnefndir frá þýskumælandi löndum. Fyrir 15 árum síðan var það aðallega orkumálin sem fólk hafði áhuga á. Svo komu jafnréttismálin en í dag það forvarnamálin. Einnig var við sama tækifæri samþykkt að móta lýðheilsustefnu fyrir Reykjavíkurborg en Alþjóðaheilbrigðisstofnunin segir með leyfi forseti úr Global Strategy to Reduce Harmful Use of Alcohol lauslega þýtt lýðheilsustefna sem á að draga úr aðgengi almennings að áfengi á almennum og viðskiptalegum forsendum mælir með því að nýta lög, stefnumörkun og verkefni til að draga úr almennri og skaðlegri neyslu áfengis. Þessi lýðheilsustefna sem við samþykktum þarna líka að vinna í samstarfi við embætti landlæknis og strax núna á föstudaginn verður fundur lýðheilsuvísa í samstarfi við þennan landlækni. Sami landlækni sem leggst eindregið gegn því að umrætt frumvarp verði að lögum og hefur það verið nefnt hér þannig ég ætla ekki að fara nánar út í það. Það því deginum ljósari áskoranir af hálfu borgarinnar aukið aðgeng áfengis stangast á við fjölmörg lýðheilsumarkmið stjórnvalda og borgarinnar. Það miklu fremur okkar verkefni að gera allt sem við getum til að draga úr þeim skaða sem hlotist getur af áfengisneyslu, ekki síst unglinga og barna. En aukið aðgengi í litlum verslunum gæti vel leitt til þess að unglingar hefðu fleiri færi að ná sér í áfengi. Ég tel því afar misráðið að koma fram með svona áskoranir sem að mínu mati geta ekki orðið neinum til góðs og fleirum til skaða. Þá hefur borgarfulltrúi Sabine Leskop lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, við ræðum hér ályktunartillögu sem að gengur út á það að borgarstjórn setji sig í það hlutverk að skora á þingið að klára mál sem að þar til afgreiðslu, mál sem að reyndar góð kunningi Alþingis, kemur reglulega fram en fæst aldrei afgreitt. Þetta mál sem að klífur flokkslínur og það eðlilegt að það séu slík mál til umræði í hinu pólitíska litrófi og ekkert við það að athuga í sjálfu sér, en ég ætla að segja það strax að ég mótfallinn þessari tillögu og sömuleiðis í skrefi sem að lagt til að
að menn stígi í frumvarpinu sjálfu. Tel að það væri mikil afturför fyrir okkar góða samfélag að auka aðgengi að áfengi með sérstakri vísan í ungu kynslóðina. Það sem við höfum reynda náð ótrúlegum árangri, stórkostlegum árangri vil ég segja í að draga úr unglingadrykkju á undanförnum 20 árum. Það er reynda mjög magnað að, og maður sér ekki oft slíka staðfestingu á því að svona samfélagslegt verkefni þar sem að margir aðeinar koma saman skili eins afdrifaríkum árangri og eftirtektarverðum eins og í einmitt þessu máli. Og tölfræðin er hreint mögnuð. Það eru rétt rúm 20 ár síðan að rannsóknir og greining þá geta fyrirtæki fór að taka saman á hverju ári tölur vímuefnaneyslu ungmenna með fókus á 10. bekkinga. Fyrir 20 árum þá voru það bil 40% 10. bekkinga sem að sögðu já við spurningunum að þeir hefðu neytt áfengis á undanförnum 30 dögum. En með þessu þjóðarátaki gegn unglingadrykkju þar sem að allir lögðust á eitt, lögreglan, borgin, ríkið, sveitarfélög all land, samtök foreldra, frjálsfélagasamtök, íþróttafélögin og margir fleiri, að þá tókst að ná hlutfallin úr 40% niður í 5% og það er staðurinn sem við höfum verið á undanförnum árum. Hefur hins vegar lítillega hækkað á allra síðustu misserum og það eru skýr merki það, þó okkur vanti kannski betri rannsóknir um að áfengisneysla ungmenna sé að aukast og hún tekur gríðarlegan kipp á þessu einu ári frá því að okkar 10. bekkingar klára grunnskólan og yfir í að þeir fara upp í framhaldsskólan. Fyrir nokkrum árum sá ég tölur það að hlutfalli hækkaði úr 9%, það var enda 2011, upp í 43% á einu ári. Þannig að það eru hrein vatnaskil sem að verða á þeim tímamótum. Nú við sem að hér erum í þessum sal þekkjum auðvitað mörg hver og jafnvel flest tíma þar sem unglingadrykkja var stórt samfélagslegt mein og það var bara hér í túnfætunum hérna á stað sem að núna heitir Ingólfstorg en var kallað Hallarísplanið af gefnu tilefni. Það sem unglingar söfnuðu saman á kvöldinu og helgar, meira og minna eftirlitslaus og margir fóru sér því miður að voða. Ég vek athygli á því að embætti landlæknis hefur haldið því til haga eins og borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir kom inn á hér áðan að með samþykkt afnám einkasölu ríkisins á áfengi væri búið að nema úr gildi 2 af 3 virkustu aðgerðum áfengisforvarna samkvæmt Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni. Það er að segja takmörkun á aðgengi nr. 1 og bann við auglýsingum nr. 2. Að mati stofnunarinnar takmarkað aðgengi að áfengi ein skilvirkasta leiðin til þess að sporna við aukinni áfengisneyslu og leið draga úr þeim skaða sem að getur hlotist af áfengisneyslu. Ég vil hins vegar taka það fram og tel að það sé skref í rétta átt í nýjustu útgáfu frumvarpsins að takmarka sölu áfengis við sérstakar áfengisverslanir eins og gert í þessari nýjustu útgáfu. Engu að síður mjög líklegt. Ég myndi segja allar líkur á því að breytingin myndi auka verulega aðgengi landsmanna þar með talið ungs fólks að áfengi. Ég vil vekja athygli á einu sem er sérkennilegt. Það er ekki stórt í heildarsamhenginu en það vekur athygli mín að þetta frumvarp sem að ályktunartillagan vísa til var rætt í 1. umræðu á þinginu í síðasta mánuði og vísa til velferðarnefndar 13. maí síðastliðinn. Þar ákvað nefndin að skipa Vilhjálm Árnason þingmann talsmann nefndarinnar og senda málið til umsagnar með umsagnarfresti til 3. júní. Með öðrum orðum umsagnarfresturinn rann út í gær. Ég hef hins vegar heimildir fyrir því að málið hafi aldrei verið sent út til umsagnar og fullyrði að Reykjavíkurborg hefur ekki fengið málið til umsagnar og þetta er umhugsunarefni og kallar klárlega á nánari athugun. 3 aðilar hafa þó að eigin frumkvæði sent inn umsagnir sem birtust á vef Alþingis í gær, þar með talið Barnaheill og þar er því haldið fram að aukið frelsi varðandi áfengissölu stríði bæði gegn barnasáttmálanum og heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna. En samkvæmt sáttmálanum eiga öll börn rétt á bestu mögulegum lífsskilyrðum og rétt á þeirri vernd og umönnun sem að velferð þeirra krefst. Þannig að ég segi nei við þessari ályktunartillögu með þessum rökum sem ég hef rakið og forsendum forvarna og lýðheilsu. Við höfum náð eftirtektarverðum árangri sem að vaki hefur athygli langt út fyrir landsteinana og það sendir röng skilaboð út í samfélagið á tímum þegar við þurfum einmitt að halda mjög vöku okkar gagnvart aukinni áfengisneyslu ungu kynslóðarinnar.
Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, reglulega þá liggur fyrir Alþingi áfengisfrumvarp í einni eða annarri mynd sem miðar að því að auka sölu áfengis. Nú liggur fyrir borgarstjórn tillaga sjálfstæðismanna að borgarstjórn samþykkja að hvetja Alþingi til að auka frelsi á áfengismarkaði. Ýmsar spurningar vakna þegar þessi umræða hefst, eins og hvort einhverjum finnist í alvöru að drukkið sé of lítið áfengi á Íslandi eða hvort okkur finnist að sala áfengis sé of lítil eða hvort okkur finnist fólk ekki hafa nógu gott aðgengi að áfengi. Spyrja má einnig hvort þetta sé mál málanna, forgangsmál hjá einhverjum stjórnmálamönnum eða flokkum. Áfengislög í landinu og þetta mál fyrst og fremst málefni þingsins en ekki borgarinnar. Það væri sérkennilegt ef borgaryfirvöld ættu frumkvæði að því að ýta við þinginu að koma áfengi í hverfisverslanir eins og til að sjálfstæðismann í borginni gengur út á. Borgin sem ber ábyrgð á að annast og mennta börnin fer varla að hvetja til aukins aðgengis að áfengi. Mér finnst skilaboð frá stjórnmálamönnum skipta miklu máli. Það ekki ný saga að stjórnmálamenn stökkvi fram á sjónarsviðið með tillögur sem lúta að því að auka aðgengi að vímugjöfum, til dæmis áfengis og kannabis. Skemmst að minnast frumvarps fyrrverandi þingmanns Viðreisnar og núverandi borgarfulltrúa sama flokks að lögleiða kannabis. Nú það tillaga sjálfstæðismann í borginni að vilja vín í borg eins og þau orða það sjálf eða áfengi í hverfisverslanir. Enn eitt stjórnmálamaðurinn, að þessu sinni Pírati, tjáði sig nýverið vímuefnamál samfélagsins og sagði það vera einhvern grundvallar misskilning yfirvalda að samfélagið vilji vera vímulaust. Þetta sagði hann reyndar í samhengi við umræðum skýrslu greiningadeildar ríkislögreglustjóra, þar sem rætt smygl glæpagengi á stórhættulegum efnum. Auðvitað vill samfélagið vera laust við slíkan ófögnið. Við hvorki eigum né megum normalisera þessa hluti. Sem sálfræðingum með reynslu, bæði að því að starfa í fangelsum landsins og á stöðlum sem áratuga reynslu á því að vinna með úlingum, finnst mér tal að vilja ekki vímulaust samfélag, mér finnst það tal ábyrgðarlaust. Og tillögur að auka aðgengi að áfengi og kannabis að sama skapi ábyrgðarlausar. Þetta ekki góð skilaboð til unglinga sem við viljum að fresta eins lengi og mögulegt að byrja að neyslu til dæmis áfengis ef þeir ætla sér, það að segja, að neita þess á annað borð. Í svona tillögum aldrei reifið mótrök. Ekki minnst orði á hagsmuni og velferð barna þegar hvatt til að auka aðgengi að áfengi. Nei, samfélagið verður aldrei vímulaust en við getum ákveðið hvaða fyrirkomulag við viljum hafa með sölu vímugjafa og aðgengi að þeim. Það fyrirkomulag sem núna kannski bara ágætt. Það engin nauðsyn að geta bæði keypt brauð og bjór í Bónus. Það nógu margar áfengisverslanir í Reykjavík og aðgengi að þeim ágætt. Það kannski heldur engin knýjandi þörf á því að styrkja hverfisverslanir, sérstaklega með því að leyfa þeim að selja áfengi. Kaupmenn í hverfisverslunum myndu varla taka það að sér að upplýsa kaupendur skaðsemi áfengis eða rannsaka skaðsemi þess. Og ungmenni sem starfa á kössunum geta varla borið ábyrgð á að spyrja skilríki. Svo ég vil ekki rugga bátnum á óþörfu. Ég hrædd við að færa verslun áfengis í almenna verslanir, sama hvaða verslanir það
Hvað þá að lögleiða kannabis? Ég eins og margir aðrir sem hafa tjáð sig þessi mál tel að með þessari breytingu á fyrirkomulagi eða lögleiðing á kannabis muni þeim góða árangri sem við höfum náð í forvörnum, minnkandi unglingadrykkju og öðrum góðum árangri vera stefnt í voða. Aukið aðgengi gæti leitt til aukinna neyslu og bara mjög líklegt að gera það. Fyrir suma unglinga áfengi fyrsta efni sem neytt áður en farið út í sterkari efni. Og margir foreldrar eru uggandi velferð barna sinna þegar kemur að áfengi og vímuefnum og neyslu þeirra. Þannig að ég vil segja að okkur ber að gæta orða okkar. Við sem erum í stjórnmálum eigum að vera góðar fyrirmyndir og ávallt að hafa hagsmuni barna og unglinga að leiðarljósi í öllum okkar störfum. Okkar verkefni að sinna forvörnum að kappi og gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að hjálpa þeim sem ánetjast áfengis og vímuefnum. Og með leyfi forseta þá langar mig að lesa bókun mína í þessu máli. Borgarfulltrúar Flokks fólksins finnst ekki ástæða til að rugga bátnum á óþörfu þegar kemur að aðgengi áfengi og vill því ekki styðja þessa tillögu, enda ekki málefni borgarinnar. Borgarfulltrúi eins og margir aðrir sem hafa tjáð þessi mál telur að með þessari breytingu á fyrirkomulagi muni þeim góða árangri sem við höfum náð í forvörnum, minnkandi unglingadrykkju vera stefnt í voða. Aukið aðgengi gæti leitt til aukinna neyslu. Fyrir suma unglinga áfengi fyrsta efni sem neytt áður en að farið út í sterkari efni og margir foreldrar uggandi velferð barna sinna þegar kemur að vímuefnum og neyslu þeirra. Þessi mál eru í ágætu farvegi eins og þau eru og því engin nauðsyn að hefja sölu áfengis í hverfisverslun. Borgarfulltrúar finnst mikilvægt að við sem stjórnmálamenn sem eigum að vera góðar fyrirmyndir gætum okkar á því hvað við leggjum til varðar mögulega heilsu og velferð barna. Við eigum ávallt að hafa hagsmuni barna og unglinga leiðarljós í öllum okkar störfum. Börnin koma fyrst og fullorðna fólkið svo. Okkar verkefni að sinna forvörnum að kappi og gæta þess að gera ekki neitt sem mögulega geti komið börnum og unglingum illa. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, borgarstjórn, ég fagna þessari tillögu sem að Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi okkar flutti hér það að Reykjavíkurborg myndi álykta á þann veg að Reykjavíkurborg styddi við léttvín og áfengi í búðir. En þegar við skoðum aðeins svona söguna þá eru ekki nema 30 ár síðan að Íslendingar leyfðu sölu á bjór hérna og þá náttúrulega átti allt að fara til andskotans. Nú þegar við skoðum áfengismenninguna þá hefur hún þroskast töluvert síðan en þegar við förum að líta á það hvernig ríkið setur þetta upp að þá erum við með þessar áfengisbúðir sem að einokar svolítið markaðinn. Þær eru opnar alla daga nema sunnudaga, lengur á föstudögum og þetta eru svona óljós skilaboð löggjafans það hvenær við eigum að drekka og hvenær við eigum ekki að drekka. Ég held að með tíð og tíma að ef við skoðum upp á pallana hérna að fyrir 40-50 árum þá örugglega salurinn fullur af góðtemplurum sem hefði miklar áhyggjur af því hvernig færi með þjóð og borg ef við myndum leyfa bjór og léttvín. Þannig að ég held að við séum að þroskast og ef við skoðum bara þessa könnun aðeins betur og rýnum í það hvernig Reykvíkingar taka í það að selja, ég tek bara bjór og léttvín út vegna þess að það er aðeins meiri andstæð við það að selja stertvín í búðum að þá eru 50% sem eru hlynntir því. Það er meiri meðbyr meðal ungs fólks í þessari könnun hvað varðar þessa breytingu. 15% cirka eru hlutlausir og 34-5% eru andvígir. Þannig ég held að
hvernig sem áfengisfrumvarpið sem verður lagt fyrir þingi núna vonandi í haust fari, að þá er þetta framtíðin. En það er bara spurning hvort að við viljum þrjóskast með þetta áfram og áfram. Þannig að en bara svona til gamans þá tekur mig 40 mínútur að ganga í næstu áfengisbúð. Ég hef aldrei gert það þó ég hafi fengið mér nokkur sinnum í glas. Þannig að þetta væri góð breyting allan fyrir mig persónlega og þá breiðhyltinga veit ég sem að finnst gott að fá sér eitt kaldan. Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn, mér finnst málflutningur margra hérna hafa snúist svo mikið hvað hendar okkur fullorðna fólkinu, reyna að gera okkur auðveldara að komast þess að ná okkur í áfengi eins og við getum ekki lagt á okkur smá ferðalag til þess. Þetta náttúrulega fjallar alls ekki okkur persónulega sem hér erum. Við erum jú öll komin yfir 18 ára og getum alveg komist örugglega í áfengisverslun, ætlum við að gera það og mér finnst þetta heldur ekki endilega fjalla kannanir eða hvað meirihlutinn vill þetta eða hitt. Mér finnst okkur bera ábyrgð fyrst og fremst, við berum fyrst og fremst ábyrgð á börnum og úlingum, að koma þeim til manns og reyna að gera það vel og vera ekki að setja í þeirra veg einhverjar óþarfa freistingar eða hindranir. Þannig að tala hvað hendar okkur hér eða okkur fullorðna fólkinu í Reykjavík finnst mér bara eiginlega fá ómikla áherslu hérna í þessari umræðu. Við erum að tala áfengi og við erum að tala þennan vímugjafa sem hefur orðið mörgum af fjörtjóni og reynum aðeins bara svolítið að komast út fyrir okkar eigi sjálf hérna og hvað einhverja kannanir segja meirihluta í þessu sambandi skiptir bara engu máli. Þá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar og þá óskar borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson eftir að svara andsvari. Borgarfulltrúnum Kolbrúnu Baldursdóttir fyrir þetta svar. Ég ber fulla virðingu fyrir hennar sjónarmiði í þessu máli og þeirra sem hafa efasemdir í þessu. En ég held að þegar við erum að tala börn og unglinga þá þurfum við líka að setja svarta markaðinn svolítið inn í þetta. Það er miklu auðveldar fyrir börn að nálgast bæði eiturlyf og ólögleg eða læknadóp. Við ætlum samt ekki að fara, eða ég vona að umræðin fari ekki þangað, en það er vegna þess að aðgengja því er orðið töluvert á svarta markaðnum. Ég veit ekki, en ég hef meiri áhyggjur af því heldur en að við fáum að hleypa fullorðnu fólki með áfengisaldur að kaupa sér áfengi í búðum. Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið við að svara andsvari og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti. Ég vil minna á að það að afnema einokun ríkisins á áfengissölu þarf ekki endilega að þýða algjört Texas að hægt sé að kaupa allt áfengi í öllum búðum hvenar sem er og hvar sem er. Það er hægt að skapa ramma í kringum slíka framkvæmd til þess að reyna að byggja brú milli mismunandi sjónarmiða. Hér er ekki verið að svara því hvort eingöngu ætti að selja bjór í einstaka búðum eins og gert í Noregi, bjór og léttvín eða ganga svo langt að selja bjór, léttvín og sterkt áfengi í búðum. Það vekur líka spurningar í hvaða búðum slíkt ætti að vera hægt og hvaða skilyrði yrði að vera uppfyllt til að fá að selja áfengi. Það er ýmislegt sem er ekki alveg komið á hreint hér. Hér er eingöngu verið að tala það að afnema einokun en ekki hver næstu skref yrði svo. Ég hef fulla samúð með þeim áhyggjum sem andstöðu fólk þessa afnema einokun hefur.
Það mjög mikilvægt að skapa ramma í kringum bætta lýðheilsu og það erum við að gera hér á hverjum einasta degi. Það okkar hlutverk. En ég tel það ekki vera okkar hlutverk að stýra of neyslu fólks og ég treysti fólki til þess að taka ákvarðanir eigin hag. Ég get verið á því að þessi slæmt að borða hamborgara mörgum sinnum á dag en það samt ekki ólöglegt. Ég get verið á því að það sé slæmt að kaupa fullt af nammi á nammibarnum í Hagkaup á nóttunni og borða það allt en það samt mögulegt. Ég veit að það stór hættulegt að reykja en það samt löglegt og þú getur keypt sígarettur úti í búð. Ég tel, byggt á mínum umburðarlyndis og frjálslyndisprinsipum, að vera mitt hlutverk að hvetja og hjálpa fólki en ekki að stjórna fólki. Það líka hluti af kjarna Pírata og þetta snýst því aðferðafræði. Ég tel mögulegt að það myndi styrkja litlar hverfisbúðir og auðvelda fólki bílausan lífstíl ef fleiri gætu selt áfengi en ríkisverslunin. Það þýðir ekki einu sinni að afnema skuli endilega þessa ríkisverslun. En kannski væri lausn að hafa bara fleiri slíkar ríkisverslanir úti í hverfunum og mögulega væri við ekki að ræða þetta hér og nú ef að svo væri. En þá það auðvitað töluverður kostnaður sem falla myndi á þjóðina. Því styð ég að svo stöddu afnám einokunar. Það þýðir ekki að ég styðji hvaða lausn sem En þetta mál kemst svo sem kortið aldrei áfram í aðra umræðu á Alþingi. Ef það væri raunverulegu vilji til að styðja þetta frumvarp væri það löngu samþykkt enda hefur flokkurinn sem lagði þessa tillögu fram haft stjórnartauma ríkisins í áratugi. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Óhófleg neysla áfengis skaðleg. Hún skaðleg þeim sem neytir áfengis í óhóflegu magni og hún getur verið skaðleg aðstandendum. Það ekki deilt. Jafnframt verður samfélagi fyrir margvíslegum kostnaði vegna óhóflegrar áfengisneyslu. Það ekki heldur deilt. Hins vegar gjarnan deilt þau lýðheilsusjónarmið sem eru nátengd óhóflegri áfengisneyslu og hvernig best að fást við þau. Hér til umræðu ályktunartillaga okkar sjálfstæðismanna þar sem þingið hvatt til að styðja aukið frelsi á áfengismarkaði. Margir óttast að aukið frelsi muni stór auka aðgengi fólks að áfengi. Í þeirri umræðu virðist gjarnan gleymast að aðgengi hefur stór aukist á undanförnum áratugum. Þrátt fyrir einokunarstöðu ríkisins á áfengismarkaði. Vínbúðum á TVR hefur fjölgað verulega undanfarna áratugi. Fjöldi þeirra hefur nær fjórfaldast frá árinu 1986. Í dag eru þær 51 talsins. Opnunartími þeirra hefur verið lengdur, úrvalið hefur stór aukist, verði haldið í lágmarki og búðirnar hafa jafnvel komið að fót netverslun með áfengi. Sum sé, aðgengi að áfengi hefur stór aukist. Samhliða hefur vínveitingaleyfum stórfjölgað land allt. Raunar hefur fjölda leyfa fjölgað mörg 100% síðustu áratugi, enda fyrir stöðu með vínveitingaleyfi stöðugt fjölgandi í borginni. Aftur, aðgengi að áfengi hefur stór aukist þrátt fyrir einokunarstöðu ríkisins á smásölumarkaði með áfengi. Auk þess í dag hægt að kaupa áfengi með mjög lítilli fyrirhöfn á svörtum markaði á internetinu, með heimsendingu á öllum tímum sólarhringsins. Sum sé, mjög gott sólarhringsaðgengi að áfengi. Við verðum að átta okkur á veruleikanum. Það nákvæmlega ekkert mál að nálgast áfengi í dag. Þrátt fyrir þetta stór aukna aðgengi hefur áfengisneysla þjóðarinnar ekki aukist. Áfengissala hefur aukist, en eingöngu í takt við fjölgun ferðamanna hérlendis. Áfengisneysla þjóðarinnar hefur ekki aukist. Sú bölsýni og þær dómsdagsspár sem fram hafa komið í umræðunni hér í dag eiga því ekki við sterk rök að styðjast. Besta og árangursríkasta leiðin til að vinna gegn óhóflegri neyslu áfengis eru forvarnir. Forvarnir en ekki forræðishyggja, enda hefur forvarnastarf gefið verulega góða raun, sérstaklega forvarnastarf á grunnskólastigi. Þó áfengissala færist til einkaaðila og meira en í hverfin má setja einkaaðilum sanngjarnar skorður með vel útfærðri löggjöf. Sett verði skilyrði takmarkaðan afgreiðslutíma, tiltekið aldurstakmark, magn vínanda og áfram mætti telja. Auðvitað áfengi ekki venjuleg neysluvara eins og banani, brauð eða ostur. Því hefur enginn haldið fram. En það algeng neysluvara. Þið drekkið eflaust flest áfengi reglulega. Ekki ég, en eflaust þið flest.
Þannig virðist þið telja að ykkur sé betur treystandi til að fara með áfengi en öðru fullorðnu fólki. Þið sjálf höndli frelsið en ríkið skuli setja frelsi annarra fastar skorður. Í máli sínu sagði borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttur áfengi ekki venjulega neysluvöru eins og sykur. Í máli sínu sagði borgarfulltrúi Sabine Leskov áfengi ekki venjulega neysluvöru eins og gosdrykki. Þetta er undarlegur málflutningur. Borgarfulltrúarnir virðast ekki hafa áttað sig á að nýlega rannsóknir sýna fram á að sykur sé alveg jafn skaðlegur fólki og áfengi og að aðgengi að sykri skuli stýra með sama hætti og aðgengi að áfengi og tóbaki. Eigum við þá að setja á fót sykurverslun ríkisins? Er það besta leiðin til að draga úr sykurneyslu og vinna að bættri lýðheilsu þjóðarinnar? Margir halda því fram að ef einokunarstaða ríkisins á smásölumarkaði með áfengi verði afnumin muni aðgengi að áfengi aukast og áfengisneysla aukast. Það getur enginn fullyrt. En reynslan hefur reyndar sýnt hið gagnstæða. Gleymum því ekki að aðgengi er í dag verulega gott. Það hefur stór aukist síðustu áratugi án þess þó að áfengisneysla þjóðarinnar hafi aukist. Það er ekki okkar að ákveða með forræðishyggju hvort fólk megi neyta áfengis eða ekki. Það kemur okkur lítið við. Það er hins vegar skaðleg og óhófleg neysla áfengis sem stjórnvöldum kann að vera rétt að ávarpa. Hér hefur því verið varpað fram að það verði fólki ofboðslega skaðlegt að hafa áfengissölu í göngufæri frá heimili sínu. Þá velti ég því upp, með við núverandi fyrirkomulag, hvort þeir sem búa í góðu göngufæri, kannski 400 metrar radíus frá Vínbúð ÁTVR, séu líklegri en aðrir til að kljást við alvarlegan áfengisvanda. Hafa dæmin sýnt það? Ég leyfi mér efast. Aðgengi má skilgreina með margvíslegum hætti. Það er ekki eingöngu bundið við fjölda útsölustaða. Verð hefur til dæmis verulega áhrif á aðgengi, en núverandi fyrirkomulag tryggi fólki áfengi á verulega góðu verði. Og má raunar halda því fram að áfengisneysla þjóðarinnar sé niðurgreidd af hinu opinbera, enda eru Vínbúðir ÁTVR reknar með tapi. Eins hafa dæmin sýnt að aukinn hagvöxtur og kaupmáttur almennings leiðir almennt til aukinnar áfengisneyslu. Því verð er ákveðin aðgangsstýring. Svo eru þetta aldurstakmörk og afgreiðslutímar ákveðin aðgangshindrun sem áfram verður við lýði, jafnvel þó áfengissala verði gefin frjáls í meiri mæli. Öllum breytingum fylgir óvissa og almennt mæta breytingar andstöðu. Þeim sem tala fyrir breytingum í taktu breyttan tíðaranda er gjarnan mætt með úrtöluröddum og bölsýni. Það er nákvæmlega það sem gerðist þegar rætt var afnám bjórbannsins eða þegar frelsi í útvarpssendingum var leitt í lög. Nú eru 30 ár liðin frá því bjórbanninu var aflétt hérlendis. Talsmenn bjórbannsins voru uppfyllir bölsýni og fullyrtu að bjórinn myndi auka áfengisneyslu landsmanna og vera lýðheilsu þjóðarinnar stórskaðlegur. Þær dómsdagsspár urðu auðvitað ekki að veruleika. Hér er því ítrekað velt upp hvers vegna málið sé til umræðu í borgarstjórn. Það er í fyrsta lagi prinsippmál að leggja gegn því að ríkið standi í smásölu. Í öðru lagi mun aukið frelsi í smásölu með áfengi óhjákvæmilega styðja við markmið aðalskipulags sjálfbær hverfi. Aukið frelsi er í taktu samfélagsgerð nútímans og með tillögunni köllum við á meira frelsi og sjálfbær hverfi. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita, tveir borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Líf Magnúsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég var ekki að segja að sykur veri bara venjuleg neysluvara, ég sagði orðrétt í ræðum minni með leyfi forseta. Þau eru hins vegar ekki að skipta sig mikið, þá er ég að tala sveitarfélögin, að því hvað ostar eru seldir og hvenær dags sagt sé að kaupa þá eða sykur í meginatriðum. Og þess má geta að ríkið leggur á þennan sykurskatt eða gerði það einmitt til þess að draga úr neyslu þannig að það er eitthvað stýring í gangi, allt í lagi. Áfengi er hins vegar vímugjafi og ef við berum þetta bara saman, áfengi og sígarettur, hafið þið séð einhvern ótrúlega trilltan og götum úti berjandi fólk eða nauðgandi eða keyrandi, glæfra akstri af því að hann þráir svo sígaretturna sína eða er undir áhrifum nikotíns. Áfengi er bara ekkert venjuleg neysluvara, þetta er vímugjafi. Og það eru til sér lög vímugjafan til þess að mynda stýra þessu. Og hér liggur fyrir tillaga frá Sjálfstæðisflokknum til þess að afnema einokun ríkisins á þessari áfengissölu. Og ef ástandið, eins og borgarfulltrúin fór yfir hérna, er bara svona gott og einhvern veginn fullnægir þörfum fólks á einn eða annan hátt, þá skulum við halda því óbreyttu. Vegna þess að þessi tillaga Sjálfstæðisflokksins stýra ekkert velferð fólks eða sjálfbær hverfi. Það er bara þyrnir í augum þeirra að ríkið reki nokkuð skapaðan hlut og út af það gengur þessi tillaga. Og ég er á móti því. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ég var að segja þetta búið. Það er talað að ÁTVR væri rekið með tapi.
Afkoma ÁTVR, ég bara googlaði hérna, árið 2016 var rekið með hagnaði 1,6 milljarð og greiddur var milljarður arður í ríkissjóð. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, í máli sínu sagði borgarfulltrúi Lífi Magnúðardóttir nokkurn veginn orðrétt að það væri okkur sjálfstæðismönnum þyrnir í augum að ríkið stæði í nokkurs konar rekstri. Það er algjörlega rétt. Við erum bara algjörlega gegn því og það er algjörlega prinsippmál fyrir okkur að ríkið eigi ekki að vera að standa í smásölu. Það er engin vafi um það. Hér var því líka haldið fram í ræðu minni að ÁTVR var rekið með áfengissala, ÁTVR var rekið með tapi. Vissulega skilar áfengis- og tóbaksverslun ríkisins hagnaði, en hagnaðurinn kemur á tóbakssölunni vegna þess að ríkið stendur ekki að smásölu með tóbak, heldur tóbak selt í matvöruverslunum til dæmis. Þannig að ég hvet borgarfulltrúa Líf Magnúðardóttir til að kanna þetta aðeins betur. Og við borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Við óskað eftir að veita andsvar. Við ræðu borgarfulltrúans Hildar Björnsdóttur. Forseti, ágæti borgarstjórn, ég kem hér upp til þess að lýsa því yfir að mér fannst þessi ræða með nokkrum ólíkindum og ansi margt í henni sem ekki stenst. Lýðheilsusjónarmið eru auðvitað ekki umdeild, þau eru frekar, fólk nú frekar sammála það, Alþýða heilbrigðismálastofnun og eiginlega allar heilbrigðisstéttir allan heim eru sammála þau lýðheilsusjónarmið og að mikil neysla á áfengi sé skaðaleg. Það eru líka allir sammála það að áfengi er vímuefni, skaðalegt vímuefni sem að hefur mjög alvarlega afleiðingar fyrir mjög marga sem þess neyta. Ekki alla, alls ekki alla, en of marga. Verð á áfengi á Íslandi er mjög hátt. Það er hluti af áfengistefnu ríkisins. Ég veit ekki hvort að borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur verslað áfengi víða annars staðar, en það er í það minnsta víðast hvar annars staðar mun ódýrara en hér og það er stefnan til þess að halda fólki frá því að kaupa áfengi. Aðgengi áfengi er takmarkað, það hefur vissulega aukist en það er þó takmarkað þannig að það er erfiðara fyrir börn og ungmenni að nálgast áfengi í þessum lokuðu áfengisverslunum heldur en ef áfengi verður selt í öllum verslunum borgina. Þetta er liður í forvarnastefnu stjórnvalda og henni þarf þá að breyta og þingmenn geta gert það. Neysla áfengis hefur aukist síðustu ár, bæði meðal barna og fullorðinna. Þar sem aðgengi er meira að áfengi er meiri neysla, þar sem neysla er meiri, þar er meira ofbeldi og meiri vandamál. Hamborgarar og nammi eru ekki vímuefni, við erum ekki að tala bara einhvern venjulegan hlut, við erum að tala áfengi og hér er talað bjórin og fólk hafi verið á móti því og eitthvað sem er auðvitað fyndið og allt það. En ég veit ekki betur en að áfengisneysla hafi aukist ég googlaði það núna, 73% og ég held að það sé engin ósammála því að áfengisneysla jókst við það að við lifðum bjórinn, en það er eitthvað sem var gert. Við erum ekki að ræða það hér núna, við erum að ræða það hvort við erum tilbúin til þess að álykta í það veru að við viljum afnema einkasölu ríkisins og það fjalla málið algjörlega án skilyrða eða nokkura skilgreininga með því. Þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér er enginn að deila það hvort áfengi sé vímugjafi eða hvort áfengi getur verið skaðlegt. Ég heldur sem öll sammála að svo getur verið. Það er sannarlega ekki deilt. Hér var enginn heldur að halda því fram að sykur væri vímugjafi, en hér er verið að vísa til rannsókna sem segja að sykur sé jafn skaðlegur fólki og áfengi á annan hátt. Það er stórt lýðheilsuvandamál og að það beri að takmarka aðgengi að sykri með sama hætti og áfengi og tóbak. Þetta sýna margar nýjar rannsóknir. Það er það sem hafa bent. Það er stofnanir sem hafa fjallað lýðheilsumál, þær fjalla almennt aðgengi að áfengi og segja að aukið aðgengi að áfengi muni leiða til aukinnar neyslu. Og það sem ég benti á í ræðu minni var að það er verulega gott sólarhrings aðgengi að áfengi hérlendis og að það að við afnemum einokunarstöðu ríkisins á smásölumarkaði muni ekki endilega leiða af sér stór aukið aðgengi vegna þess að það er mjög auðvelt
aðgengi í dag og eins og ég nefndi líka þá er verð er ákveðið aðgengi og í dag þá er verð í vínbúðum ÁTVR verulega lágt sem tryggir einnig mjög gott aðgengi. Þannig að ég tel bara þetta vera í fyrsta lagi prinsippmál, algjört prinsippmál að afnema einokunarstöðu ríkisins á áfengismarkaði og ég tel einnig málið styðja við markmið aðalskipulags sjálfbær hverfi og vonast til að ályktunartillagan verði samþykkt. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það eru nokkra fréttir fyrir mér ef að það er talað að koma fram með sykur með sama hætti áfengi. Ég hef ekki séð það og þú fylgist í nokkuð vel með rannsóknum á næringu og slíku. Það eru vissulega vísbendingur að sykur sé ekki æskilegt næringarefni og við eigum að takmarka neyslu hans en að benda honum og bendla saman við vímuefni, það er eitthvað sem allavega almennt er ekki gert og sykur eru auðvitað bara hreinasta tegund af kolvetni eða einn hreinasta tegund af kolvetni, einsykrur eru bara minnsta tegund af kolvetni. Verðið er hátt í ríkinu en ég er að velta fyrir mér ef að borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir er svona samferðuð með aðgengi að áfengi sé svona gríðarlega gott í borginni að fólk geti nálgast allan sólarhringinn hvar sem er. Til hvers þarf þá þetta, til hvers þurfum við það álekta? Hvar er þessi hverfisvitund og aðalskipulega og svona? Ef þetta er svona óbúslega gott sem og allir geti bara nálgast áfengi hvenær sem er, þá get ég ekki segja að við þurfum að breyta neinu ef það eru virkilega rökin. Ég kannast ekki við þetta gríðarlega aðgengi að áfengi. Ég nýti mér ekki slíka þjónustu og ég held að almennt að borgarbúar geri það ekki. Þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, í fyrsta lagi er ekki verið að jafna sykri við áfengi eða það sé einhvern veginn sambærileg neysluvara á engan hátt, þó það sé reynt að draga hér fram. Hins vegar er verið að vísa til þess að það sé skaðlegt og það geti verið álíka skaðlegt lýðheilsu fólks eins og áfengisneysla. Það hafa rannsóknir sýnt. Annars snýst tillagan hér í dag ekki það að auka aðgengi fólks að áfengi. Hún snýst sjálfbær hverfi og fólk þurfi ekki alltaf að grípa í bílinn til að ná sér í algenga neysluvöru. Ég er ekki að tala einhverja venjulega neysluvöru en algenga neysluvöru sem áfengi er. Það sem ég hins vegar ástæðan fyrir því ég bendi á hve gott aðgengi er í dag er til að draga úr úrtöluröddum og hræðslu það að afnám einokunarstöðu ríkisins í smásölu með áfengi muni leiða til aukins aðgengis. Aðgengi er verulega gott í dag og ég hef ekki sérstakar áhyggjur af því að það muni aukast og leiða til stóraukinnar áfengisneyslu þjóðarinnar. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og óskað hefur verið eftir stuttu fundarhlé.
og borgarstjóri Dagur Bjarnason hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja á því að þakka borgarstjórn fyrir góða og ítarlega umræðu og mjög málefnalega. Það eru mörg sjónarmið í þessu máli, skiptar skoðanir og það er ekkert nýtt að málefni sem snerta áfengi, aðgengi að því og sölu á því klífur alla flokka á Íslandi, nánast allavega. Þannig var það líka hér á síðasta kjörtímabili þegar að frumvarp þessi mál kom til umsagnar að þá var það unnið þannig að það komu 3 umsagnir, ein frá umhverfis- og skipulagssviði eða ráði, ein frá velferðarráði og ein frá skóla- og frístundaráði. Þær voru ólíkar og fólk hafði ólíka afstöðu. Þeir sem vildu leggja skipulagsrökin eins og sterkur þráður í þessari tillögu til grundvallar afstöðu sinni, þeir voru jákvæðari og þeir sem höfðu meiri fókus á forvarnarstefnu borgarinnar og málefni barna voru neikvæðari. Í atkvæðagreiðslu málið á grundvelli umsagnanna klofnaði bæði meirihluti og minnihluti. En þetta nú forsagan. Nú liggur breytt mál fyrir þinginu. Það hefur verið upplýst hér á fundinum að það hafi ekki komið ennþá til umsagnar hjá borginni, þannig að við erum fá sem höfum haft færi á að kynna okkur það að einhverju marki og kannski var það einhvers konar handvömm að það var ekki sendt út, en nóg það. Það eins vegar alveg ljóst að það ríkur stuðningur við að koma til móts við þessi sjónarmið innan borgarstjórnar. Ég skynja það allavega af umræðunni, en það líka hörð andstaða hjá ýmsum. Hér hefur komið fram málsmeðferðartillögu að senda málið til umsagnar og gefa, því að þó að þessi forsaga sem rakin sé upprifun, að þá borgarstjórn nánast ný, allavega stórum hluta. Þannig að í því skyni að undirbúa afstöðu borgarstjórnar betur, en þó með því fororði að málið mun aftur koma hér til kasta og í atkvæðagreiðslu í borgarstjórn, að þá ætla ég að gera þá málsmeðferðartillögu að málið fari til umhverfis- og skipulagssviðs og skipulagsráðs eftir atvikum, velferðarsviðs og velferðarráðs, en líka skóla- og frístundaráðs sem ég held að hafi ekki verið nefnt hérna áðan, en var með málið líka á síðasta kjörtímabili. Og það komi þá aftur til með milli lendingu í borgarráði, hingað inn í borgarstjórn og þá tökum við afstöðu til þess á grundvelli tillögunnar, en auðvitað líka og væntanlega þess frumvarps sem við erum að fá til umsagnar og liggur fyrir Alþingi. Þá hefur borgarstjóri Dagur Bjarnason lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Vigdís Hauksdóttir Geirsson. 2 borgarfulltrúar, já. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég lagði það til hér í ræðu minni að þessari ályktunartillögu yrði vísað til velferðarráðs og skipulags- og samgönguráðs. En eftir umræður hér málið og hvernig þetta hefur þróast og þessi sjónarmið sem hafa komið hér fram, þá ætla ég að draga þá tillögu mína hér tilbaka, enda var ég aldrei búin að senda hana skriflega hér til forseta og ritara borgarstjórnar. Þannig ég dreg þessa tillögu tilbaka, enda voru bara munnleg og ekki formlega send frá mér skriflega. Ég tel að við þurfum að fara í atkvæðagreiðslu þetta mál núna og óska eftir því að borgarfulltrúar fái að greiða atkvæði þetta mál. Það hlutverk borgarstjórnar að taka mál til afgreiðslu. Það vita það allir sem sita hér inn í þessum sal að ég mjög á móti öllum þessum vísunartillögum sem að öll mál sem að koma hér inn raunverulega fara í. Þeim vísað annað og ég vísa hér líka í skýrslu frá 2013 þar sem að var skoðað umhverfi borgarinnar og hvernig stjórnskipulagi væri
og það var fyrrverandi ríkisendurskoðandi sem leiddi þá vinnu og það var gagnrýnt strax 2013 hvernig borgarstjórn var að bregðast hlutverki sínu með atkvæðagreiðslum því að hér situm við 23 borgarfulltrúar og það er hér í þessum sal sem að almenningu veit hvernig við greiðum atkvæði. Með því að vísa þessu í nefndir og ég verið mjög gagnrýnin á það, þá erum við raunverulega að færa vald borgarstjórnar niður til lægra setts stjórnvalds borgarinnar, ekki einu sinni borgaráðs, heldur inn í nefnd. Þannig að þá erum við komin í grunninn í stjórnkerfinu að þau mál sem fullskipu borgarstjórna og greiða atkvæði mál og stundum mál sem eru ekki í samkomulagi, að vísa þeim til nefnd að það er algjörlega á skjön við það sem að segir í sveitarstjórnarlögum. Forseti, ég óska eftir því að það fari fram atkvæðagreiðslu þetta mál núna strax að lokinni þegar borgarfulltrúar hafa lokið máli sínu. Þá er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og þá mun svara andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, mér var eins og borgarfulltrúanum nokkuð brugðið að við varum sammála það að vísa þessu til þess að tryggja vandaða málsmeðferð, en mér er nokkuð létt yfir því að borgarfulltrúinn hafi þó skipt skoðun snarlega. En ég held engan síður að fyrri skoðun borgarfulltrúans sé góð og stend við mína málsmeðferðartillögu. Þá er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Nú tilheyrendur, já, ég er ekki hissa því að borgarstjóri hafi verið ánægður með það og ég varð honum eitt augnablik sammála hér fyrir á fundinum. En ég hef þann þroska til að bera að skipta skoðun og ég sé það að þetta er mál þannig vaxið og það verður að greiða þetta atkvæði. Því að eftir að hafa hlustað umræðunar, eins og ég sagði hér í fyrra andsvari við borgarstjóra, að þá er það alveg einsýnt að það verður að greiða þetta atkvæði og ekki vísa þið niður stjórnskipulega píramítan, heldur taka ákvörðun þetta núna. Enda líka er þessi tillaga mjög mikil tafatillaga og nú er búið að bæta hér inn líka Íþróttadómstólsráði og þá eru komin 3 ráð eða nefndir inn í málið og svo að fara að koma þetta aftur inn hér til borgarstjórnar, þá er náttúrulega bara komið nýtt starfsár í þinginu og þá er náttúrulega bara komið haust. Þannig að ég hef ekki trúið því að það verður hægt að afgreiða þetta mál í nefndunum fyrir síðasta borgarstjórn eftir halva mánuð, síðasta borgarstjórn fyrir sumarleyfi. Þannig ég ítreka aftur þá skoðum mína og geri það tillögum mína að hér verið greitt atkvæði málið hér og nú og styð þau sjónarmið sem að hafa komið fram í þá veru að greiða atkvæði þessar tillögur. En það eru tillögur hér frá stjórnarandstöðuflokkunum þannig vaxnar og eiga að vera þannig vaxnar að það er á að vera hægt að koma hér inn með tillögur og greiða tafarlaust þær atkvæði. Þannig virkar lýðræðið. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson óskað eftir því að svara andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bara hnykkja á því eins og framkom í máli mínu að það felst í málsmeðferðartillögunni að máli komi til atkvæða í borgarstjórn að fengnum þessum umsögnum. Þannig að það er alveg skýrt að máli kemur aftur til kasta borgarstjórnar. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir óskað eftir að veita ræðu borgarstjóra andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil lýsa við verulegum vonbrigðum með málsmeðferðartillögu borgarstjóra. Til eru eingöngu örfárra ára gamlar umsagnir frá fjölmörgum sviðum borgarinnar sambærilega tillögur sem að borgarfulltrúum í lófa lagið að kynna sér. Mér finnst umræðan í dag hafa sýnt að borgarfulltrúar í þessum sal eru mjög vel upplýstir þetta mál og öll þau margvíslegu sjónarmið sem að baki því liggja og mér finnst vandræðalegt að ákveðnir fulltrúar meirihlutans treysti sér ekki til að afgreiða máli hér í dag. Þá er borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar og þá tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Því miður þá náði borgarfulltrúinn ekki að biðja að fá að koma upp í andsvar meðan borgarstjóri var í ræðustól, þannig að ef þú vilt nýta þér að taka til máls, gjörðu svo vel. Forseti borgarstjórn, já, ég er mjög ósátt við að það er að fara að vísa þessu máli ekkert, við eigum bara að greiðum það atkvæði hér og nú.
við höfum ekki að vera að tefja lengur með þetta mál og það þarf ekki meiri tíma. Við erum búin að vera lengi með þetta í dag og það er ýmis og ólík sjónarmið búin að koma fram. Nú bara koma því að greiða atkvæði og það kemur á óvart að borgarstjóri skuli hafa svona verið greinilega gefið eftir. Hann hefur látið undan þrýstingi í reykmöttum bakherbergjum greinilega sem var áðan. Þetta svo skýrt, þetta bara svo áberandi hvernig borgin verður þetta afgreiða þetta mál. Hér eru við með 100 barna á okkar vegum, skólum, gæslu og þetta telja endalaust. Þetta þurfum við að greiða atkvæði og það er alveg ljóst hvernig svo atkvæðagreiðsla myndi fara. En borgarstjóri hefur greinilega verið að gefa eitthvað eftir. Það hefur verið þrýst á hann að leyfa þessu að lifa eitthvað áfram og fara í einhverja frekar umræður inn á 2 svið. Og mér finnst það bara að bera vott smá veikleika í þessu sambandi. Ég veit ekki hvað ykkur finnst það, góði borgarfulltrúar. Þá hefur borgarfulltrú Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og þá hefur óskað að taka til máls borgarfulltrú Pavel Bartósek. Virðulegi forseti, ég kveð mér hér hljóðs þess að greina frá minni afstöðu Viðreisnar til þessa máls og þessar málsmeðferðar. Nú hefur komið mjög skýrt fram í ræðu minni hver minn hugur í þessu máli og það þarf enginn að efast það hvernig ég myndi greiða atkvæði það eftir þess kæmi. Svo það sé bara skýrt. Ég hef líka sagt að ég ætla að reyna að vinna þessu máli þann stuðning sem þarf með þeim ráðum sem ég tel réttastar. Nú eru 2 ástæður fyrir því að ég tel rétt að taka undir og styðja málsmeðferðartillögu borgarstjóra. Svo fyrsta að mér finnst ef ég á að vera starffræðilegur í þöngum, tvísýnt afgreiðslu þessar tillögu í dag. Sumir hafa gert upp sig hug með skýrum hætti, aðrir ekki. Það til dæmis jafnvel innan þess flokks sem leggur tillöguna fram, greinilega skipta skoðanir málið. Hafa ekki allir í þeim flokki tjáð sig en maður getur allavega hægt að geta einar eða ekki. Og ég ekki alveg viss að tillaga sem samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11 þetta myndi vera málið til þrándáttar. Ég tel, eftir að hafa rætt málið í breiðum hóp, að það sé möguleiki því að vinna málið þannig garði að það sé hægt að vinna breiðari stuðning fyrir þessum hugmyndum og þeim markmiðum sem tillagan leggur fram. Og þess vegna styðja málsmeðferðartillögu borgarstjóra. En ég ítreka þó að í henni felst það að tillagan muni aftur koma til kasta borgarstjórnar og þá muni borgarbúar fá að vita nákvæmlega hver skoðan hvað þessu borgarfulltrúa þessu máli Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartósek lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég fullyrði og staðhæfi hér í ræðustól borgarstjórnar að allur borgarstjórnarflokkur Sjálfstæðisflokksins hyggst samþykkja tillögu þá sem við lögðum fram hér í dag, ekki málsmeðferðartillöguna heldur tillöguna okkar og hveiti því borgarfulltrúa Pavel Bartósek stærðfræðinginn til að reikna nú hvort málið myndi fá hér brautargengi eða ekki. Ég velti líka fyrir mér hvort borgarfulltrúin og hans flokkur hversu ódýrt þau hafa sett prinsipin inn í þetta meirihlutasamstarf. Þarf borgarfulltrúin virkilega umsagnir til þess að styrkja afstöðu sína þessu máli? Þetta ekki bara prinsipmál sem ég taldi borgarfulltrúan standa vörðum eins og við í Sjálfstæðisflokknum gerum? Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Borgarfulltrúi spyr mig smekklega eða ei hvað dýrt eða ódýrt ég hafi selt mig í þessu máli og því til að svara ég hef alltaf í þessu máli sem öðru reynt að búa þannig hnútan að auka líkur á því að frelsismál náði fram að ganga. Þannig gerði ég allaveg í þinginu þegar ég var framsögumaður þessa frumvarps. Þar voru lagðar fram ýmsar breytingar. Nú þetta að spyrja mig væri ég til í það að selja áfengi í matvöruverslunum. Ég til í það. Ég væri til í það að selja áfengi í matvöruverslunum. Áfengi þarf ekki að selja í sérvöruverslunum mín vegna. Ég væri til í það að hafa ekki jafn mikil þök á verðum áfengis. Ég væri jafnvel til í að lækka áfengiskaupendur. Þau rök hafa oft komið fram. En til að hnika frelsismálunum fram ég oft til í það að vinna þannig að vinna þeim meira brautargengi. Og ég tel að í þessu máli sé unnt að vinna þessu máli meira brautargengi innan borgarstjórnar með því
að vísa til umsögn og fara í vanda málsmeðferð. Borgarfulltrúinn spyr hvort eitthvað í mínu málsmeðferð breytist við umsagnir. Ég held að sé hreinskilni svarað að svo ekki. Mín afstæð til þessa máls römmuð inn í stein og eins föst og hún getur. En ég ímynda sér fólk í þessum hópi, hér og þar, sem væri til í að fallast á aðeins öðurs útfærslu. Þannig að þess vegna tel ég að sé tilefni til umsagna og vandalega málsmeðferðar. Þá borgarfulltrúi Pavel Bartósek lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn til áréttingar og stærðfræðilega til gamans það má geta þess að ef Sjálfstæðisflokkur, Viðreisn og Píratar sem hafa nú stutt áfengisfrumvarp hingað til á þingi myndu samþykkja þetta mál sem og tilteknir borgarfulltrúar Samfylkingar sem hafa gefið út opinberlega að hyggist styðja þetta mál þá næði það í gegn. Þá hlýtur það brautargengi. Þannig að borgarfulltrúi Pavel Bartósek segist gera allt sem hann geti til þess að vinna málinu brautargengi þá myndi hann samþykkja það hér í dag. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari Pavel Bartósek, borgarfulltrúi. Það þegar máli kemur aftur til kasta borgarstjórnar eins og hefur komið fram. Ég held að við verðum ekki of sein ef ég orða það svo. Ég held að það frumvarp verði ekki samþykkt fyrir þann tíma og ef það verður þá mun ég vera bara svona pleasantly surprised þess að við segjum á ensku. Því að þetta mál hefur auðvitað verið á stefnuskrá sumarflokka í 18-20 ár og það hefur ekki þokast neitt langt. En nú reyndar þingmenn Viðreisnar byrja að flytja þannig að vonandi að okkar styrku sér svo að við náum einhvern veginn að samþykkja við sumartíman en ég hef þó hóflega bjartsýn hvað það varðar. En eins og ég segi, ég held að málið geti þá komið aftur til borgarstjórnar og þá kemur vilji borgarstjórnar skýrt fram og eins og ég segi þá því miður held ég að við séum ekki að renna út á tíma með að skila umsögnum þetta mál. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartósek lokið við að svara andsvari og þá hefur óskað eftir að gera stuttathugasemd borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég veit nú ekki hversu mikinn styrk málið fær með aðkomu Viðreisnar að málinu þegar að Viðreisn virðist slippast niður í meirihlutasamstarfi í borginni þegar að aðrir bera fram önnur sjónarmið í þessu einfalda prinsipmáli. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið við að gera stuttathugasemd og þá óskar borgarfulltrúi Pavel Bartósek eftir að gera stuttathugasemd. Já, auðvitað getum við farið í svona mælsku keppni en það má samanhátt benda á að Sjálfstæðisflokkurinn hefði getað sett þetta oddinn í ríkisstjórnarsamstarfi, hvenær sem er. Hann hefur auðvitað, ég vil nú meina að Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið til í hvað 90 ár og hann hefur nú verið völd alveg stóran hluta þess tíma. Þannig að hann hefur þá burði til þess að koma þessu máli af stað og ég bara hvet hann til þess að gera svo en ég tel að með mín ákvörðun sé ég ekki að velda málum skada en eins og ég segi, málið mun koma aftur til kasta borgarstjórnar og við höfum tíma. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartósek lokið við að gera stuttathugasemd og þá telst umræðu þetta mál lokið og við göngum Fram hefur komið málsmeðferðartillaga borgarstjóra að vísa tillögunni til umsagnar umhverfis- og skipulagssviðs og umhverfis- og skipulagsráðs og til velferðarráðs og skóla- og frístundaráðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þá tillögu gefið merki. Jú, það er borgarstjóri. Má ég sjá það? Þeir sem kunna að vera á móti þeirri tillögu. Samþykkt með 12 atkvæðum gegn 10 atkvæðum, 1 borgarfulltrúi situr hjá. Og þá munum við taka matarhlé.
Fundi borgarstjórnar framhaldið eftir matarhlé og næsta mál á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna varanlega regnboga í Reykjavík. Tillögu flytjandi Gunnlaugur Bragi Björnsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það mér sannur heiður að fylgja hér á hlaði tillögu sem eðli málsins samkvæmt mér ansi kær. Tillagan svo hljóðandi. Lagt til við borgarstjórn að málaður verði varanlegur regnbogi, til dæmis á gangbraut eða annars konar gönguþverun, göngustíg, vegg eða öðrum áberandi stað í miðborg Reykjavíkur. Umhverfis- og skipulagssviði verði falið að gera tillögu að staðsetningu og nánari útfærslu og leggja fyrir skipulags- og samgönguráð með það fyrir augum að framkvæmd geti átt sér stað sumarið 2019. Það engin tilviljun að tillaga þessi lögð fram í júnímánuði árið 2019. Enda bæði þessi mánuður og árið í ár þýðingamikið fyrir hinsegin fólk og réttindabaráttu þess. Förum aftur til ársins 1969. Það föstudagur, síðla júnímánaðar og í New York borg bæði heitt og rakt. 27. júní var ósköp venjulegur föstudagur, fyrir þá kannski utan þá staðreind að útför sjálfrar Judy Garland fór fram þennan dag. Judy hafði þá í 3 áratugi verið eftirlæti homanna í New York og fleiri auðvitað víða heim, allt frá því að hún fór með hlutverk Dorothy í galdrakarlinum í Oz. Það nefnilega snerti strengi í hjörtum hinsegin fólks þess tíma þegar Dorothy söng landið handan regnbogans, landið þar sem draumarnir rætast. Lagið innsiglaði á undraverðan hátt vonir fólks betri heim og því kannski ekki að ástæðulausu sem lagið sem ræðir hefur allar götur síðan verið einn af aðal baráttusöngum hinsegin fólks víða veröld. En nóg það. Það föstudagskvöld og ekki seinna vænna að gera sér til fyrir næturlífið. Líkt og svo oft áður sótti fjöldi gesta barinn Stonewall Inn við Kristofferstræti í New York. Barinn átti miklum vinsældum að fagna, ekki síst vegna þess að þar gátu karlmenn dansað saman að mestu óáreittir. Söngvar Judy Garland ómöðu þetta kvöld og allt var með friði og spekt þar til klukkan 1 aðfaranótt laugardagsins 28. júní þegar lögreglan birtist eins og svo oft áður komin til að fremja reglubundna rassíu. Lögreglan New York borgar hafði lengi iðkað þann sið að mæta á bari sem sóttir voru af samkynhneigðum, handtaka þar gesti og sekta fyrir ósiðlegt athæfi, til dæmis að dansa saman. Slíkar handtökur og sektir þóttu sjálfsagðasta mál á þeim tíma, enda var samkynhneigð glæpur í öllum fylkjum Bandaríkjanna, líkt og víða annar staðar. Ekki ber öllum heimildum alveg saman nákvæma atburðarás, en Þorvaldur Kristinsson, einn af stofnendum hinsegin daga, lýsir henni svo í frásögn sinni uppreisnina í Kristofferstræti sem lesa má á vefsíðu hinsegin daga, með leyfi forseta. Einir 15 lögregluverðir birtust vopnaðir og handtóku 7 manns, eina konu og nokkra karla. Sumir munu hafa verið gestir á staðnum, aðrir starfsmenn og með þennan feng sinn héldu lögreglumennirnir út í bíl. Mikil læti upphófust á utandyra og þegar konan sem handtekinn hafði verið rauk upp og sparkaði í klofið á einum verði lagana var fjandinn laus. Lögreglan leitaði skjólsinn á kránni en fangarnir voru frelsaðir. Fólk þurfti að úr nærliggjandi krám og brátt birtist óeirðar lögreglan í Kristofferstræti en réð ekki við neitt. Hópurinn hafði uppgötað samtakamáttin. Tilvitnun lýkur. Þessi nótt var því engin venjuleg nótt. Átökin stóðu á alla helgina, réttindabaráttan var hafin og fyrstu drögin að sögu Pride-hátíðanna höfðu verið skrifuð. Ári síðar var fyrsta baráttugangan farin í Bandaríkjunum til marks sýnileika og samstöðu hóps sem hafði fengið nóg af kúgun samfélagsins. Hefðin breytist hratt út og ekki leið á löngu þar til hinsegin fólki í fjölda borga í Bandaríkjunum, Evrópu og víðar hélt sín eigin Pride. Í ár minnumst við því þess að 50 ár eru liðin frá Stonewall-uppreisninni, en ekki má nóg með það. Í ár einnig 20 ár síðan bylgjan sem vaknaði í Kristofferstræti árið 1969 náði hingað til lands. Í júní 1999 var haldin hinsegin helgi í Reykjavík, einmitt til að minnast þá 30 ára frá uppreisninni við Stonewall. Á Ingólfstorgi mættu 1500 gestir og þátti tiltakið heppnast svo vel að strax var ákveðið að endurtaka leikinn að ári, en þá með svokallari Pride Parade sem hlaut hið íslenska nafn Gleðiganga að tillögu Heimis Más Péturssonar, einn af stofnendum hinsegin daga. Árið 2000 voru gestirnir 12.000 talsins eða eins og Heimir Már orðaði það í viðtali við tímarit hinsegin daga árið 2017 með leyfi forseta.
Í öllum hasarnum vorum við svo upptekina eða skipuleggja að enginn hafði rænu á að kíkja fyrir hornið á Hlemmi niður Laugaveginn til að skoða mætinguna. Almenningur, fjölskylda og vinir voru svo kurteis að þau vildi ekki ónáða okkur við samsetninguna. Þegar lögðum svo að stað klukkan 2 á eftirmiðdegi með mótorhjólalögregluna í fararbroddi og komum fyrir hornið, stoppaði í mér hjartað. Okkar biðu 12.000 manns. Ekki til að stríða okkur, ekki til að berja okkur, ekki til að gera lítið úr okkur, heldur til að ganga með okkur. Þá vissi ég að okkur hafi tekist þetta og tárin streymdu niður. Tilvitnun lýkur. Margt hefur breyst á 20 ára sögu hinsegin daga, svo ekki sé minnst áratugina 5 frá Stonewall-uppreisninni. Hinsegin dagar í Reykjavík eru í dag en fjölsóttasta hátíð landsins og líklega alfjölmennasta Pride-hátíð heims miðað við höfðatölu auðvitað. Enda fáheyrt að þriðjungur þjóðar taki þátt í slíkum hátíðahöldum. En vegurinn hefur hvort verið beinni breiður, þvert á móti hefur leiðin verið þyrnum stráð. Ef litið er í baksýnisspegilinn sést blóð, sviti og tár. Mikilvægi þess að skrá og varðveita sögu hinsegin fólks og gera hana sýnilega ætti því ekki að leynast. Lengst af var tilvera hinsegin fólks skrifuð út úr sögunni, en nú er tímabært að skrifa hana inn aftur. Ekki vegna þess að baráttan sé unnin, langt í frá. Á hverjum degi glímir hinsegin fólk við ýmiss konar áreiti og mismunun í samfélaginu, líkamsárásir og hatursorðræða vegna kynhneigðar, kynvitundar, kyntjáningar og kyneinkenna tíðkast enn. Fullu lagalegu jafnrétti hefur ekki verið náð og þannig mætti áfram telja. En hinsegin fólk hefur sýnt og sannað tilveru sína og hefur staðfest rétt sinn og þörf fyrir rými í okkar annars hetero- og cis-normatífa samfélagi. Forseti og góðu borgarfulltrúar, það er ekki bara litríkar, heldur einnig tákgrænar og virðingaverðar kveðjur borgarstjórnar til hinsegin samfélagsins í þessum sögulega júnímánuði að samþykkja þá tillögu sem hér liggur fyrir. Þar með myndi Reykjavík bætast í hóp þeirra borga sem þegar hafa komið upp varanlegum regnbúum til marks það að í frjálslyndu og víðsýnu borgarsamfélagi er pláss fyrir okkur öll. Ljóð Bragi Björnsson loki máli sínu og næst á mældagskrá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég þakka fyrir ummælenda þessari tillögu fyrir flutningin hér, skeleggur flutningur. Ég ætla að fara beint í bókun og hafa þessi orð ekki fleiri um þessa tillögu. Ég styð þessa tillögu en bókunin hljóðar svo. Þessi tillaga er svo sjálfsögð að borgarfulltrúar Miðflokksins finnst óþarfa ræðan í borgarstjórn. Umhverfis- og skipulagsráð hefði getað afgreitt þetta mál á einu funda sinna án athugasemda. Reykjavíkurborg hefur verið í fararbroddi hvað varðar réttindi hinsegin fólks og sama á við löggjafann hér á landi. Á hverju ári er haldin hátíð í Reykjavík hinsegin dagar, dregur hátíðin til sín fólk allsstaðar úr heiminum sem tekur þátt í gleðigöngunni og ríkir karnivel stemming í borginni sem lífgar mjög upp á annars litlausa borg. Gleðigangan og viðhorfi til hinsegins fólks er orðið svo samofin íslensku samfélagi á fordómalausan hátt. Borgarfulltrúi Miðflokksins styður þessa tillögu og vonar að hún komi sem fyrst til framkvæmdar. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og næstur á máldagskrá er borgarfulltrúi Ólafur K.R. Guðmundsson. Já, forseti, borgarfulltrúar, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta er góð tillaga, þetta er frábær hugmynd og við styðjum hana sem og allar aðra tillögur sem að efla mannréttindi og styrkja stöðu minnihlaupahópa eða annarra hverju svo sem þeir eru. Þannig að þetta er tímabært og bestamál og regnbogi, góð hugmynd. Mér langar aðeins bara til að nefna því þetta tengt aðeins við umferðarmál. Bara svona varnaðarorð. Gönguþverun gangbraut, þetta er allt samkvæmt umferðarlögum og þetta eru mannvirki eins og flugvellir sem þurfa að uppfylla ákveðna staðla, þannig að það er ekki slysahætta og það hefur því miður orðið þannig að þegar mann er að eiga við umferðarmannvirki, hvort sem það er með málningu eða eitthvað annað, það hafa orðið slys, þannig að mann þurfa að fara varlega og að gera eins og gert er í svipuðum tilfellum. Við fengjum til dæmis ekki að mála á flugvelli eins og ég sagði, Reykjavíkurflugvöll eða Keflavíkurflugvöll út af öryggissjónarmiðum. Sama á við hér, gangbraut er lögbundið fyrirbrigði
sem hefur ákveðin áhrif og þar getur orðið misskilningur ef við pössum okkur ekki. Þannig að við skulum vanda okkur, hvort sem þetta er gert í tengslu við gangbreyta eitthvað annað, þá er ég bara að leggja áherslu á það að við lítum á það að við megum ekki minnka umferðaröryggi með þessu og við þurfum að gera þetta á réttan hátt með þeim til dæmis að leggja þetta fyrir lögreglu, álit hennar ef við gerum þetta á götu og eins þurfum við líka að hugsa til þess að ef óhepp verður sem væri þetta tengja einhverju svona, að það hver er skaðabótaréttur borgarna þá gagnvart tryggingafélögum eða öðrum ef slys á sér stað. Þannig að ég er bara að segja það við sem að passa okkur en hugmyndin er góð. Þá er borgarfulltrúi Ólafur K.R. Guðmundsson lokið máli sínu og næst er að mæla dagskrá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjör svo vel. Já, forseti, borgarstjórn og tilheyrendur, mér finnst það frábært og styður þess að tillögu bara alveg heilshaugar og mikilvægt að við gerum allt til að fagna fjölbreytileikanum og sýna það líka út af við og ég tel líka mikilvægt að við vinnum gegn fordómum sem að hinsegin einstaklinga mæta og við þurfum að vinna því að skapa öruggt rými fyrir alla og við getum unnið að því á mörgum stöðum og í greinargerð með tillögunni stendur meðal annars með leyfi forseta mannréttindastefnan sem byggð er á jafnræðisreglunni miðar að því að allar manneskjur fái notið mannréttinda meðal annars án tillits til kynhneigðar, kynvitundar eða kyntjáningar. Og þetta er svo mikilvægt og ég tel nauðsynlegt fyrst við erum að ræða þetta hér að borgin vinni gegn fordómum, mismunun og hatursorðræðu til að skapa öruggt samfélag fyrir alla. Og til dæmis þá sendi Mannréttindaskrifstofa Reykjavíkurborgar nýverið inn umsögn á frumvarpi til laga breytingu á almennum hegningarlögum með síðari breytingum sem felur í sér þrengingu ákvæðis hatursorðræðu og þar stendur meðal annars með leyfi forseta Mannréttindaskrifstofa Reykjavíkurborgar leggst á móti frumvarpi til laga breytingu á almennum hegningarlögum sem felur í sér þrengingu ákvæðis 23. greinar A hatursorðræðu og við sósíalistar tökum heils hugar undir athugasemdir Mannréttindaskrifstofu í umsögninni og ég veit að eru skiptar skoðanir á þessu frumvarpi og þar sem að vera að leggja til að eftirfarandi orð verði bætt aftan við eina grein lagana. Þau orð eru með leyfi forseta, enda sé háttsemin til þess fallin að hvetja til að kynda undir hatri, ofbeldi eða mismunun og verði frumvarpið að lögum mun greinin hljóma svo í heild með leyfi forseta hver sem opinberlega hæðist að róper, smánar eða ógna manni eða hópi manna með ummælum eða annars konar tjáningu svo sem með myndum eða táknum vegna þjóðernis, litarháttar, kynþáttar, trúarbragða, kynhneigðar eða kynvitundar eða breiði slíkt út skal sæta sektum eða fangelsi allt að 2 árum enda sé háttsemin til þess fallin að hvetja til að kynda undir hatri, ofbeldi eða mismunun og samtökin 78 lýstu yfir eindreginni andstöðu við frumvarpið og sendu frá sér yfirlýsingu og þar stendur meðal annars með leyfi forseta. Við óttumst að fólk sem þjást af fordómum og viðhefur eða samþykkir hatursorðræðu muni líta á ofangreitt frumvarp sem stuðningsyfirlýsingu frá stjórnvöldum og það eru margir sem að deila þessum áhyggjum og þess vegna verð ég að í þessu samhengi að spyrja út í afstöðu borgarfulltrúan Stóru Bjartar Guðjónsdóttir, formanns mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs, eins og það heitir núna, varðandi breytingar á þessum lögum, þar sem að þegar að þessi umsögn var lögð fram, að þá kemur fram að borgarfulltrúin styðji frumvarpið til breytingar á lögum og er því ekki sammála umsögn Mannréttindaskrifstofu og ég á bara mjög erfitt með að skilja þessu afstöðu og spyr þess vegna út í þetta núna þegar við ræðum tillögu sem að snýra að gera hinsegin fólki hærra undir höfði Reykjavík líkt og framkemur í greinargerð með tillögunni og vildi það bara spyrja út í þetta. Takk fyrir. Þá er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir.
Forseti. Menningu hinsegin fólks hefur löngum verið ýtt út í horn í menningunni og menningarsögunni sem frávikinu á meðan menning gagnkynhneigðs fólks hefur verið normið sem allt dæmt út frá. Allt hefur verið skipulagt út frá forsendum gagnkynhneigðra fjölskylduforma og þarfa og vana gagnkynhneigðs fólks. Meira að segja listin hefur verið dæmt út frá því sem talið eðlilegt og gott meðal hinna gagnkynhneigðu. Sem betur fer breytast tímarnir og viðmiðin með. Og þó mættu þau breytast hraðar og meira og ég vona að við getum verið sammála það sem hér erum saman í dag. Hér lagt til að gera regnbogatákn sem stendur fyrir samstöðu meðal hinsegin fólks og samstöðu okkar annara með hinsegin fólki sýnilegra í borgarsamfélaginu. Með því viljum við sýna að við stöndum með þeirra réttindabaráttu. Þetta gerum við til að bjóða hinsegin fólk velkomið. Að sama skapi sendum við þau skilaboð til samfélagsins að fordómum hér vísað á bug og að við erum frjálslynd og umburðarlynd borg. Það skiptir máli. Við viljum að öllum geti liðið hér vel og þetta liður í því fagna ég þessari tillögu sem ég styð eindregið. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka framsögumanni og tillöguflytjanda fyrir tillöguna og góða ræðu til þess að rökstyðja hana. Það löngu tímabært að gera eitthvað varanlegt. Við auðvitað á hverju ári til þess að fagna hinsegin dögum undanfarin ár höfum gert eitthvað tímabundið og kannski hefum við ekki að hætta því til þess að lyfta hennu óvænta en þetta bætist þá við og í mínum huga hefur umhverfis- og skipulagssvið býsna svona vítt svigrúm til þess að hugsa eitthvað sem að væri hægt að prjóna við þessa hugmynd og til þess að undirstrika það að Reykjavík borg fjölbreytileika því að fjölbreytileiki og áhersla á mannréttindi snýst ekki bara þá sem að eru jaðarsettir heldur gefur það öllum frelsi til þess að vera og skilgreina sig á eigin forsendum. Þess vegna þetta mikilvæg barátta fyrir alla og gerir borgina ríkari að öllu leyti. Mér var ekki ljóst þetta afmæli Stonewall, það stendur manni kannski nær afmæli hinsegin dag og gleðigöngunnar, en á svona persónulega bara minningu frá því að við þurftum með skömmum fyrir að vera að breyta allri brúðgauksferðinni okkar við Arna og tókum hús á ömmubróður hennar, Þórhaldi Pétursinni, sem að bjó áratugum saman í New York og leitt okkur borgina á sína uppáhaldsstaði og þegar við komum á Julius's sem barinn við Stonewall þá var eins og Norm væri að ganga inn á Staupastein því að honum var heilsað með nafni af öllum og við fengum að drekka frítt og þetta var hans leið til þess að færa því orð þannig að við getum talað það því að hann hafði aldrei komið út gagnvart sinni fjölskyldu þó hann væri orðinn gamall maður og sagði hugsanlega aldrei frá því en ótrúlega sterkt að koma þarna og ótrúlega mikilvægt að muna hvað þetta stutt síðan og hvað frelsið og umburðarlyndi getur verið brothætt og þess vegna mikilvægt að samþykkja tillöguna og ég fagna því alveg sérstaklega að hún komi fram. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og umræðu þessa tillögu telst lokið og við göngum til, varstu búin að biðja orðið? Var borgarfulltrúi? Nei. Ég ætla bara svona snöggur samþykkjana. En þá göngum við til atkvæða þessa tillögu og eru allir borgarfulltrúar örugglega í salnum. Svo þá ber ég upp tillöguna varanlegan regnboga í Reykjavík. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna gefa merki. Tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Og þá göngum við til næsta liðar í dagskránni
sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins. Já, búin að skipta? Já, borgarfulltrúa var búin að óska eftir því að taka umræðina á undan. Já. Þá er næsti liður umræða ástand skólahúsnæðis og byggingar og viðhaldsþörf skóla í Reykjavík. Og það er Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, sem ætlar að hefja umræðina. Forseti, góða borgarstjórn. Ég óskaði eftir því að fá að ræða hérna ástand skólabygginga í Reykjavík. Bæði hvað varðar heilsuspillandi skólabyggingar vegna raka og skemmda, myglu, en einnig vegna tafa á nýbyggingum sem hafa valdið líka usla í einstaka skólum. Það hafa borist grafalvarleg tíðindi af heilsuspillandi rakaskemmdum í húsnæði sem heyrir undir skóla og frístundasvið Reykjavíkur. Það vekur einnig óhug að slíkum tilfellum hefur fjölgað nokkuð að undanförnu. Einnig berast fréttir að víða er skólahúsnæði óviðunandi vegna þrengsla, framkvæmdir nýbygginga hafa tafist. Vel kunnugt er öllum hið slæma ástand Fossvogsskóla vegna myglu, en alls er vitað slæmt ástand í 4 skólum og 3 til 4 frístundamiðstöðum. Gerð var skýrsla 2014 byggingar og viðhald skóla í Reykjavík þar sem gerðar voru tillögur hvað gera þurfti nauðsynlega í þeim efnum. Sumt hefur án efa verið gert, annað ekki og sumt er sennilega orðið úrelt. Til er minnisblað frá 2018, eins konar vinnugagn borgarstjóra frá því fyrra sem ég hef óskað eftir að fá að sjá en hef ekki fengið. Þetta minnisblað er Hagaskóla, Melaskóla, Austurbæjarskóla, Laugarnesskóla og Háteigsskóla. Ég velti fyrir mér af hverju þetta minnisblað er ekki upp á borðum svo við getum litið á það og skoðað eða hvort þetta sé eitthvað leynigagn en borgarstjóri getur kannski svarað því á eftir. En ég veit til þess að skólar allavega einstaka skólar hafa fengið að sjá sinn hluta úr þessari skýrslu og hafa sent inn athugasemdir. Skólastjórar sjálfir á hverju ári senda inn viðhaldsskýrslur til borgarinnar. Ég veit líka til þess að sumir skólar hafa síðan haldið áfram að reyna að ná eyrum borgaryfirvalda með stuðningi foreldra. Vandinn er af ýmsum toga, allt frá því að húsnæði sprungið og þrengsl eru mikil, eða húsnæði uppfyllir ekki reglugerðir lengur og að húsnæði sé ónýtt vegna myglu. Fjölmörg dæmi að börn og kennarar hafi verið veikir, börn með viðstöðulaust kvef og eru jafnvel komin á sterameðferð. Kennarar hafi verið veikir líka, eru margir á endurteknum sýklalyfjum og er þar rakið til slakra loftgæða. Hér langar mig að ræða sérstaklega 2 skóla, það er Hagaskóli og Seljaskóli. Mig langar að byrja á Hagaskóla. Koltvísýringur mælist viðvarandi allt og hár í kennslustofum. Mælt var í þessum stofum árið 2018 en ekkert aðgert. Aftur var mælt núna nýlega 2019 og ástandið er enn alvarlegt. Skólastjóri óskaði eftir mælingum þar sem kennarar í þessum stofum sem ræðir voru mikið frá vinnu og á sýklalyfjum og sterum. Fjölmargar kvartanir hafa borist vegna heilsufarsvanda. Mælingar í mars 2019 sýna að koltvísýringur er enn að fara yfir hærri mörk og veldur miklum truflunum og óþægindum, hausverk og slappleika. Og það er mat Mannvits að þörf sé á úrbótum. Mannvit leggur til 12.4.2019 að hreinsa þurfi innblástu stokka, athuga yfirfallsristar og að lokum loftmagnstilla kerfin. Bæta við opnalegum gluggum í allar kennslustofur og að setja loftspaðaviftu í loftið á hverja kennslustofu. En þetta er ekki nóg og það er vegna þess að stofurnar eru litlar eða 47 fermetrar og nemendafjöldi of mikill í hverri stofu. Í þessum 8 kennslustofum eru 202 nemendur. Samkvæmt reglugerðum gerð og búnað grunnskólahúsnæðis og skólalóða er gert ráð fyrir að hámarki 17 nemendur í hverri stofu eða 136 nemendur í stað 202.
Það eru 66 nemendur umfram þann fjölda núna. Það sama á við aðrar kennslustofur í skólanum. Það stærstu mættu rúma 18-21 nemanda og það þarf því bæði viðbyggingu og endurhönnun á húsnæði Hagaskóla. Ítrekað hefur verið reynt að ná eyrum yfirvalda, borgarstjóra, formanns skóla- og frístundaráðs, sviðsstjóra umhverfisráðs, USK, fasteignastjóra og fleiri nú í apríl og maí. Það er óásættanlegt að engin svör berist við erindum sem skólastjóri í grunnskóla í Reykjavík sendir frá sér. Og aftur ef ég má tengja við reglugerð, menntastefnunnar og aðstöðun í Hagaskóla og því að þar er mikið ósamræmi á milli. Það vantar upp á lágmarks aðstöðu eins og talið er upp í 5. grein í reglugerð í nýrri menntastefnu. Eins og segir í kaflanum, tryggja þarf að húsnæði og aðstæða til skóla- og frístundastarfsveiti fullnægjandi umgjörð metnaðarfullt starf og stuðli að heilbrigði og vellíðan barna og starfsmanna. Og ég ætla ekki að verja meiri tími að lesa þetta leiðarljós, enda þekkið þið það eflaust. En það er ekki þannig að húsnæði Hagaskóla stuðli að heilbrigði og vellíðan, enda þó þar sé öflugt og kraftmikið skólastarf í gangi, enda byggt upp af miklu fagfólki. Nemendur og foreldrar hafa í gegnum árin sýnt endalausa þolinmæði því að þetta er ekki nýtt vandamál. Og sviðsstjóri, hann hefur spurt hvort að talað hafi verið við heilbrigðiseftirlitið, sem að mér finnst skrítin spurning, örlítið eins og verið sé að vísa ábyrgðinni frá eða tefja málið, en síðan er það bara allt hitt, því að þetta er ekki eina vandamálið í Hagaskóla. Það vantar viðhaldsáætlanir til nokkurra ára. Ekki er lokið við verkefni sem loftræstikerfi við Dunhaga, helmingur snyrtinga nemanda endurgerðu 2017 og síðan átti að halda áfram, en ég veit ekki hvenær það á að vera, en á síðasta ári hófst vinna við hljóðvist og þá var aðal inngangur og upplýsingaverð lagfært eins átt að gera salinn, en þá var peningurinn víst búinn og ekki er vitað næstu skref. Nú fleira sem skólinn uppfyllir ekki staðla brunahönnun og í brunatæknilegri úttekt frá 2002 kemur fram að ekki sé raunhæft að eignaöryggi verða fullu tryggt samkvæmt gildandi reglugerð þar sem eldri skóla er að ræða. Engu að síður er sett upp til dæmis að það þurfa að skipta út hurðum en það hefur ekki verið gert. Það vantar meira rými fyrir nemendur, hvort sem er til dæmis í list eða verkreinum, eða til þess að hittast utan kennslustunda. Það vantar skápa fyrir úlpur, skó og töskur og það myndi spara slit á gólfum en það vantar fermetra undir skápana. Það kemur fram í skýrslunni frá 2004 að það þurfa að byggja við Hagaskóla. Og við skulum ekki gleyma því að þó svo að 2 nýjar stofur hafi verið teknar í notkun í kellara, þá verður að draga frá það rými sem mötuneytið hefur. Í 5 skólaskýrslunni sem ég nefndi áðan og fáir hafa séð er líka viðurkennt allavega í þeim hluta sem snýrað Hagaskóla að það þurfi að byggja við skólan, enda er málið orðið brýnt. En af hverju er svona erfitt að fá þessa framkvæmd í gegn með öllum þessum gögnum skólahúsnæðið? Nú áfram skal haldið, það er snjóbræðsla við aðalingang. Hún hefur bara ekki fengist tengd. Tröppur við íþróttahúsið eru illa farnar og mikil slysahætta. Í nóvember 2016 fekk borgarstjóri og sviðsstjórinn skóla- og frístundaráðs ítarlega skýrslu skólahúsnæðið og lóðina. Svo sannarlega hefur ýmislegt áunnist vissulega, en skólinn er það bil 4.800 fermetrar og því ljóst að það þarf alltaf að vera eitthvað viðhald á húsnæðinu. Það er ekki hægt að stoppa lengi og hvað þá í kannski mörg ár með hlutina, því að þá bara safnast upp bandinn. Stóra máli núna er samt að knýja fram viðbyggingu við Hagaskóla. Rífa 2 elstu byggingarnar og byggja nýja 2 hæða byggingu. Á meðan myndu nemendur Hagaskóla að nýta efri hæð íþróttahús Hagaskóla og það þýðir auðvitað að það þarf að hreinsa innan úr því rými og helst þarf að byrja á því strax núna í sumar.
því að þessi mál get ekki haldið áfram að ganga svona og nú komið tími til að borgarstjóri og skóla- og frístundaráð fari að hlusta á þetta ákall skólastjórnenda og foreldra og nemendur. Ég fengi upplýsingar líðan nemenda í 8. bekk Hagaskóla og með leyfi þá hef ég fengið leyfi til að lesa einstaka lýsingar á hvernig börnum líður í þessum bekk sem að stunda námi þar aðstæður sem ég var meðal annars að fara yfir áðan. Og hér foreldrar að skrifa, segir dóttir mín í þessum 8. bekk hefur kvartað mikið yfir slæmum loftgæðum í stofunum. Hún segir að það sé mjög erfitt að einbeita sér við þessi skilyrði. Nú vil ég taka fram að henni hefur liðið afskaplega vel í skólanum öðru leyti og hún hefur hrósað kennurum sínum í hástert, svo ekki það vandamálið. Ég get staðfest það, segir önnur móðir eða foreldri, að sonur minn hefur verið að kvarta yfir slæmum loftgæðum í skólanum í allan vetur og slappleika því tengdan. Og áfram halda frásagnir þar sem að foreldri segir að barn sitt kvarti yfir höfuðverk, slappleika og miklu nefreynsli. Og hér kemur önnur að dóttir mín hefur verið mikið slepp síðastliðinn vetur, hún með mígreni og hefur það aldrei hrjáð hana jafn mikið og síðan hún byrjaði í Hagaskóla. Hún fór hress í skólan á morgnana en kom iðulega heim til að taka mígrenilyf í hádeginu. Ég alveg viss að það sé eitthvað í loftinu í skólanu sem hefur haft slæm áhrif og það búið að staðfesta það eins og ég kom fram áðan að þessar mælingar eru mjög heilsuspillandi. Hér foreldri sem vill láta vita syni sínum, hann með þekkt mígreni en síðustu önn hefur ítrekað þurft að fara fyrr úr skólanu vegna höfuðverkja sem óvenjulegt fyrir hann þar sem hann hefur yfirleitt fengið mígreni seinni part dags eða á kvöldin en einnig hafa köstin aukist frá því áramót. Og það ótvírætt að húsnæði valdi dóttur minni óþægindum í haust stutt eftir skólabyrjun skrifaði ég að henni liði illa í skólastofunni vegna loftleysis. Nú í vor var það ennþá verra og með höfuðverk oftar en ekki ógleði og slappleika. Og svona halda sögurnar hver af annarri áfram þar sem að foreldrar og nemendur að tengja mígreni, höfuðverk, slappleika og aðra vanlíðan við loftræstikerfi í Hagaskóla og á einstaka stöðum allavega í skólanum, auk þess sem kallað ítrekað eftir að fara í að laga það sem laga þarf, enda vandinn uppsafnaður og að spurja skólastjórnendur hvort að heilbrigðiseftirlitið hafi nú ekki komið að kíkja á málið. Heilbrigðiseftirlitið kemur reglulega og það eru bara einfaldlega ekki skýr mörk í reglugerðinni 2002 koltvísýring en þar stendur aftur á móti húsnæði sem fjallað í reglugerð þessari skal í samræmi við eðli starfseminnar fullnægja almennum skilyrðum rými, birtu, upphitun og loftræstingu. Og þess vegna það þannig að heilbrigðiseftirlitið hefur því ekki leiðbeiningar til að fara eftir. En við vitum að loftræsting ekki í lagi í Hagaskóla. Og að þessa 8 kennslustofur, þar sem 202 nemendur á hverjum degi, eru hannaðar fyrir 136 nemendur. Þannig að við erum komin að þolmörkum allra sem standa að Hagaskóla. Þetta eins og við vitum gamalt húsnæði. Þetta var skóli sem ég gekk í fyrir hálfri öld og ég veit að ekki, auðvitað hefur eitthvað verið gert og kannski mismikið en eftir hrun, eftir að það fór að verða erfiðara fjárhagslega, þá nánast eins og bara þetta húsnæði ásamt fjölmörgum öðrum skólahúsnæði í Reykjavík hafi bara einfaldlega gleymst. Í það minnsta verið verulega sett á hakann. Og nú bara svo komið að þetta gengur ekki lengur og það þarf að fara að taka til í þessum málum, það þarf að fara að setja í þetta fjármagn og það ekki, mér finnst það svo ósanngjarnt að setja starfsmenn eins og skóla- og fræðslusviðs í að svara öllum þessum kvörtunum og fyrirspurnum meðan að pólitíkusirnir sem ráðið og borgarstjóri virðast bara sitja hjá. Allavega hefur ekki tekist að fá viðtal við borgarstjóra út af þessu máli á þessu ári, jafnvel þótt að skólastjórnendur hafi reynt. Og það sem verra að það ekki brugðist við eins og skeytum eða erindum. Það kom engin svör
og hann er settur í hlutverkið sviðsstjórinn að reyna að svara þessu, reyna að verjast og reyna að finna leiðir til þess að bjarga málum í orði en getur náttúrulega kannski ekki mikið gert ef að fjármagn er ekki veitt í málaflokkin. Þannig að ég veit ekki alveg hvað fólki finnst að setja starfsmenn í aðstöðu sem þessa. Ég finn til með starfsmennu skóla og frístundasviðs að þurfa að vera í þessari aðstöðu. Og þar sem að meirihlutin bæði núna, þessu ári sem liðið og sá síðasti hefur hunsað aðgerðir og hunsað ákall skólastjórnenda, foreldra og nemanda ítrekkað. Þetta er ekki boðlegt að bjóða fólkinu í borginni upp á þetta. Og ég er rétt að byrja, þannig að ég óska eftir að vera sett aftur á mælendaskrá þar sem ég mun halda áfram með þessi mál og eins og ég sagði áðan tala einnig Seljaskóla og miklu húsnæði víðar í skólum borgarinnar. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég vil í upphafi þakka háttvirtum borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttir kærlega fyrir að taka þessa umræðu hér upp í borgarstjórn. Það voru löngu tímabært að við myndum fara hér yfir ástand skólahúsnæðis í borginni, hvort sem er að ræða grunnskóla eða leikskóla. Borgarfulltrúum beinir máli sínu aðalega í þessari umferð allavega fyrstu ræðu sinni að grunnskólum borgarinnar. Það er alveg hreint með ólíkindum að borgin hefur sparað sér til tjóns. Sparað sér til tjóns í því húsnæði þar sem að börnin okkar stunda sína vinnu, ef svo má segja, og eyða megninu af sínum vinnudegi í. Borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir fór hér yfir nokkra skóla sem vitað er að séu komnar upp alvarlegar raka- og myglusýkingar fyrir utan allt annað sem við vitum ekki og ég tek undir með borgarfulltrúanum að mér eins og henni finnst ansi lítið svör hvað skal gera og hvaða ráð er uppi. Jú, það er verið að kenna núna á hinum ýmsu stöðum í þeim skólum sem þurft hefur að rýma en málið einhvern veginn fær ekki og fangar ekki almennilega athygli fjölmiðla. Ég tek sem dæmi að ef við miðum þetta saman við ríkið þá er til dæmis ástand húsana á Landspítalanum svo slæmt að meira segja starfsfólk það sem að vinnur hjá ríkinu á skrifstofum Landspítalans, það hefur flúið Landspítalalóðina og er komið hér upp í Skaftahlíð. Á meðan þar veikasta fólkið okkar að dúsa inn á spítalanum. Og samt er verið að byggja þarna hið svokallaða nýja þjóðarsjúkrahús akkurat í þessum myglu og fúa pytti. Og hvað haldið þetta verði ekki lengi eða fljótt að síkjast til nýja húsnæði ef það kemst eitthvað í notkun. Mér finnst það svipað viðhorf hjá Reykjavíkurborg varðandi grunnskólana. Það hefur komið hér fram að börn fara heilbrigð í skólan á morgnana en koma fárveik heim. Þetta er grafalvarleg staða. Það verður að leika sér hér að fjöreggi barna í Reykjavík varðandi það að hafa skólahúsnæði með þessum hætti. Viðbrögðin láta á sér standa og eins og ég segi þetta mál eins og það er grafalvarlegt þá nærðað ekki eða fangar einhvern ekki almenna umræðu. En ég veit að það er mikið ólga út í skólasamfélaginu, bæði hjá starfsmönnum og kennurum skólana, svo og foreldrum sem eiga börn sem þurfa að sækja þessi sýktu skólahúsnæði.
Það að borgin skuli hafa sparað sér til tjóns í viðhaldi í skólabyggingum borgarinnar síðastliðin 10 ár er stór alvarlegt mál. Sérstaklega í ljósi þess að hér eru gjaldstofnar allir í botni, hér er innheimt hæsta löglega útsvar sem dæmi. Nú við erum að fara að tala hér á eftir hið nýja gjald sem á að leggja á það sem að í daglegu tali kallast vegtollar, þó það sé búið að finna upp nýtt nafn og þá núna til að setja þetta í skrautlegri búning. Borgin er allstaðar að klípa af borgarbúum til hvers, ekki til þess að forgangsraða í lögbundna þjónustu eða grunnþjónustu. Það er verið að klípa hér allstaðar af og rukka borgarbúa í botn til þess að ná sér í fé til að leika sér að. Ég segi leika sér að því að eins og við höfum orðið vitni af hér í vetur og á þessu kjörtímabili þá eru gæluverkefnin mýmörg og framúrkeyrslan hreint með ólíkindum. Ég ætla nú einu sinni enn að tala um Braggann. Þar eru 450 milljónir. Ég ætla að tala hér um Vitann. Það fór nú 75 til 100 milljónir fram úr áætlun, sú bygging eða sú uppbygging, svona eftir því við hvaða tölur er miðað. Mathöll á Hlemmi, Gröndalshús og lengi má telja. Þetta eru hrein og klár gæluverkefni og falla ekki undir lögbundna þjónustu. Svo þegar fulltrúa meirihlutans eru spurðir og það er hægt að koma þeim í viðtöl, þá er alltaf sagt, hér varð bankahrun og það er enn verið að skýla sér bak við það árið 2019. Þetta er ekki boðleg stjórnsýsla, þetta er ekki boðleg svör, það vantar hér skipulag, það vantar hér áætlanir. Svo þegar þessi mál eru rædd og ég veit að eins vel og ég stend hér að háttvirtur borgarfulltrúi Skúli Helgason og eftir að koma hér upp á eftir því hann ber ábyrgð á málaflokknum og er í forsvari fyrir þennan málaflokk hjá borginni, að hann kemur til með að segja það hefur aldrei verið eins miklu fjármagni ráðstafað frá Reykjavíkurborg eins og í lagfæringu og skólahúsnæði eins og síðust ári og það sem er áætlað þessu ári. Það eru ekki svör. Það eru engin svör að vera að koma með svona eftiráskýringar þó að það sé verið að fara í þær aðgerðir núna þó það nú væri. Þegar allt er komið í óefni að þá er farið að koma með pening en það breytir því ekki að börnin okkar hér í Reykjavík búa mörg hver við heilsutjón af þessum sökum. Og því er rétt að spyrja hér í þessar umræðu, út af hverju var ekki stöðugt eftirlit og stöðugt viðhald akkurat á skólahúsnæðinu í borginni. Akkur var það ekki, akkur var ekki forgangsraðað allan tíman í það. Og ég get alveg sagt ykkur það er ekki bara skólahúsnæði örugglega sem liggur undir skemmdum, það hefur ekki verið einasta fjármagni í viðhald á eigum borgarinnar undanfarin 10-12 ár síðan þessi meirihluti tók til starfa í breyttum myndum svona eftir því hvernig kosningar fóru það og það sinnið og hverjum nýjum flokku var kippt borð til að þess eins að halda þessu meirihluta. En ástandið er grafalvarlegt. Það er sem betur fyrir að koma sumar. Börnin er að komast út í vorið og það þyrfti stór átak hér í sumar til þess að fara inn í skólahúsnæðin í borginni og skoða þau öll og meta ástand húsnæðisins og ekki jafnvel er ykkur staðar það slæmt húsnæði það þyrfti að loka þeim. Ég sit í umhverfis- og heilbrigðisráði og þessi mál hafa komið inn í þann þátt nefndarinn sem snýrað heilbrigðisráði og við erum hér með heilbrigðiseftirlit sem á að hafa eftirlit með byggingum í eigu borgarinnar en það virðist á einhvern hátt hafa brugðist og þá segi ég og hef alltaf sagt hver á að hafa eftirlit með eftirlitinu? Hver á að hafa eftirlit með eftirlitinu? Jú, það eru kjörnir fulltrúar. En þrátt fyrir það að heilbrigðiseftirlitið beri ábyrgð á málinu tæknilega séð og verklega séð, þá er það hinn pólitíski meirihluti Reykjavík sem ber loka ábyrgðina. Það er hinn pólitíski meirihluti og borgarstjóri sem ber pólitíska ábyrgð að því leita forgangsraða fjármagni og útsvarstekjum
borgarinnar í grunnþjónustuna og í lögbundin verkefni. Þannig staðan. Þannig að hér eitt að ræða að það verður að skora hér á þennan meiri hluta sem situr hér og að reyna að stjórna borginni með misgóðum árangri, að fara á stað með mikið átaksverkefni þannig að það verði búið að skoða allt skólahúsnæði fyrir haustið áður en nýtt skólaár hefst. Það talaði mikið brottfalli á kennurum í Reykjavík og mikla kulnun í starfi. Það skildi nú ekki vera að brottfalli í kennarastéttinni í Reykjavík kannski stafa því að heilsubresturinn stafi kannski af illa hirtu húsnæði. Maður sér hlutina í öðru ljósi þegar þessar fréttir fara að berast. Þetta eru svo ótrúlega fréttir að til dæmis ég hafði ekki hugmyndaflug í að ástandið á skólahúsnæði borgarina væri með þeim hætti sem að birtast okkur núna síðustu vikur og síðustu mánuði. Ég hafði ekki hugmyndaflug í það. En svo þegar maður fer að grafa og skoða og sjá hvað liggur að baki og sjá að það hefur nánast ekkert viðhald verið á þessum byggingum undanfarin 10-12 ár, þá fallast manni hendur. En ég hefði svo sem mátt segja mér það sjálf hvernig ástandið var á skólahúsnæði borgarinnar, því að ég ásamt fleiri oddvitum var boðið á kosningafund upp í Breiðholtsskóla fyrir kosningar, það sem var íbúafundur. Og ég hugsaði bara með mér, já, það svona slæmt ástand á þessu húsnæði, það bara fötur hér undir vatnsleikunum, en skrítið, býtu, okkur skildi nú ekki vera búið að fara í það að laga þetta. Það sá skóli sem nú hefur komið í ljós, hvað verst úti, en þá þetta bara látið dankast, að skólahúsnæðið legt, það sýkt af myglu og sveppum, og það bara ekkert gert. Fyrir þetta springur af fullum þunga í andlitið á meirihlutanum, þeir bera ábyrgðina og nú skal meirihlutin girða upp í sig brækunir þessu máli og gera eitthvað áður en nýtt skólaár hefst. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarstjórn, ég held svo sem ekki elta Ólar við allt eða margt í þessari ræðu því að hún var að mörgu leyti mjög furðuleg. Það augljóst að borgarfulltrúinn veit að það hefur verið ráðstafað miklu meira fé til viðhalds og endurbóta og til þess að bregðast við ábendingum varðandi fasteignir borgarinnar á undanförnum árum. Og það alveg rétt hjá borgarfulltrúinn og Skúli Helgason, formaður skóla- og frístundaráðs, mun fara vel yfir það. Þess vegna skil ég ekki hvernig borgarfulltrúinn hreinlega bara nennir að eyða tíma okkar í það að halda síðan fram, þvert á það sem hún greinilega veit, að það hafi ekkert verið gert og engin peningar settir og latita. En eiginlega ótrúlegasti kaflinn var samt Landspítalann. Það eiginlega bara forvitni sem ég fer hérna upp til að spurja, hvað borgarfulltrúinn að fara með því að halda fram að yfirstjórn Landspítalans hafi flúið af Eiríksgötu yfir í Stakkahlíð? Veit borgarfulltrúinn eitthvað, bara eitthvað smá hvað hún að tala? Bara eitthvað smá? Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, þetta stællinn að hjóli manneskjuna þegar málefnaþurrðin slík að það ekki hægt að svara fyrir það. Til ég svara nú fyrst þeim fullyrðingum borgarstjóra sem greinilega búin að sjá ræðu Skúla Helgasonar, sjáðu hvað allt fyrir séð. Sjáðu hvað allt fyrir séð. Þetta var það sem ég sagði hér í ræðu minni, að borgarfulltrúinn Skúli Helgason muni koma hér upp og tala akkurat það sem borgarstjóri var að segja, að það búið að eyða fullt af peningum og á að gera það í framtíðinni, en bara því miður, herra borgarstjóri, þetta oflítið og of seint. Oflítið og allt of seint sem að borgin núna leggja inn í viðhald á skólabyggingum. Svo spyr borgarstjóri forviða hvað ég á við með þessum stutta búti í ræðuminni varðandi Landspítalann. Það var nú orðið svo slæmt ástand í húsnæði Landspítalans, svo ég segi það aftur svo borgarstjóri skilji það sem ég er að segja, að yfirstjórnin fór vegna ástands húsnæðisins á Landspítalalóðinni og flutti sig yfir í Skaftahlíð. Það nú allt og sumt.
Yfirstjórnin og skrifstofufólkið flúði Landspítalalóðina og fór í nýtt húsnæði sem var miklu laust. Sjúklingarnir sitja eftir í sjúkuhúsnæði og sýktu og það verið að byggja á þeim reit eins og ég sagði þegar við fórum á fjárlaganefndar á sveppastöðum. Þannig að við vitum það að farið að koma sýking inn í nýja sjúkrahóteli því þetta smittast á milli. En þetta akkurat til þess að dreifa þessum málum á dreifa þessu athyglinni í aðra átt en að báu húsnæði grunnskóla Reykjavíkur. Og sanniði til, þetta verður headlineið eftir þessa umræðu. Það verður Landspítalinn en ekki slæmt ástand á skólabyggingum Reykjavíkurborgar. Ég þekki alveg munstrið. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, já það var eins og mig grunnaði, borgarfulltrúinn fullir hérna bara eitthvað út í loftið hluti sem að eru mjög áhugaverðir og ég skora á borgarfulltrúinn að kynna sér þó að Landspítalinn sé alls ekki beinlínis á borði borgarstjórnar. Það var sko alls ekki þannig að yfirstjórn Landspítalans hafi flúið skrifstofuhúsnæðið á Eiríksgötu, hvað þá að það við nokkuð tíma verið kallaði sveppastaðir. Það var þannig að vegna brýnnar þarfar fyrir göngudeildarþjónustu var það fagnaðarefni kynnt í lok ágúst á síðasta ári að skrifstofuhúsnæði Landspítalans á Eiríksgötu yrði innréttað sem göngudeildarhúsnæði til að þjóna sjúklingum betur en yfirstjórnin vék ekki í Skaftahlíð eins og borgarfulltrúinn sagði, heldur í Stakkahlíð. Þar sem verið að innrétta skrifstofuhúsnæði sem þarf ekki að vera í nánd við sjúklingana eins og frábært hins vegar að göngudeildarþjónustan sé vegna þess að göngudeildarsjúklingar þurfa ofta að fara í blóðprufur eða sækja aðra þjónustu inn á spítalasvæðið. Og ég bara tek undir það hins vegar með borgarfulltrúanum að mér finnst þetta ekki aðalatriði þessari umræðu nema því leyti að það bara einhvern veginn full vinna ef maður ætti að eltast við allar fullyrðingarnar sem bara slegið svona fram en þetta var bara svo himinhrópandi dæmi annað tveggja að borgarfulltrúinn taldi sér þess umkomna að slá einhverju fram það sem hún vissi bara alls ekki neitt til þess að reyna að koma óorði á Landspítalann af einhverjum furðulegum ástæðum eða og það af einhvers konar þekkingarleysi eða þetta var bara sagt til þess að koma óorði á Landspítalann en bara í trausti þess að það nefnt enginn að gera athugasemdir við þetta og leiðrétta. Og því miður að þá held ég að það sé oft þannig en minna má nú gagn gera. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, Skaftahlíð eða Stakkahlíð, það skiptir kannski ekki máli hvort talað eða dagur eða nótt. Þannig að það nú bara þannig, þetta þarna sama svæði en ef að þetta á að vera hér aðalmáli þá það ágætt og ég veit að þessu verður slegið upp því að Dagur B. Eggertsson borgarstjóri hefur marga fulltrúa hér með sér í liði. En við þekkjum það og ég kipp mér ekki upp við það. En borgarstjóri gerði okkur öllum þann greiða að afhjúpa ástandið á Landspítalanum að því leyti að segja frá því hér á þessum fundi að sjúklingunum boðið upp á það að leggjast inn og vera með göngudeild og fara í blóðprufur í gömlu skrifstofuhúsnæði Landspítalans. Hugsið ykkur ástandið á Landspítalanum. En ég tek það fram að Landspítalinn ekki til umræðu hér en ég tók það sem dæmi þegar ekki væri staðið í viðhaldi eins og búið að vera á Landspítalanum. Það þarf 15 milljarða í viðhald á Landspítalanum nú þegar. 15 milljarða í viðhald og þá skulum við bara bera það saman við borgina. Hvað vantar marga milljarða í viðhald á skólahúsnæði Reykjavík? Ég hugsa að borgarstjóri get ekki svaraði því það ekki búið að taka það út sem nokkru nemi eða þá það að það sé á plönum að fara í það af krafti.
af krafti og setja það fjármagn inn í skólahúsnæðið sem er búið að trassa undanfarin 10 til 12 ár. Við skulum bara vera áfram í þessum orðarleikjum, Skaftahlíð eða Stakkahlíð, ef að það verður aðalmáli hér eftir þessu umræðu, en ekki verkleysi borgarstjóra og meirihlutans í þessum málum, vera að hafa það í flimtingum og það sé í lagi að hafa skólahúsnæði í Reykjavík með þeim hætti eins og það er. Ég lýsi fullri ábyrgð á borgarstjóra og meirihlutan í borginni að hér séu farnir að það sé verið að loka hér skólum og heilsubrestur gerir vart við sig víða. Það er það sem þessi umræða snýst þrátt fyrir það borgarstjóri sé tungulipur að snúa út úr málum hjá öðrum borgarfulltrúum. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari. Það hefur borgarstjóri Dagur Bjarnason óskað eftir að gera stutta athugasemd. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla ekki að orðlengja þetta mikið frekar. Bara rétt að árétta að það leggst enginn inn á göngudeildir. Göngudeildir eru staðir þar sem að sjúklingar koma í stuttar heimsóknir og fari mitt í blóðpröfur eða aðra rannsóknir í kjölfarið til þess að stýra þeirra meðferð án innlagnar. Það er ekki þannig að það sé hneisa að sjúklingar fái betri göngudeildaraðstöðu í fyrrverandi skrifstofuhúsnæði. Ég held raunar að þetta fyrrverandi skrifstofuhúsnæði hafi verið fyrrverandi dansalur góðtemplarreglunar og það var engin hneisa heldur, það er einfallega bara endur innréttað í þágu nýrra nota. Við fáum núna yfirferð yfir þessi húsnæðismál og ég held að svo umræða sé bara fín. Það er fínt að fara yfir þetta. Ég bara koma upp í þessa umræðu til að gera athugasemd við það að það er eilíflega verið að drepa umræðan og dreif með að slá fram einhverjum staðleysum sem að eiginlega verða í ástundum að aðalatriði í stað þess að við séum að fjalla þau viðfangsefni sem eru mikilvæg og við erum að sinna frá degi til dags hér í borginni og getum verið stolt af vegna þess að það er mjög margt gert vel. Þá hefur borgarstjóri lokið við að gera stutta athugasemd og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að gera jafnframt stutta athugasemd. Forseti, borgarfulltrúar og ágætu tilheyrendum, ég með einu illa við að nota þennan dagskrárlið því að mér finnst þetta að vera áframhald á andsvörum. Læknirinn Dagur Bjarnason, hann fer hér yfir málin og ekki ætla ég að rökraði við doktorinn í þeim efnum, en það er hreint til skammar að það skuli þurfa að innrétta upp á nýtt skrifstofur fyrir sjúklinga Landspítalans. Mér er alveg sama þó að það hefur verið dansalur áður en skrifstofunar á Landspítalanum eru færðaðangað, en það er jafn mikið ábyrgðarleysi að læknirinn Dagur Bjarnason sem nú gegnir stöðu borgarstjóra styðji það að uppbyggingin eigi sér stað á Landspítalanum en ekki á nýju óruddu svæði þannig að það vera hægt að byggja upp nýjan Landspítala á nýjum stað. Þetta sýnir hvað spítalamálin á Íslandi eru komin á slæman stað að það þurfi að endur innrétta íbúðarhúsnæði til að sinna hér lögbundni sjúkraþjónustu. En þessi umræða hér fjallar bágt ástand á skólahúsnæði í Reykjavík. Ég vil þakka borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur kærlega fyrir þessa umræðu og ég vonast til að umræðan fari að snúast hana en ekki út úr gamalkunnuga, út úr snúninga borgarstjóra. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að gera stutta athugasemd og þá tekur næstu til máls Skúli Helgason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir umræðun og lýsa því yfir og hún hefur komið mér á óvart. Ég held við værum að fjalla hér húsnæðismál skólana í borginni. En þessi umræða hefur fram að þessu fyrst og fremst snúist tvennt, annars vegar Landspítalann og hins vegar mjög áhugaverða spádóma borgarfulltrúa Vigdísar Hauksdóttur það hvað ég myndi segja hér í minni ræðu á þessum fundi. Og ég get glatt Vigdísi Hauksdóttur með því, ég mun segja að hér hefur margt gott verið gert og ég mun líka tala hrunið. Og það er bara mikilvægt til þess að halda til haga stóru myndinni sem er auðvitað þessi að með hruninu, margfræga, þá fjall tekjugrundvöllur borgarinnar, alveg eins og ríkisins og allra sveitarfélaga í landinu, 20%.
svona cirka þriðjungur, svona því sem haldið til haga og það er greinilega þörf á því að halda þessu til haga því að margir meðhöndla þessar staðreyndir eins og eitthvað grín. Og þetta hrun hafi bara verið svona skammtíma höfuðverkur sem að hefði átt að ganga yfir á örfáum misserum. Gleymum því ekki að við erum að mörgu leyti stödd ennþá í þessum mikla jarðskjálfta eða eftir skjálftum hrunsins og samfélagið hefur ekki borið sitt barr. Og Vigdís Hauksdóttir er ein birtingamind þess að þjóðin hefur lært of lítið og sérstaklega stjórnmálamennir á undanförnum áratugum. Nú, það þurfti að grípa til sársaukafullara aðgerða til þess að mæta tekjufalli borgarsjóðs en skýr forgangsröðun var sannarlega fyrir hendi. Númer 1, að verja störf þeirra þúsundar starfsmanna sem einmitt halda upp í grunnþjónustunni sem að við berum fyrir brjósti. Númer 2, þegar að hagurinn tók að vænkast, svona miðjan áratuginn, þá var lögð áhersla á að bæta kjör fjölmennra stétta sem að halda upp í menntakerfinu og velferðarkerfinu í borginni. Og síðan, sannarlega, allra síðustu ár hefur verið gefið verulega í varðandi viðhald og endurbætur á fasteignum borgarinnar. Og þar hefur sérstaklega verið forgangsraðið í þágu skólamannvirkja og ég með þessa mynd hérna uppi, hún sýnir þetta svart á hvítu í hvað fjármunum hefur verið varið. Þetta eru á þessu ári 2,5 milljarðar tæpir sem er varið í almennt viðhald húsnæðisborgarinnar og þar fer rúmlega 1,5 milljarður í leikskólana og grunnskólana, almennt viðhald á því húsnæði eins og hér sést. Grunnskólanir undir liðnum fræðslumál með milljarð rúman og leikskólanir rétt innan við hálfan milljarð. Það er líka athyglisvert að skoða fjárveitingar til viðhalds og endurbóta fasteigna á liðnum árum. En þá sjáum við svart á hvítu að framlög til almenns viðhalds á skólahúsnæði hefur verið að vaxa hröðum skrefum undanfarin misseri. Sérstaklega þó síðustu 3 árin frá 2016. En frá þessu tíma hafa framlög til viðhalds á grunnskólum og leikskólum þrefaldast úr 590 milljónum í rúmlega 1550. Þessu til viðbótar hefur síðan verulegu fjármagni á hverju ári verið varið í svokölluð átaksverkefni sem er þá eigfært viðhald, stærðargráðan 800 milljónir á hverju ári. Og þar hefur sömuleiðis meirihlutanum verið varið í slíkar endurbætur á skólahúsnæðinu. Allt í allt erum við að tala það að þetta eru rúmir 4,2 milljarðar sem að fara í húsnæðismál skóla og frístundastarfs í borginni einungis á þessu ári, 2019. Þar af tæplega 1400 í nýfjárfestingar í nýjum skólum og leikskóladeildum. 2,5 milljónir eins og ég nefndi áðan í viðhald, grunnskóla og leikskóla. 150 milljónir í eigfært viðhald undir merkjum átaksverkefna og 130 milljónir í viðhald á frístundamiðstöðum. Forseti ágæta borgarstjórn, þróunin varðandi fjármagn til viðhalds er klárlega í rétta átt hjá borginni. En það er alveg rétt á fyrstu árunum eftir hrunið. Þá var ekki svigrúm til að setja eins mikið í þennan málaflokk eins og æskilegt hefði verið. Og skýringin er einföld, það var einfaldlega ekki til fjármagn í sjóðum borgarinnar. Valkosturinn hefði verið að segja upp starfsfólki í stórum stíl og ráðast í afar sársaukafullan niðurskurð á grunnþjónustu borgarinnar. Á þessu ári hefur verið heilmikil umræða loftgæða og rakamál í ákveðnum skólum borgarinnar eins og Frumalandi benti á. Þessi mál eru og þarf alltaf að taka alvarlega og ég vil mótmæla því harðlega að það hafi engin svör borist eða þessi mál hafi ekki fengið athygli því við höfum fjallað ítarlega þessi mál í skóla- og frístundaráði, vorum með umræðu bara síðasta fundi einmitt framkvæmdir og húsnæðismál í 4 grunnskólum borgarinnar, Seljaskóla, Fossvogsskóla, Dalsskóla og Breiðholtsskóla og fengum ítarlega yfirferð þeirra sem að sjá umsjón fasteigna hjá umhverfis- og skipulagssviði yfir þau mál, hvað er verið að gera nú þegar, því heilmikið hefur þegar verið gert, hvað er á áætlun þessa árs og síðan liggur fyrir listi frá skóla- og frístundasviði með forgangsröðun yfir þær framkvæmdir sem að sviðið óskar eftir því að fari verði í á komandi ári og komandi árum. Nú, þessi mál eru í miklum forgangi og eiga að vera það og allir hafa lagst á eitt við að leysa bæði bráðavandann og þá er ég við skólastjórnendur og starfsfólk, kennarar, foreldrar og nemendur, starfsfólk í
á þessum sviðum, skóla- og frístundasviði og umhverfis- og skipulagssviði og borgaryfirvöld. Og leiðarljósið hefur alltaf verið að finna lausnir bæði til skemmri tíma en ekki síður til lengri tíma og reyna þá að nýta tækifæri til þess að gera skólahúsnæðið enn betur úr garði heldur en ella hefði verið og skila þannig betri aðbúnaði til lengri tíma. Nú hort til framtíðar þá eru fjölmörg verkefni í húsnæðismálum skólamannvirkja sem að þarf að ráðast í og sumt hefur hér verið nefnt í umræðunni. Við þurfum að horfa til ýmissa af eldri grunnskólum borgarinnar í þessum efnum, Laugarnesskóla, Hagaskóla, Melaskóla, Austurbæjarskóla, Langholtsskóla, Háteigskóla, en einnig Seljaskóla, Fossvogsskóla, Breiðholtsskóla og Réttarholtsskóla, svo dæmi séu nefnd. Það þarf að finna fullnægjandi framtíðarhúsnæði fyrir frístunda miðstöðvarnar Gufunesbæ, Miðberg og Kringlumýri, einstök frístundaheimili og síðan eru margvísleg verkefni í leikskólamálum sem að tengjast meðal annars endurbótum á starfsmannaaðstöðu, hljóðvist og fleiru. Nú hluti af verkefninu Brúum bili snýst að byggja nýja leikskóla en í ákveðnum tilvikum, til dæmis varðandi leikskólan Miðborg, þá snýst það líka að taka þó notkun leikskóla húsnæði sem að í raun og veru hefur ekki verið sérhanna til þeirra starfsemi. Það eru í tveimur húsum undir merkjum leikskólans Miðborgar verið að reka leikskóla í íbúðarhúsnæði en með nýju og betra húsnæði mun verða hægt að leysa þau af hólmi og bjóða upp á sérhanna leikskólahúsnæði í staðinn. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil árétta í lokin að það má vel halda því fram að við séum loksins núna komin á þann stað að vera með nægilegt fjármagn til viðhaldsmála fasteigna borgarinnar og þurfum vissulega að halda sjó í þeim efnum áfram á komandi misserum til að draga úr líkum þess að við lendum í alvarlegum áföllum á komandi tíð. Auðvitað getum við ekki útilokað að það komi upp einstök tilvik sem kalla á bráðaaðgerðir en við höfum hins vegar safnað mikilvægri reynslu á undanförnum mánuðum í viðbrögðum við slíkum vandamálum sem munu nýtast okkur í framtíðinni. Lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvar og þá það fyrst Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, góða borgarstjórn. Ég byrja að þakka borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni fyrir sína yfirferð og hann sennilega að reyna að gera sitt besta með við þessa óbærilegur aðstæður sem eru hér í gangi og ríkja hér í þessu ástandi sem ég var að lýsa hér áðan og ekki síður í þessu ástandi sem hér í meirihlutanum hvað þessi mál varða. Mér finnst þetta ekki vera eitt skemmtimál. Mér fannst það ekki eðlilegt og ekki smekklegt að vera að hlæja og fíblast í kringum þessi mál eins og var gert hérna áðan og gantast eitthvað þetta ekki grín. Það rétt að við lentum í hruni, ef það má orða svo, en þessi afsökun getur bara ekki verið endalaust næstu 10 ára. Við lentum í hruni. Það langt síðan hrunið var og síðan þá hefur margt breyst og komið eins konar góðæri þó það sé nú eitthvað halla undan fæti þar aftur og það hafa verið til í borginni nóg af peningum og eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir kom að áðan þá hafa þessi peningar bara einfaldlega verið settir í allt annað en fólkið sjálft. Fólkið hefur ekki verið í fyrsta sæti í þessari borg og nú erum við að tala grunnskólana og ástand húsnæðis þar og líðan barnanna í skólanum og síðan margt annað sem hefur varðar grunnþjónustu sem líka við setjum á hakanum en það ekki til umræðu núna. Þannig að það var allt of seint farið af stað aftur með að reyna að laga þessa hluti og staðan svo alvarleg að það geti tekið mörg ár að ná aftur einhvers konar jafnvægi í þessi húsnæðismál. Eitt nýbyggingar vegna þess að okkur fjölgar og það ný hverfi. Annað síðan viðhald. Þannig að það að mörgu að huga þegar við tölum þessi mál. En það sem ég vil segja kannski að lokum í þessum andmælum ég vil fá að sjá þessa 5 skóla skýrslu sem ég kom að áðan sem eitthvað vinnugagn borgarstjóra. Ég búin að spyrja hana.
Hann svaraði mér ekki þeirri spurningu, heldur fór frekar í andsvör við borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur, en þessi 5 skólaskýrsla liggur hún í skúffu. Það er eitthvað í henni sem að greinilega við í minnihlutanum megum ekki sjá. Þannig ég kalla eftir henni hér og nú. Er búið með tíma sinn? Já, takk fyrir. Er það bara að setja þessa mælendaskrá aftur? Já, ég er á mælendaskrá. Er ég ekki á mælendaskrá? Jú. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil gera athugasemd við þetta orðalag að menn sé að nota hrunið sem einhvers konar afsökun. Það er alls ekki svo víðsfjarri. Stóra myndin er hins vegar þessi að hrunið gerði það verkum að menn þurfti að forgangsraða mjög grimmt þeim takmörkuðu fjármunum sem voru til staðar. Og þeim var nákvæmlega forgangsraðað í fólki sjálft. Þeim var forgangsraðað í að verja störfin, þannig að hér myndi ekki þúsundir einstaklinga missa störfin sín. Með þeim búsifjum sem að það hefði haft fyrir líf þessa fólks og þeirra nánustu, þar á meðal barna. Þeim var ráðstafað til þess að bæta kjörin leið og hagurinn fór að vænkast, svona í kringum 2014-15. Bæta kjörin einmitt hjá láglaunastéttum, bæta kjörin hjá kennurum, ekki síst, og þeim sem að bera upp í fræðslu málaflokkin og velferðarþjónustuna. Og síðan þar á eftir, og það gerist eins og ég sendi ykkur á myndin á hann, 2016 tekur þessi málaflokkur kipp, það er að segja framlög til viðhalds og endurbóta á fasteignum borgarinnar. Og við erum í toppi þar núna með 2,5 milljarð á þessu ári og 60% er að fara í skólahúsnæði. Þannig að það er ekki hægt að segja það með neinum sannfærandi rökum ef að menn líta sanngjarnt á málin, annað en að við erum einmitt að svara þessu kalli að það þarf að setja meira í viðhald og endurbætur og húsnæði. Og ég viðurkenni það alveg, eins og ég gerði hér í minni ræðu, að fyrstu árun eftir hrun, þá þurftum við að setja minna en við höfum vilja, af því að fjármunir voru hreinlega ekki fyrir hendi. Af því að menn höfðu keyrt þetta samfélagi í þrot. Pólitíkusar með vanrækslu og fjárglæfra menn með hreinum dólgskap og ævintýramennsku. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við að veita svara andsvari, þá óskar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir eftir því að veita andsvar öðru sinni. Forseti, borgarstjórn. Já, það er talað fjárglæfra menn sem olli hruninu og ég get tekið undir það allt saman. Mér finnst það líka vera alvarlegt þegar peningar borgarbúa eru notaðir í bragga og mathöll, eitthvað verkefni sem hefði ekki þurft að vera. Þar eru margar milljónir sem hefði getað farið í skólabyggingar og viðhald til dæmis í Hagaskóla. Þannig að ég veit að borgarfulltrúi Skúli Helgason er erfiðri stöðu hér að þurfa að svara fyrir þetta rugl sem búið að vera hérna í gangi og það er bara, ég sé vel að þú ert að reyna þetta besta en því miður bara þá er þetta ekki að gera sig. 1,5 milljarður í grunnskóla í viðhald. Þetta er bara akkurat ekki neitt með við það að þetta er búið að drabbast niður árum saman og börnin og kennarar eru veik á þessum stöðum. Og þetta er hunsað og það er staðfest, ég hef það skriflegt vísvegar að erindum hefur ekki verið svarað, það hefur ekki verið hlustað á þessi ákall sem að fólk úr þessum aðstæðum að reyna að fá ykkur til að hlusta á og það er alveg sama hversu mikið viljum tala hrunið og fjárglæframenn þá réttlætir það ekki hvernig staðan er komin núna á þessum skólum sem eru verst settir. Og ég vil bara spyrja, heldur borgarfulltrúin og sviðið að fólk sé að búta til? Eru foreldrar að segja sögur veikindi nemenda og barna sinna bara verið að spinna þetta upp? Haldið þetta sé ekki alvara? Að kennarar séu veikir bara eitthvað bull? Ég meina það er raunir verið að segja að þetta sé bara kjaftaði. Mér finnst eiginlega gengið svo langt í þessu vegna þess að ég líka veit að það er ekki verið að svara fólkinu. Og það hafa verið fundir, málamyndafundir og ég mun koma því betra á eftir að það er verið að hunsa þetta. Og þó að ég að spýta í núna, þá er það bara síðasta ári sem að við vissum þetta allt braggamálið og fleiri framúrkeyrsluverkefni. Þannig að það er engin heilbrigð brú í þessu sem verið að tala, eða heil brú hér sem verið að tala í
þessi mál. Mér finnst þetta bara málflutningur sem ekki stenst og ég krefst þess að þessi mál verði tekin í algjöran forgang og verði endurstokkað upp í borginni til þess að setja fé í það sem nauðsynlega þarf að gera fyrir börn sem eru fársjúk og kennarar veikir að geta allir kennt. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég hef dregið upp skýra mynd af því að menn setja miklu meira fé núna, þrefalt meira fé í viðhald og endurbætur á skólahúsnæði heldur en var bara fyrir 3 árum síðan. Mér finnst það vera eina marktæka niðurstaðan og skýringin á því að menn eru einmitt að hlusta og átta sig alveg á því að það er full þörf á því að bæta í þennan málaflokk. Það er út af því sem við erum að setja margfalt meira fé þangað. Þannig að allt talum að menn sé ekki að hlusta, lítið á þetta sem einhvern vitleysisgang og þarna séu henn að byggja einhverja loftkastala, að það stenst enga veginn eina skoðun. Þannig að ég frábið mér að við séum að setja umræðan á þann stað. Við erum sammála það í þessum sal að það þarf að setja meiri fjármuni í þetta og einmitt þróunin undanfarið 3 ár eftir að hagur borgarsjóðs fór að vænka svo ummunaði sýnir bara í verki að menn átta sig á því að þetta er mál sem að verðskuldar mikla skoðun. Og síðan er það þannig að þar á undan voru nokkur ár þar sem að við höfum ekki fjármagni til þess að gera það sem við vildum gera. Og auðvitað tekur einhver tíma að vinda á hana þeirri þróun. En ég bið menn að horfa á tölurnar, það er það sem skiptir máli þegar við viljum fara yfir málaflokkin, ekki að tiltaka eingöngu og týna sér í smáatriðunum, heldur horfa á heildarmyndina. Stóru myndina sem er þessi, að við erum að setja miklu meira fjármagn inn í þennan málaflokk núna og það er unni hörðum höndum af því í samstarfi skóla- og frístundasviðs og umhverfis- og skipulagssviðs að fara í þau mál sem eru brýnust á hverjum tíma og forgangsraða peningunum þangað sem að mikilvægast er að þeir nýtist. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við að svara andsvari. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir óskað eftir að veita ræðu Skúla Helgasonar andsvar. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja því að þakka borgarfulltrúa Skúla Helgasyni fyrir hans kynningu. Hann kom inn á eigfært viðhald. Af framkvæmdu viðhaldi hefur cirka 1/3 verið eigfærður sem hækkar stofnverð og þar með innri leigu ókomin ár. Þetta er viðhald sem réttar að vera gjaldfæra en ekki eigfæra. Jafnframt gefur þetta til kynna að kostnaður við grunnskólanema í Reykjavík sé mun hærri en í nágrannasveitarfélögum og að viðhaldsmál séu í betra ástandi Reykjavík en þau í raun og veru eru. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, það er rétt eins og ég fór vel yfir í mínu máli að við höfum bæði verið með fjármagn til almenns viðhalds sem er þá gjaldfært viðhald og það hefur verið að aukast hröðum skrifum á undanförnum árum. Ég held að það sé meðal annars til þess að bregðast við þeirri gagnrýni sem að kom fram á sínum tíma það að átaksverkefnin væru að setja fókusinn á eigfært viðhald en það var líka gert til þess að bregðast við þeirri stöðu að við þyrftum að setja að minnstakosti tímabundið meira í þennan málaflokk. Auðvitað er rétt að leggja þessar 2 stærðir saman til þess að sjá heildarmyndin og þess vegna held ég báðum þeim til haga. Ég bendi þó á að alveg skýrt að fókusin núna liggur fyrst og fremst á hið gjaldfærða viðhald. Þess vegna er það að hækka en það er verið að draga saman í eigfærðu viðhald í átaksverkefnin svokölluðu. Skúli Helgason borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn. Já, þakkaði fyrir borgarfulltrúi Skúli Helgason. Ég veit þú ert að reyna að svara fyrir allt þetta og ég er hér vegna þess að ég hef fengið upplýsingar frá skólastjórnendum sem eru bara algjörlega miður sín og eru bara fullir af vonleysi
og sjá ekki fyrir sér hvernig næsti vetur komið til með að verða með við þann sem var að líða og og eru ekki vongóðir að hlutirnir lægist á svo skömmun tíma sem eitt sumar vegna þess að það svo mikið að og mér langar núna að koma nokkra punta frá foreldrafélagi Seljaskóla. Þar spurt, nóg að setja 2–3 milljónir árlega í húsnæði sem metið á 2 milljarðar og 2.500 og viðhaldið þá í rauninni 2–3 milljónir árlega. Og það eru miklar áhyggjur ekki einungis að húsnæðinu heldur einnig af daglegum rekstri Seljaskóla og í raun öllum skólum í Breiðholti. Við erum bara að tala einn skóla í Breiðholti Seljaskóla núna en í rauninni svipaðar sögur að segja frá fleiri skólum í Breiðholti. Nú varðandi Seljaskóla, það hefur brunnið innan gæsalappa mest í Seljaskóla í heil 15 ár frá skýrslunni 2004 og svo eftir brunan smá upptalning spurt, fær skólinn bætt þá innanstokksmuni sem skemmdust í brunanum? Verða húsgögn og búnaður almennt uppfærð, spurt. Verður smíðastofan áfram í bráðabirgðahúsnæðinu sem hún fór í fyrir 20 árum og með búnaðinn í miðbæjarskólanum frá 1950 verður húsnæði skólans áfram sprungið þar sem enn ekki búið að klára málin gagnvart teikningunni sem fór á stað eftir þessa skýrslu. Hvenær verður hægt að kenna í 60–70 manna bekkjum eins og fyrirkomulag frá Svíþjóð sem fjallar sjálfsig en ennþá við lýði í Seljaskóla til að spara í rekstri? Það virkilega boðlegt af hálfu Reykjavíkurborgar að það sé með fullt af fólki í vinnu við að gera skýrslur, ræða málin og það gerist svo ekkert árum saman í málunum þrátt fyrir ítrekanir COI og hér aftur komin að þessu, ítrekanir COI. Alltaf verið að senda sömu skilaboðin, sömu erindin, sömu beiðnirnar, beðum að það sé farið að skoða þessi mál en það fæst ekki svör. Það vilji borgarinnar foreldrar sem eiga að vinna í félagsmálu skólans sinna innri starfans og styðja við starf skólans eyði mestum af öllum sínum sjálfboðatími að berjast fyrir mannsæmandi aðbúnaði svo bestu kennararnir haldist í vinnu hjá skólanum en leiti ekki allir til nágrannasveitarfélagana. Þetta ein spurning frá foreldri. Síðan varðandi Seljaskóla náttúrulega búin að vera gríðarlega óheppin þar með bruna og það ekki nóg að það hafi gerst heldur tvisvar svo hefur embættismannakerfið sýnt lífsmark og sinni skildi sínum akkurat þegar alvarleg hlutur eins og bruni sem á sér stað. Þá eins og aðeins vaknin út til lífsins fólkið sem í stjórnsýslunni og að sjá til þess að hlutirnir séu í lagi en oft þess á milli engu svarað. Þannig að þetta bara brot og ég geti haldið áfram í allt kvöld og alla nótt að fara yfir kvartanir og áhyggjur skólastjórnenda og kennara og fara yfir sjúkdómssögur nemenda. Það var allt of lengi sem þetta var látið bara eiga sig og jáfnvel þá sé sett núna, þetta sé einhvers konar forgangi og sé sett meira fé í þetta, þá það bara ekki næri nóg og það þarf eitthvað svona átak, ég veit ekki bara eitthvað brjálæðislegt átak þar sem maður þarf að setja raunverulega fullt afl í að laga þessa hluti þannig að næsti vetur sé boðlegur í öllum skólum, grunnskólum og auðvitað leikskólum borgarinnar. Það nýlega búið að berast fréttir af Dalsskóla eins og við öll vitum og þar eru gríðarlega vonbrigði vegna þess að afhending hluta skólahúsnæðis verði ekki tilbúið á þeim tíma sem á að vera og nú erum við að tala nýbyggingu þannig að það ekki bara viðhaldsmálin heldur líka ekki staðið við loforð hvenær nýbyggingar eiga að vera tilbúnar og nú stefnt að því að byggingin verði ekki að fullu tilbúin fyrir haustið 2020. En Dalsskóli grunnskóli fyrir nemendur frá 1. til 10. bekk og tók til starfa 2010 og tæplega 300 nemendur eru við skólan. Og skólastarfið í virkilega uppnámi vegna þessa og það átti að vera afhending 15. ágúst en það mun ekki verða. Þannig að þar segir langvarandi fjársvelti, meiri hlutans í Reykjavík, hvað snýra viðhaldi á húseignum borgarinnar nú að skríða upp á yfirborðið. Hvert sláandi tilfellið á fætur öðru
og þetta ástand er afleiðing að uppsöfnuðum viðhaldsskorti og rangri forgangsröðun umfram allt, rangri forgangsröðun Við að borgarfulltrúanum að ljúka máli í stjórn borgarinnar og við verðum að staldra við hérna og stokka upp á nýtt og setja raunhæfar áætlanir og umfram allt svara fólkinu. Þannig að ég legg bara til að borgarfulltrúin mæti í þessa skóla strax bara við fyrsta tækifæri og hérna tali við skólastjórnendur og foreldra. Já, takk fyrir. Ég ætla að fá að koma aftur á mælinn. Já, gjör svo vel. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það er Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, borgarfulltrúar og ágætu tilheyrendur. Ég þakka borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttir fyrir þessa ræðu jafnframt eins og ég þakka henni fyrir ræðuna. Nú á öllum teiknum hér í borgarstjórnarsalnum má sjá það að það er verið undirbúið hér að það eigi að dreifa þessari umræðu í þá átt að þetta snúist Stakkarhlíð, Skaftahlíð og Landspítalamálið. Ég sé alveg hvað er að gerast hér aftast hér í salnum og hverju á að koma til fjölmiðla sem segir mig það að það á ekki að taka þessa umræðu alvarlega hér. Því vil ég spurja borgarfulltrúan Kolbrúnu Baldursdóttir eftir hennar efnismiklu ræður hér sem að undan hafa farið. Þessi þögn og þetta kæruleysi og þessar raunverulega áætlanir eins og ég sagði hér í ræðu minni áðan of lítið og seint sem komið er fram. Hvað getum við borgarfulltrúa gert til þess að vekja þennan meirihluta til umhugsunar og til verka raunverulega? Hér er borgarfulltrúum búin að fara yfir óteljandi kvartanir sem að borist bæði frá kennurum og starfsfólki skólana, nemendum og foreldrum og það er bara hálf flissað í salnum yfir þessum alvarlegu tíðindum. Hvað getum við gert annað en tala hér í ræðustól til hvaða ráðatelur borgarfulltrúum getur gripið til þess að vekja þennan meirihluta? Ég er ekki fylgjandi mótmælastöðum eða öðru en það er engin áhugi hjá meirihlutanum að koma til móts við það að laga húsnæði í grunnskólanum í Reykjavík því að það er bara verið að flissa hérna út í sali yfir þessu alvarlega máli. Finnst borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttir þetta sæmandi þeim sem að telja sig vera stjórnarborginni og hvort hún hafi þá einhver önnur ráð það þýðir ekki að tala hér fram á kvöld og fram á nótt ef að það á ekki að hlusta á þessar alvarlegu athugasemdir. Hvert er næsta skref í málinu? Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, fyrir að þakka borgarfulltrúanum Vigdísi Hauksdóttir fyrir þessa ágætu spurningu og sem ég vildi óska að ég hefði gott svar við en ég verð að segja það, verandi í minnihluta með svona málefni eins og þetta að þá er maður bara býsna máttlaus. Maður er sérstaklega máttlaus að líta hér yfir salinn og sjá að meirihlutinn hann reynir að bíða þetta af sér með einhvers konar þolinmæði. Borgarstjóri situr ekki í sæti sínu, hann er greinilega hundleiður á þessu tuði borgarfulltrúan sem hér stendur. Ég hef tvisvar óskað eftir að hann svari mér varðandi þessa 5 skóla skýrslu sem að skólastjórar kalla eftir og vilja fá að sjá. Hann hefur ekki svarað mér og ég bíð enn og vona að hann geri það. En ég er satt að segja algjörlega, ég er ráðþrota. Vegna þess að ég er í sambandi við fjölda fólks í skólum og þau eru að senda mér lýsingar, þau eru að senda mér afrit af skeytum, þau eru að senda mér gögn. Og í rauninni er nánast, þegar maður kemur hingað, verið að segja mér að þetta sé bara allt saman bull og vitleysa, það sé ekki raunveruleiki. Ég er að flytja hérna ákveðin raunveruleika frá fólki í borginni og það er að biðja að það verði hlustað.
Og hvað getur maður annað gert? Sem betur fer ég þó hér stödd í borgarstjórnarsal í minnihluta, óska þess á hverjum einasta degi að ég væri í meirihluta, þar sem ég geti þá sagt bara að máli verður skoðað og við göngum í þetta mál og verður settur í þetta peningur og þetta verður þá að taka fjármagn úr einhverju öðru, ég ger mér grein fyrir því og þá erum við aftur komin að þessari forgangsröðun. Og undanfarin ár, frá því löngu eftir að hrunið var liðið og við vorum farin að braggast fjárhagslega, þá að sjálfsögðu átt að byrja fyrir lifandi slöngu að hlúa að þessum málum. Það þarf að halda við húsnæðiskosti, það þarf að fjölga og byggja við þegar það er fjölgun. Þetta hefði mátt segja okkur sjálf að byrja fyrr. Þetta er ekki geimvísindi að fólki fjölgar og það er að myndast ný hverfi. Borgarfulltrúum að virða ræðutímann. Ræðutímanum er lokið. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvari. Þá hefur óskað öðru sinn eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, eins og staðan í Reykjavíkurborg, þá er það mikið ágölli á lögunum kosningar til sveitarstjórna það sé einungis hægt að kjósa á 4 ára fresti. Svo virðist að vitundin það stjórni för í Reykjavíkurborg, því eins og borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir sagði svo réttilega, hausnum er stungið í sandið og það á að bíða þessi óþægilegu mál af sér. Eins og meirihlutin hefur komist upp með alla tíð á þessu kjörtímabili. Það er alveg sama hvort að það sé braggaskandall, hvort að það sé ónýtt skólahúsnæði, hvort sem það sé framúrkeyrslur í öllum þessum gæluverkefnum, sama hvað er. Fjárhaust út gluggann og þjónustan ekki sinnt sem er lögbundin og þjónustan sem tilheyrir grunnþjónustu. Það á nefnilega að bíða öll mál af sér. Því að þessi meirihluti veit það að ef að þau standa saman, eins og birtist til dæmis í atkvæðagreiðslunni hér áðan með áfengistillöguna frá Sjálfstæðisflokknum, standa saman bara til að halda völdum, bara til að halda sínum embættum. En það er nefnilega eitt sem að meirihlutin gleymir að taka með í reikningin og þá borgarstjóri líka. Og það er það sem að vinstrimenn eiga rosalega erfitt með, það er þeirra eðli því ég þekki það svo vel af Alþingi. Það er það þegar þessir aðilar missa trúverðugleika sinn hjá almenningi. Það er komið í ljós að trúverðugleiki borgarstjóra og trúverðugleiki þessa meirihluta er að engu orðin. Fólk lítur á okkur hér í minnihlutanum sem akkeri til að reyna að hreyfa við málum, akkeri til þess að reyna að koma málum á framfæri. Við erum að tala um börn og grunnskólahúsnæði núna í þessar umræðu. Við erum að tala um það. En hér er látið sem ekkert sé að þetta skipti engu máli og það á ekkert að gera, jú, það er vísað í hrunið og þessi svör sem hafa borist í þessar umræðu, það eru aumkunarverðar frá meirihlutanum og afskaplega fyrirsíðar. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða hérna ástand skólahúsnæðis og byggingar og viðhaldsþörf skóla í Reykjavík. Og það er að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Og ég vil bara þakka fyrir að fá að hún hafi sett þetta mál á dagskrá, þessi full ástæða til að ræða þetta. En ég hef það tilfinningu að við séum búin að ræða þetta og ég er að rifja upp hvort það hafi verið á síðasta fundi eða þar síðasta fundi þar sem við fórum í gegnum þessa sömu umræðu. Það sem ég hafði ætlað að segja mér er væntanlega nákvæmlega sama og ég sagði síðast að nú sé ekki hægt að bíða lengur og nú þurfum við að bregðast við. Þegar ég var að undirbúa mig fyrir þennan fund þá fór ég í gegnum bókanir
bókanir skóla og frístundaráðs viðhald og viðhaldsleysi og ég prentaði bara út bókanir. Þetta eru 16 blaðsíður af bókunum viðhald og viðhaldsleysi. Þetta er ekki bókanir frá minni hlutanum eða sjálfstæðisflokknum eða mér. Þetta er ekki reiðikost eða fíluskapur. Þetta kemur frá stjórnendum, framkvæmdastjórum, áheyrnarfulltrúum, kennara, starfsmanna, skólana, starfsstöðvana og það vilja allir vel. Það er búið að benda á þetta. Ég prentaði bara út 16 blaðsíður af bókunum frá þessu kjörtímabili. Ég get að fara aftar og fundi fleiri bókanir viðhald og viðhaldsleysi. Ég fór 1 ár aftur í tíman. Bara þetta kjörtímabil. 16 blaðsíður. Það er búið að ræða þetta mál. Það vita allir hvert ástandið er. Að því leytinu til að við vitum að ástandið mjög slæmt og mjög alvarlegt. En það líður varla svo vika að það kom ekki fram í fjölmiðlum ábendingar að ástandið sé rauninni miklu verra heldur en við þorðum að vona. Ég veit að í skóla- og frístundaráði sitja fulltrúar meirihlutans, Skúli Helgason, formaður, Pavel Bartosek, Líf Magnúsdóttir og Alexandra Brím og öll vilja þau og öll vilju við í skóla- og frístundaráði og öll vilju við á skóla- og frístundarsviði, áheyrnarfulltrúar, starfsfólk og annað, starfsfólk út í starfsstofunum gera miklu betur heldur við gera í dag. Ég veit alveg að það er verið að setja fullt af peningum í þetta. Ég veit líka hver skýringin að er. Það var lag, við hefum betri aðstæðu til þess að setja meiri pening í þetta, en það bara dugar ekki. Þegar það kemur fram að það þurfi hátt í 12 milljarða til að ná í skottið á ástandinu, til þess að koma því í viðunandi horf, þá dugar það svolítið skamt að setja 2,4 milljarða eða 3 milljarða. Auðvitað gerum við það ekki allt í einu. Við þurfum að átta okkur á hvert ástandið er, við þurfum að viðurkenna, við þurfum að vera samstíga, við þurfum að sammála það að það þurfa að gera eitthvað. Við getum ekki rekist síðan að þann vegg þegar við erum búin að koma þessum skilaboðum frá skóla- og frístundaráði til þeirra sem með að sjá að framkvæma viðhaldið, að rekast þá að vegg að það er lítið, verður lítið ágengt. Ég gæti auðvitað 1 tíma með að lesa upp allar þessar bókanir. Og mér finnst það ekkert þreytandi, hvorki fyrir mér en ykkur, að hlusta á það hvaða skoðanir og hvaða meiningu fólk hefur á ástandinu. Þetta eru bara bókanir frá fólki fulltrúum í ráðinu. Þetta er ekki fréttir af ástandi skóla í fjölmiðlum, þetta er ekki bréf frá foreldrum eða kennurum. Ástandið er mjög alvarlegt og við verðum að bregðast við. Ég sagði þetta líka síðast. Og ég sagðist vera tilbúin til þess að vinna með fulltrúum meirihlutans í að gera skurk í þessu. Ég heldur þurfum öll að vera mjög samstiga í þessu að taka stórt alvöru átak í því að átta okkur á nákvæmlega staðan er, gera áætlun hvernig við ætlum að laga þetta. Við verðum að gera það. Ég ætla ekki að skorast undan ábyrgð. Ég skal viðurkenna það að ég hefði örugglega getað gert betur verandi í skóla- og frístundaráði. Því að það eru við sem berum ábyrgð á því að hafa húsnæði fyrir börnin í borginni í lagi. Það eru við sem berum ábyrgð að hafa húsnæði fyrir starfsfólkið okkar, kennarana, leikskólakennarana, frístundaleiðbeinendunar, allt starfsfólkið okkar, við þurfum að búa þeim gott starfsumhverfi, góðar vinnuaðstöður. Við erum búin að skrifa endalaust skýrslum þetta og við erum líka búin að bóka alveg endalaust þetta, bara síðasta kjörtímabili, eða þessu kjörtímabili. Við þurfum að fara að laga til, við þurfum að fara að bregðast við þurfum að biðja að það verður hlustað á okkur í skóla- og frístundaráði, að verður tekið við þessum skilaboðum og það verður farið lengra með þetta. Við getum ekki beðið lengur. Og þetta er ekki bara nöldur í neikvæðu fólki. Þetta eru alvarlegar ábendingar, alvarlegar athugasemdir. Þetta eru athugasemdir frá eftirlitsstofnunum, þetta eru athugasemdir frá foreldrum, þetta eru athugasemdir frá starfsfólkinu okkar. Við þurfum að hlusta og þetta eru athugasemdir frá mér núna. Í guðanabænum förum og gerum eitthvað að viti, komum þessi í lag. Þetta gengur ekki lengur.
borgarfulltrúi Örn Sigurðsson, Örn Þórðarsson, lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Forseti, kæra borgarstjórn, þar sem ég sitt í skóla- og frístundaráði og hefur verið dugleg að koma þeim fjölda ábendinga sem ég hefur verið að fá frá foreldrum og starfsmönnum vegna ástands húsnæðis sem er í eigu Reykjavíkurborgar áfram inn í ráðinu. Stundum hefur það borið árangur líkt á síðasta fundi þegar það var samþykkt að taka á þeim ábendingum sem heilbrigðiseftirlit Reykjavíkurborgar hefur verið að gera og því ber að fagna. Það er virkilega þörf á þessari umræðu sem við erum að taka hérna og ég vil þakka borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir að koma þessu máli hér á dagskrá. Ég er sammála borgarfulltrúa Erni Sigurðssyni fyrir að koma hérna mörgu. Við höfum rætt þetta hérna áður og við þurfum að taka á þessum málum með festu. Eftir bankahrunið varð að draga verulega úr þeim fjármunum sem lagðir voru í viðhald á húsnæði leikskóla, grunnskóla, frístunda og félagsmiðstöðva. Það var leið til þess að spara til þess að halda út í grunnþjónustu. En þegar birti til og tekjur borgarinnar jukust var viðhaldsfríu stefnunni haldið áfram, því miður. Nú er í óefni komið og langt í land að mikilli og brýnni uppsafnaði viðhaldsþörf í leikskólum, grunnskólum, félags- og frístundamiðstöðvum verði mætt. Óunnið en innheimt viðhald var árið 2017 yfir 5 milljarðar hjá Reykjavíkurborg. Þar hafa 3 milljarðar hjá skóla- og frístundasviði, þannig að verulega má gefa í á sviðinu. Ef við sinnum ekki viðhaldi á húsnæðinu, þá er vandinn fljótur að verða mjög kostnaðarsamur. Það hefur við heldur betur rekið okkur á þessu ári. Í Breiðholtsskóla er lokuð heil álma vegna myglu. Fossvogsskóli er allur lokaður vegna myglu. Dalsskóli verður ekki fullbúinn í haust, líkt og stendur á vef Reykjavíkurborgar. Síðast í gær mátti lesa fréttir Melaskóla, þar sem styrkur koltvísýrings mælist og hár í ákveðnum stofum. Leikskólar og frístundamiðstöðvar hafa líka verið í vanda. Vanda sem bitnar á fjölda starfsmanna, barna og foreldrum þeirra. Það er brugðist seint og illa við athugasemdum heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur. Þrátt fyrir það að viðhald hafi aukist verulega árið 2018 og jafnvel farið yfir viðhaldshlutfall innri leigu árið 2018, þá sit ég upp með stóran vanda. Við verðum að forgangsraða mun meira fjármagni til viðhalds. Það er allt og dýrt fyrir okkur þegar húsnæði okkar Reykvíkinga liggur undir skemmdum. Það er þó mun alvarlega þegar viðhald hefur verið það illa sinnt að börn og starfsmenn eru að veikjast vegna þess líkt og nú er að gerast. Á þessum stóra vanda verðum við að taka strax og miklu meiri festu en hefur verið gert undanfarin ár. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið máli sínu og þá tekur næst til máls Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn. Já, þetta er nefnilega svo mikið sorgarmál vegna þess að börn eiga ekkert val. Það er lögbundin skólaþjónusta, þau verða að mæta í skólan og það þarf nú ekki mikið ímyndanar til þess að rétt að setja sig í þessi spor að fara í aðstæður þar sem að þú verður bara veikur og líður illa líkamlega með tilheyrandi aðra kvilla, andlega og tilfinningarlega og jafnvel félagslega í kjölfarið. Þannig að mér finnst þetta er ekkert grín mál og að standa hérna núna og við öll búin að koma með mjög góða punkta að þá er ég samt ekkert rosalega vongóð að þetta hafi neitt að segja. Ég veit ekki hvað þarf til, hvort að þurfa að vera okkar börn hérna sem eru fársjúk í skólanum til þess að eitthvað gerist. Stundum er það ekki fyrir að skellur á manni sjálfum að eitthvað fyrir að gerast. En ég er ekki sú sem hef aldrei hérna, en ég er að reyna samt að benda á þessa hluti og mér finnst líka að vonda að horfa upp á það hvað skóla og frístund er að monta sig ofta hinn og þessu. Nota ýmis tækifæri til þess að koma fram í fjölmiðlum og monta sig af einhver skólastefnu, menntastefnu og þetta lukkar allt svo rosalega fallegt og sætt og svo undir niðri kraumar bara ýmist mygla, raki eða nýbyggingar sem eiga að vera tilbúnar og
Og það er ekkert verið að koma fram og tala það að fyrra bragði. Það þessna sem við erum að því hérna í minnihlutanum. En ég vil bara aðeins halda áfram því að ég var aðeins að lesa mig til svona fund sem hefur verið haldinn, að haldið svona einhver málamyndafundir sem að eru það að reyna að svara fólkinu og manni bregður við að lesa úr fréttum hvernig svona fundir fara fram. Og þetta mikil vonbrigði, þegar foreldrar koma á þessa fundi og kennarar og það verður að reyna að kalla eftir einhverjum svörum óvissu ástand og það eins og segir inn í fréttum, ég bara fá að lesa það, framkemur hjá foreldrum að borgarmeirihlutinn snúi sífellt út úr og komi sér undan því að svara spurningum foreldra sem vilja gæta hagsmuna barna sinna. Ein móðir segir í fréttum, vanvirðing af þessu tagi mér algjörlega óskiljanleg og fekk ég frekar á tilfinninguna að við værum einhvers konar pólitísku stríði sem á alls ekki við á þessum vettvangi. Aðspurð hvort borgin þyrfti ekki að fara í sjálfskoðun og taka í gegn hjá sér verkferla til þess að koma í veg fyrir að svona staða kæmi upp aftur var svarað með típisku svari borgarna þau munu læra af stöðun og gera betur næst. Gömultugga. Það ekki ásætanlegt að ég spyr mig hvernig standa því að borgin hafi ekki lært af fyrir tilfelli sem upp hafa komið. Þetta ekki fyrsta skipti sem mikla kemur upp í húsnæði borgarinnar. Nú síðan áfram að á fundi gat engin svara hvernig staði á því að heilbrigðiseftirlitið hefði gefið skólanum 4-5 einkunn í lok nóvember síðastliðinn og nokkrum mánuði sér ástandið svo slæmt að loka þar öllu húsnæðinu. Ég spyr mig hlutverk heilbrigðiseftirlitsins. Stundum skil ég ekki alveg hvernig það funkar í þessu öllu. Engin virtist viti hvers þeir starfa. Heilbrigðiseftirlitið hefur sloppið mjög vel, segir í þessari frétt. Í allir þeirra umræðu sem skapast hefur málið. Af hverju fann heilbrigðiseftirlitið ekkert athugavert við loftgæði húsnæðisins? Þetta allt sem frá þessum fundi. Þannig að við vitum að það deginum ljósara, það mikil skortur á viðhaldi eigna borgarinnar. Og fulltrúar borgarinnar tjáði foreldrum frá því að eftir hrun hafi verið erfitt að sinna öllu viðhaldi og þá kom þessi ræða enn og aftur. Nú liðin 11 ár frá hruni. Hversu lengi hægt að nota hrunið sem afsökun fyrir að verkum sé ekki sinnt? Og nú á að fara á fullt en með alls ekkert nægilegt fjármagn og þetta allt of lítið og allt of hægt. Og eins og ég segi, við verðum 10-20 ára að reyna að ná einhverju jafnvægi og kannski náum við því aldrei vegna þess að það kemur alltaf meira viðhald og það eru meiri fjölgun barna og að byggja meira. Þannig að þetta þarf að ganga náttúrulega mikið hraðar ef einhver tíma ná að nást einhver góður árangur. Þannig að, síðan eru bara framkvæmdir sem borgin hefur staðið fyrir undanfarin ár og hafa farið margfalt fram úr fjárhagsallinu. Fólk líka að skoða það, maður ætla að peningun hafi verið til. Honum hafi bara ekki verið forgangsraðið þá borgarbúa. Enn og aftur kemur þetta. Nú ég bara að lesa það sem fólk að tala í fréttum og fjölmiðlum. Þannig að enn og aftur, það er lögbundna þjónustu sem borgin ber að sinna. Og fólk mér finnst vera við ofur efla etjaðina. Ég alveg tala, ég veit ekki hvað ég get gert meira sem mannskja og sem borgarfulltrúi heldur en að standa hérna og halda bara áfram svona. Ég veit þetta kannski ekki skemmtilegt fyrir ykkur að hlusta og margt annað á dagskrá. Mér finnst þetta að vera bara aðal málefni þessa fundar. Að það að börn eru fárveik í skólanum sínum sem þau verða að vera í. Og það skulle vera haldnir svona einhverju málamyndafundir þar sem að borgarfulltrúar meirihlutans mæta og reyna einhvern veginn að hunsa þessa hluti, sneiða hjá eða snúa út úr og annað slíkt gjörsamlega óásættanlegt. Já, mér finnst bara mjög erfitt að fara hérna pontu, ég bara ekki nærri búin. Ég verð að biðja borgarfulltrúa að virða ræðutímann. Þá Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, það Hjálmar Sveinsson. Forseti ágæta borgarstjórn, þetta orðin mikill lestur og miklar alhæfingar og stór orð látin falla hjá borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur. Og að því að það verið að tala ég stöðst ekki máta því að verið að tala eitthvað sem að dæmi gert borgarfulltrúan tala málamyndafund. Það var eitt fundur í Korpuskóla í mars, það var ekki málamyndafundur og við mættum þar allmörg úr meirihlutanum, fleiri heldur en minnihluta og það var rætt á mjög hreinskilinn hátt húsnæði þar en ef ég minnir ekki rekur ekki minni til að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hafi mætt á þann fund en hún hefur kannski einhverja sögur af honum og þetta kannski
svona minnir líka á annað sem að væri og við þyrftum að fá upplýsingar dálítið nákvæmar upplýsingar og það að hér í Reykjavíkurborg eru gríðarlega margir skólar, tiltölulega litlir skólar og mig grunar að það fari opaslega mikið fé af sem ætti að fara til menntunar fyrir rekstur húsnæðis. Og það kannski eitthvað sem ætti að skoða til framtíðar, hvort við ættum að hafa hér stærri skóla og geta svo þá sett meiri peninga í hið eiginlega skólastarf heldur en í rekstur húsnæðis. Og þannig að þetta nú bara svona hendi þessari hugmynd hérna inn í þessu umræðum skólamál. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn. Já, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson segi ég sé með miklar alhæfingar og stór orð en ég vil bara enn og aftur segja að ég einfallega að mest megnist núna, í síðustu ræðu minn var ég bara einfallega að lesa úr fréttum það sem fólk að segja og það sem foreldrar að senda mér skriflega, þannig að þetta nú svolítið vont fyrir þá aðila sem eru jafnvel að hlusta og ég að vísa í orð þeirra að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson segir að þetta séu miklar alhæfingar og stóra orð. Þetta upplifun og reynsla fólks sem að biðja mig sem borgarfulltrúa að koma þessu á framfæri hér í borgarstjórnarsal. Að þannig að miklar alhæfingar, ég veit að þetta ekkert skemmtilegt að tala þessi erfiðu mál fyrir meirihlutann vegna þess að það búið að klúðra þessu svo lengi og það bara nær fyrir að koma hérna og segja bara já, sorry, við erum búin að klúðra þessu málum feitt og við skulum bara viðurkenna það frekar heldur en að koma og segja sá sem að reyna að miðla þessum skilaboðum sem með einhverja miklar alhæfingar. Varðandi þennan fund sem þú vitnar í, þá var það foreldrar sem boðuðu þennan fund. Korpuskóla og það átti þar að ræðum að loka þessu húsnæði þannig að það var ekki eins og meirihlutin sem kallaði til þessa fundur og já, ég hef upplýsingar þetta allt saman þó að ég geti kannski ekki og hafi ekki verið á öllum fundum þá ég í afskaplega góðu sambandi við þessa aðila enda stæði ég ekki hér með þessa umræðu ef svo væri ekki. Þannig að ég vil bara svona vara pínlítið við að gagnrýna að ég sé að taka sterkt til orða þannig að ég að tala máli fólksins hér í borginni. Þetta ekki eitthvað sem mig dreymdi síðustu nótt og langar bara til þess að koma og vera leiðilega á fundi borgarstjórnar núna. Það ekki alveg þannig, það ekki alveg komið að því allavega. Þetta það sem fólk að tala Þetta eru foreldrar barna sem að líður illa í skólahúsnæðinu vegna þess sem við erum búin að vera að fara hér í gegnum að það hefur ekki verið haldið við eða að bíða eftir að komast í húsnæði sem verður að byggja. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvari. Forseti minnir borgarfulltrúa á að ávarpa borgarfulltrúa með fullu nafni. Þá tekur næsti máls borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, borgarfulltrúar. Eins og áður hefur komið fram í þessari umræðu var dregið úr viðhaldi í kjölfar hruns en ástandi vegna þess virðist vera að koma svolítið í bakið á borgaryfirvöldum núna. Ábyrgðin augljós og þetta hefur komið margoft á dagskrá og hefur varað við þessu. Þetta ekki tilviljun. Ég tók mig til og bara á fundinum og googlaði á einfaldan hátt fréttir afleiðingar viðhaldsleysis í skólahúsnæði borgarinnar. Ég fór ykkar vegna ekki lengra en árin 2017, 18 og 19. Þetta tók mig 5 mínútur að vinna, en hérna erum við að tala grunnþjónustu borgarinnar í sinni skýrustu mynd. Grunnskólar barnanna. En, svo ég byrji, í fréttum viðhaldsmál leikskóla frá árinu 2007 haft eftir leikskólastjóra að upp sé komið neyðarástand víða í borginni. 2007 Kvistaborg. Mygla og skordýragangur komu upp á einum leikskóla vegna viðhaldsleysis fyrra árinu og var ástandið í hús 2017 segi ég. Og 2017.
og var ástandið í húsinu svo heilsuspillandi að einn starfsmaður neyddist til að láta störfum. 2017, fyrirsögn segir, Melaskóli er að grotna niður. Fréttir að fleiri nemendur væru í skólanum en hann rúmaði, eins og segir í fréttinni. Hefur það för með sér. Aðgengi fyrir fatlaða er óviðunandi, mötuneyti skólans stenst ekki kröfur, salernis aðstaða nemenda og starfsfólks er úreld og óásættanleg, sérkennslu aðstöðu er ábótavant, aðstöðu skortur háir sérgreinakennslu og starfsaðstaða kennara er að mjög skortnum skammti. Þessum langar mig að spyrja hvernig er staðan í Melaskóla núna, hefur ráðist í framkvæmdir til að bæta þetta ástand. 2018, leikskólinn Lyngheimar, vanræksla á fyrirmælum vinnueftirlitsins, sektir nema 150.000 krónum á dag þangað til búið er að gera úrbætur á fyrrgreindum þáttum samkvæmt fyrirmælum vinnueftirlitsins. Ártúnsskóli 2019, vísbendingar myglu á nokkrum stöðum. Breiðholtsskóli 2019, álma í Breiðholtsskóla er að fullu rýmd eftir að mygla fannst í veggjum skólans. Er að ræða 8 kennslustofur sem verða endurnýjaðar að fullu innandyra. Búist er við því að framkvæmdum ljúki næsta haust. Fossvogsskóli 2019, Fossvogsskóli verður lokaður út þessa önn vegna myglu og skólahald verður í nokkrum byggingum á meðan viðgerðir standa yfir. Seljaskóli 2019, Reykjavíkurborg hóf úttekt á Seljaskóla vegna grunnsmyglu en hann er 4. skólinn á stuttum tíma þar sem slíkar rannsókn fer fram. Einnig hefur Foreldrafélag Seljaskóla sent skóla á frístundasviði og frístundaráði ítarlegar upplýsingar ástand skólans er varðar skemmdir, smíðastofur sem þarf að bæta úr, viðhaldsþörf og svo framvegis lítið hefur gerst. Hagaskóli 2019, þessi frétt var í gær. Frétt með fyrirsögninni, mæta hress í skólan en fara heim slöpp. Meðalstyrkur kvóldísings of hátt en ekki hefur verið farið í að framkvæma endurnýjun á loftræstikerfi né stækka skólinn í samræmi nemendafjölda. Þetta eru bara nokkur dæmi sem ég fann á það bil 5 mínútum á internetu og mér langar bara að spyrja, höfum við ekkert lært og ætlum við ekkert að læra? Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka borgarfulltrúanum Agli Þór Jónssoni fyrir þessa ræðu. Hún er afskaplega sláandi. Þetta eru upplýsingar sem hann fann á 5 mínútum upp úr fréttum ástand skólahúsnæðis í Reykjavík. Það sjá það allir og heyra sem hlustuðu á ræðuna hér áðan hjá borgarfulltrúanum að þetta er óviðunandi ástand. Þetta er meira en það, þetta er ekki bara óviðunandi, þetta er sorglegt ástand sem komið er upp. Og samkvæmt því sem að borgarfulltrúinn Skúli Helgason segir hér að það hefur verið vitað þetta viðhaldsleysi allt frá hruni en það hafi ekki verið til peningar til að forgangsraða í börnin okkar, í skólahúsnæðið sem börnin okkar eru að stunda sitt nám í, að þá er þetta ennþá alvarlegra. Hér var vísað í ummæli foreldris þar sem að tala var að börnin mæta fersk í skólan en fara slöpp heim vegna ástandsins. Ég mætti glöð til þessara fundar en ég fer döpur heim. Ég verð að segja það alveg eins og er. Þess vegna spyr ég borgarfulltrúan Egill Þór Jónsson að því eins og ég spurði borgarfulltrúan Kolbrúnu Baldursdóttir hvað í ósköpunum getum við í minnihlutanum gert til að aðstoða og koma til hjálpar og til móts við nemendur, kennar og starfsfólk skólana til þess að meirihlutin vakna af þyrnirósa svefni sínum og fara á stað með stór átak í viðhaldsmálum í skólabyggingum í Reykjavík. Hvað er hægt að gera annað en að standa hér hálf æpandi í ræðustól hér í Ráðhúsi Reykjavíkur? Hvað getum við gert? Því að það erum við sem fáum kvartanirnar, það erum við sem að fólki stólar á, það eru allir búin að gefast upp á þessu meirihluta. Hvað þarf til að vekja
þyrnirósasvefn borgarstjóra og meirihlutans í þessum alvarlegu málum. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, borgarstjórn, ef ég væri í núverandi meirihluta, þá myndi ég auðvitað snúa vörn í sókn og tala mikluna upp. Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið við að svara andsvari og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi hnykkja á nokkrum atriðum. Þetta er svona í síðari hluta þessara umræðu og rífa það upp fyrir þá sem ekki vita að á síðastliðnu hausti fengum við mjög góða samantekt, yfirlit yfir stöðuna almennt, bæði varðandi grunnskóla og leikskóla borgarinnar. Það var farið í ástandsskoðanir sem að fasteignastjórar á hverfisstöðum borgarinnar í samvinnu við sérfræðinga hjá umhverfis- og skipulagssviði unnu, þar sem var farið í kerfisbundi ástandsmat á grunn- og leikskólum borgarinnar. Síðan var farið og hitt allir tekni fundi með öllum forstöðumönnum stofnana og farið yfir viðhaldsþörfina og útbúnar skýrslur sem við fórum yfir í skóla- og frístundaráði sem eru grunngögn, gríðarlega mikilvæg gögn sem að gefa okkur svona þá heildarmynd sem að mér finnst svolítið að vanta í umræðinni hér í kvöld svo að ég tali nú hreint út. Umræðan er mikilvæg og menn hafa bent á einstakar staðreyndir skólabyggingar sem að kalli á viðhald og endurbætur og allt er það rétt og eðlilegt. En síðan höfum við heyrt of mikið af innihaldslausum uppröðabúrum að ekkert hafi verið gert. Ekkert fjármagn hafi verið sett í viðhald. Ekkert hafi verið gert, menn hafi ekkert hlustað á raddir þörfina og svo framvegis. En við höfum, og ég hef dregið fram tölur sem að hrekja þetta lið fyrir lið. Og yfirlýsingar að menn hafa ekkert brugðist við og hafa ekkert gert, þetta er ekki bara einhvern pólitísk skak hér í salnum sem að hefur engin áhrif. Munum það líka að þetta eru yfirlýsingar sem gera lítið úr vinnu fjölda fólks, fagfólks borgarinnar sem að sinnir þessum málum af vandvirkni og alvöru, leggur sér fram að vinna einmitt vandaða forgangsröðun röðun framkvæmda. Og ég hef sýnt fram á það með grjótörnum staðreyndum að fjármagnið hefur verið stóraukið til viðhalds og endurbóta á skólahúsnæði á undanförnum árum. Það hefur líka verið flaggað í umræðinni tölum sem að ekki standast skoðun, til dæmis að viðhaldsþörfin í þessum málaflokki hlaupi á tugum milljarða. Það er fjarri öllu lagi og ég vitna aftur í þessar skýrslur, þessar ástandsskoðanir grunn- og leikskóla sem sýna að viðhaldsþörfin yfir 3 til 5 ára tímabil nemi 2,8 milljörðum samtals fyrir grunnskóla og leikskóla. 1,7 milljörðum fyrir grunnskóla, 1,1 fyrir leikskóla. Ekki 12 milljörðum eins og hér var sagt í umræðinni, heldur 2,8. Og meðal annars á grundvelli þessara ástandsskoðunar hafa menn sagt við þurfum að setja meira fjármagn í að bæta úr þessari viðhaldsþörf. Og ég legg áherslu á það að þessi viðhaldsþörf hefur verið flokkunir í 3 flokka, það sem er brýnast, það sem að væri mikilvægt að koma í endurbætur og síðan fyrsta flokkinn það sem að eru hlutir sem að gott væri að ráðast í. Þannig að þetta er alveg skýr forgangsröðun og mjög auðvelt að vinna eftir henni. Og þetta er kjarni málsins. Umhverfis- og skipulagssvið hefur tekið út viðhaldsþörfina heildstætt, kostnaðarmetið hann og við þessu hefur verið brugðist með auknum fjárveitingum til að ráðast í kerfisbætur. Þreföldun á undanförnum 3 árum í almennt viðhald skólahúsnæðis og það er kjarni málsins. Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, þá veitir andsvar Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Takk fyrir þetta borgarfulltrúi Skúli Helgason, en á eftir þá, hann er ekki í salnum, já. Best að ég sé ekki að tala til hans neitt. Það sem ég var nú rétt að
tala að það sem ég langa að nefna hérna að og sagði áðan og þú sýndir 1,5 milljarður. Þannig að það enginn að segja að það sé ekki neitt, þú ert búin að sýna það, borgarfulltrúi Skúli Helgason, að það 1,5 milljarður. En miðað við hvað þetta hefur fengið að drabbast niður í mörg ár, þá þetta engin peningur til þess að laga það sem laga þarf. Og ég vil bara benda aftur á tafir í Dalskóla sem nýbygging þar sem átti að vera tilbúin. Á hverju hún ekki tilbúin þegar hún á að vera tilbúin? Búin að setja allt skólastarf þar í uppnámi. Og síðan nefnir borgarfulltrúi Skúli Helgason að þetta sé ekki sanngjarnt gagnvart starfsfólki. Ég var sú sem nefndi það hér fyrst að mér finnst starfsfólksviðsins sett í ólíðandi aðstæður að þurfa að svara fyrir allar þessar kvartanir sem að ég veit að streymi til þeirra á hverjum einasta degi sennilega eitthvað á meðan pólitíkin ekki að gera það sem hún þarf að gera til þess að laga þessa hluti og byrjaði allt og seint og allt og lítið að taka til hendinni og það sé eitthvað virkilega farið að skoða það núna. Þannig að það meirihlutinn og pólitíkin, borgarstjóri sem að setja starfsfólk þessa sviðs og allt starfsfólk sem að starfa við það að svara og taka á móti kvörtunum í ólíðandi aðstæður. Ég myndi ekki vilja vera starfsmaður á þessu sviði og mæta þessum símtölum og skeytum frá fólki út í bæ. Þannig að mér finnst þetta bara illa farið með einmitt örugglega frábært starfsfólk og ég finn til með sviðsstjórunum sem að reyna sitt besta að svara. Ég finn til með honum. Og hvað þá nemendur, í hvað aðstæður eru við að setja nemendur sem að eru látin sækja skóla og stunda nám í húsnæði sem skemmt af myglu og raka, fárveikt, eða kennarar, í hvað aðstæður eru við að setja kennara, eða foreldrar sem hafa áhyggjur af börnunum sínum, hvað með allt þetta fólk sem að verið að setja í þessar aðstæður. Það ekkert verið að tala það hérna hálfu meirihlutans. Það eins og þessi afskaplega lítill skilningur á hvernig þessum einstaklingum líður. Mér finnst meira púðri verið sett í að hrekja allt sem við höfum verið að segja hérna. Við höfum meira minna að lesa upp á fréttum, það verið að lesa skýrslur, það verið að lesa erindi frá skólastjórnendum og ykkar hlutverki meirihlutanum virðist mest vera þannig að koma hér og reyna að hrekja allt sem við segjum, meira og minna. Það sé ekki rétt, það sé verið að segja eitthvað bull og eitthvað rangt og alhæfa og fullyrða og ekki fari rétt með staðreyndir og fleira. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, já, það þannig að þegar að tilefnið til, þá þarf maður að koma hér upp í eina ræðustól og rekja rangfærslur, að ekki sé farið rétt með staðrendir og menn sé að halda fram hlutur sem að standast ekki. Að sjálfsögðu, því við viljum að umræðan í borgarstjórn sé byggð á staðrendum og rökum sem að halda vatni. En sé ekki bara einhverja svona tilfinningarlegar upprópanir það að ekkert sé gert, enginn sé að hlusta og allt sé í kaldakóli. Auðvitað þetta pólitísk taktík sem að þessi minnihluti notar á hverjum einasta fundi til þess að reyna að halda því fram að hlutirnir séu á einhverjum heimsenda stað, þegar allir sem að horfa á málin af sanngirni vita svo ekki. Og auðvitað höldum við fram stóru myndinu og heildarmyndinu á því hvernig staðan En vissulega viðurkenna með það að á fyrri árum hefðum við þurft að setja meiri fjármuni í viðhald og endurbætur, það var bara ekki hægt að því að borgarsjóður átti ekki meiri pening. Þetta ekki mikið flóknara en þetta. En núna hefur sannarlega verið gefið í mjög hraustlega leið og hagur borgarinnar vænkaðist. Svo vona ég bara að fólk hafi manndóm í sér til þess að þola það að við komum hér upp og leiðréttum ef að fariði með rangt mál. Það bara eðlilegt og við verum öll að þola það sem erum í pólitík á hverjum tíma. Skúli Helgason borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, þetta er andsvar. Já, allt í góði fólið sinna bara. Forseti borgarstjórn. Já, það satt hjá borgarfulltrúa Skúla Helgasyni að
við verðum ýmislegt að þola í pólitíkinni, en við verðum líka að þola gagnrýni. Borgarfulltrúi Skúli Helgason, við verðum líka að þola gagnrýni og við verðum að geta tekið gagnrýni og við verðum að geta horfst í augu við að það hafi verið gerð mistök þegar það hafi verið gerð mistök. Og mér finnst það vanvirðing gagnvart kennurum, nemendum, foreldrum, skólastjórnendum að segja að við sem höfum verið að koma hérna og tala málið þeirra höfum verið með eitthvað tilfinningaleg uppróp eða pólitíska taktík eða guð má vita hvað. Með þessu finnst mér borgarfulltrúinn Skúli Helgason einfaldlega að vera pínulítið að segja að þetta bara kjaftaði sem að þarna að gerast úti. Það ekkert að marketa. Og mér finnst það ekki rétt. Svona tala maður ekki til fólksins í borginni þegar verið að koma með upplýsingar frá þeim inn í borgarstjórnarsal. Við verðum að bera virðingu fyrir fólkin í borginni, bera virðingu fyrir skólastjórnendum, nemendum, foreldrum, en ekki segja að þegar verið að tala máli þeirra í borgarstjórn að hér sé bara einhver pólitísk taktík. Hvað í veröldunni ættu við að vera að græða hér á einhverju pólitískri taktík? Hér allir orðnir þreyttir og við erum ekki hálfnuð í dagskráni. Þannig að, nei, nú bara komið tími til að horfast í augu við að gerð hafa verið stór mistök og viðurkenna það og segja að það þarf að spýta í lófana og gera það margfalt meira heldur en að við á að gera samkvæmt fjárhagsáætlun. Það allt og lítið sett í þetta. Þannig að þetta ekki leiðin og þetta heldur ekki leiðin til þess að róa fólkið úti í borginni sem að glíma við þennan vanda. Þetta ekki leiðin og ég myndi óska þess að þessi mál yrðu svona talað þau með öðrum hætti heldur en ég verið að hlusta hérna síðustu mínútur. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næsta mælendaskrá þá Ellen Kalman borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn. Foreldrar Reykjavíkurborg eru svo sannarlega vakandi fyrir velferð barna sinna og fyrir það skulum við vera þakklátt. Börnin í borginni, þau eru einnig vakandi fyrir velferð þeirra og réttindum og það mikilvægt og fyrir það skulum við líka vera þakklátt. Upplýsingum almennt komið á framfæri við borgarfulltrúa meirihlutans og við eigum reglulegt samtal bæði við foreldra og börn, bara svo það sé áréttað, því öðru hefur verið haldið fram hér í ræðum kvöldsins. Í ræðum kvöldsins hefur verið farið við fjölmargt varðar skólahúsnæðis eða þarna sannarlega skoðunar, viðgerðar og viðhalds. Það hefur komið upp mygla, það hefur verið kveikt í skólahúsnæði og svo bara annað almennt og reglulegt viðhald sem þarf að eiga sér stað. Borgarfulltrúinn Skúli Helgason, hann hefur farið bara mjög kirfilega yfir þær fjárveitingar sem ætlaðar eru og hafa verið settar í framkvæmdaáætlanir og það hafa verið gerðar framkvæmdaáætlanir varðandi viðhald og endurbyggingar á skólahúsnæði og það bara mjög mikilvægt viðhald sem að allir viðurkenna að þarf að framkvæma og mun verða gert eins og borgarfulltrúinn Skúli Helgason hefur margsinnis farið yfir í máli sínu hér í kvöld. Það svo sannarlega vilji og ætlun meirihlutans að búa betur að börnum í borginni og standa þeim nauðsynlegu framkvæmdum sem fyrir liggja varða viðgerðir og viðhald á skólahúsnæði og athugið það að þær framkvæmdaáætlanir liggja fyrir og það hefur verið sett í að fjármagn. Ellen Kalman borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúinn hefur klárað andsvör sín og ræður. Bara svo það sé upplýst það. En þá það Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi sem óskar eftir að veita andsvar eða í ræðu. Andsvar, ræðu. Komið andsvar. Ágæti forseti og borgarfulltrúar. Eins og bara við vorum að tala Egill las samviskusamlega upp fyrirsannir undanfarinna ára og Skúli gat svo samviskusamlega upp úr skýrslum. Benda á það að það greinilega einhver mikill munur á milli upplifun notanda
og starfsmanna hér úr skýrslunum. Af því að einhvern veginn verða þessar fyrirsannir til, einhvern veginn verður þessar óánægja til og meðal þeirra sem eru með börnin sín í skólunum og þeirra sem starfa í þeim. Og þá þurfum við bara svolítið að horfast í augu við það af hverju er þessi munur að verða til. Svo er það eitt sem maður lærir í þegar við erum að skoða stefnumótun og stjórnun þessu tengt, sem er það, hvað er það, 10% stefna sem eru settar af stað ekki framfylgt að öllu leyti, yfirleitt fjaraðar út. Bara það getur verið ýmsar ástæður fyrir því, stundum er það að fjármagn einhvern veginn dugar ekki, stundum er fjármagn ekki nýtt nægilega vel. Þannig að það þýðir stundum ekki alltaf að segja að þessi búið að setja nógu mikið fjármagn, það skiptir máli, en erum við að nýta það rétt? Máli er að það er munur á milli þess hvað fólk er að segja, hvernig er að upplifa hlutina, það er að koma upp þessi atriði, þvert á bara best intentions of bara þvert á bestu hvað segir maður, mikinn vilja fólks og svo framvegis, og þá það bara svolítið að gangast við því og bara vera svona, hvað segir maður, horfast í augu í speilin og lítið tilbaka og hugsa með sér af hverju er þetta og ekki bara eitthvað með að segja við gerum allt og þetta er alltaf góðri leið, heldur bara að viðurkenna það að sé eitthvað sem við ættum að skoða betur því að þannig náum við þessi í gegn. Ekki meira í bili að segja hér, held ég. Takk. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir á að borgarfulltrúi noti fullt nafn og titil. Næstur á mælendaskrá er það Dagur B. Eggertsson, borgarstjórn. Forseti ágætt borgarstjórn, ég vildi aðeins bara koma inn í þessa umræðu og minna á að við höfum tekið hana hér áður nýlega og þessi málefni eru þess eðlis, þar að segja viðhaldsmálin, að þetta er viðverandi viðfangsefni. Borg er ekki byggð á einu degi og sum hús eru eldri og koma á viðhald á vissum tíma, þannig að það er ekkert óeðlilegt við það að því þurfa að sinna og það er gert og það hefur verið bætt mjög hraustlega í á undanförnum árum. Ég held að við séum öll sammála um þetta. Ég held að við séum öll sammála um að þetta séu mikilvæg viðfangsefni, en ég held að við séum líka öll sammála um það og að það sé mikilvægt að vinna þetta skipulega og vel og þess vegna eru gerðar úttektir, það er safnað ábendingum og síðan er forgangsraðað eftir því hvar er brýnasta þörfin, en ekki bara hvar heyrist hljóður horni. Og með því er ég ekki að gera lítið úr því að hér sé verið að lesa upp úr fyrirsögnum blaða eða annað slíkt, en það er þó þannig að bæði stjórnendur okkar og foreldrar eiga og geta treyst því að það sé unnið með ábendingarnar, en það sé raunverulegt ástand mála sem ráði því hvar er fyrst stigin í fæti. Og þess vegna væri hægt að lesa einmitt upp fullt af frásögnum af vanda sem hefur verið unnið á. Og ég myndi vilja halda þið fram að þau dæmi sem hér hafa verið nefnd eins og Fossvogsskóli, skólahúsnæði í Vesturbæ og víðar eru einmitt ágætis dæmi þar sem brugðist hefur verið við, málin greind, framkvæmdir settar á stað eða frekari greining. Ef vandinn snýst það að það eru áhyggjur af nemendafjölda þá er greint hvað eru margir nemendur miðað við fermetrana. Hvað eru margir þeirra innan eða utan viðkomandi skólahverfis? Hvað segja nemendaspotnar þróun í tengslum við uppbyggingu þannig kring? Og stundum getur verið býsna erfitt að spá það og í einhverjum tilvikum hafa verið háværar raddir viðbyggingar þar sem síðan hefur komið á daginn að hefur í raun fækkað börnum mjög í viðkomandi hverfum. Þannig að það að ráðast í viðbyggingu þegar umræðan stóð sem hæst hefði verið óskynsamlegt. Og núna er júní, við erum á fyrsta fundi í júní og hér er spurt hvar eru þessar greiningar og hvar eru þessar skýrslur. Það er verið að vinna alls konar greiningar í tengslum við fjárhagsáætlun og fjárfestingaáætlun og tímapunkturinn til þess að klára umfjöllun það er í tengslum við fjárfestingaáætlun og fjárhagsáætlun sem er í haust. Það er nákvæmlega eins með viðhaldsáætlanir. Það eru unnar að stofni til á ársgrundvelli þó við reynum líka að sjá fyrir umfangsmestu verkefni sem eru til lengri tíma. Það er nefnilega fagfólk sem vinnur að þessu frá degi til dags. Það mætti vera fleira, okkur hefur ekki tekist að ráði öll stöðugildi. Það var allir gríðarlega mikið á sinni könnu
vegna þess að við erum að fjárfesta og framkvæma miklu meira en við gerðum hér á árum áður, meðal annars til þess að vinna upp framkvæmdahallann, ekki bara í fasteignum, ekki bara í skólahúsnæði, heldur líka þar sem við veitum velferðarþjónustu, líka þar sem við keyrum á götum úti. Það gríðarlegt viðhalds- og fjárfestingaráætlun líka í malbiksframkvæmdum sem stendur yfir og hefur verið undanfarin ár. Svona þetta á öllum sviðum. Við erum í mjög miklum fjárfestingum. Það mjög margt í lagi. Við fáum líka mjög margar ábendingar þar sem að eitthvað þarf að laga vegna þess að við eigum gríðarlega mikið af húsnæði, margar eignir og veitum þjónustu nánast við hvert einasta heimili í borginni alla borg á hverjum einasta degi. Þannig að við skulum halda áfram að ræða þetta en við skulum ekki gera það þannig að við gleymum öllum fínu ræðunum sem hafa verið haldnar hér í vetur það að þegar komi ábending þá ég ekki að meta hana, ekki að gera áætlun, ekki að forgangsraða, heldur bara að kalla eitthvað út og fara í verkið. Þetta eru stundum sömu borgarfulltrúarnir og hafa verið að hneykslast á því þegar gengið hratt fram og rösklega og ekki farið í útboð á öllum atriðum, ekki farið í hönnun, frumkostnaðaráætlun, kostnaðaráætlun, aðra kostnaðaráætlun og helst þá þriðju. Við erum að vinna í stóru kerfi þar sem við fáum margar ábendingar, þar sem eru mörg viðfangsefni og við þurfum að forgangsraða þeim rétt. Þess vegna þurfum við líka að gefa fagfólkin okkar og þeim sem við köllum til þess að meta þessa hluti, tíma til þess að vinna það fyrir okkur. Það er ekkert óeðlilegt við það að taki tíma að vinna svona greiningar, að taki tíma að undirbúa stórar ákvarðanir. Við þurfum ekki bara að ákveða hvar eða drepa niður fæti í málingarvinnu, eðlilegu viðhaldi, loftræstukerfum, viðbyggingum, þökum. Við þurfum líka að svara því hvar ætlum við að byggja næstu skóla. Ef við byggjum skóla í Skerjafirði 5 árum fyrr, þá léttir mjög á Hagaskóla og Melaskóla og nemendatölunar þar verða allt öðruvísi. Hvernig? Við þurfum að hafa fast land undir fótum til þess að svara því. Við þurfum að spá fyrir það hvað mörg börn flytja inn á Kirkjusand í byggingum sem eru í gangi núna. Við spáðum fyrirvarandi Blómavallsveit. Hann ekki farin af stað. Það eru einkaaðilar sem eru með hann. Á meðan vitum við að það gríðarlega endurnýjun í nálægum íbúðahverfum í húsum sem ekki nýbyggð, heldur eru bara endurnýja sig á náttúrulegan hátt en langt umfram spár sem setur þrýsting á skólana. Í öðrum hverfum eins og í Grafavogi þá hefur börnum fækkað úr 3000 í 2100 bara á 10 árum á grunnskólaaldri. Og það hringlar í skólahúsnæðinu. Nemi Hamraskóla sem var algjörlega tómur bara fyrir 2 árum en uppbyggingin í Bryggjukverfinu hefur fyllt aftur. Við erum alltaf að fylgjast með þessu, við erum alltaf að endurmeta en það getur verið býsna dýrt að byggja við fyrir milljarð eða 1,5 einhver staðar ef að nemendaspárnar fjölgunina ganga svo ekki eftir. Það hafa líklega aldrei verið settir jafn miklir peningar í nýbyggingar í skólamálum eins og undanfarin ár. Í Úlfarsárdal, í Klettaskóla og viðbyggingun á Vesturbæjarskóla á sama tíma, aldrei jafn miklir peningar í viðhald í skólamálum. Ég þar með að segja að við höfum að gera ráð fyrir það verði ekki áframhaldandi viðhaldsþörf? Nei, það verður áfram mikil viðhaldsþörf, við vitum það. En við getum líka verið ansi stolt af því sem við höfum verið að gera á undanförnu og mjög stolt af starfsfólkinu okkar sem að vinna gríðarlega umfangsmikil verk með fáum höndum og að vinna faglega og faglegar áætlanir, en það alveg rétt eins og þið ágætu borgarfulltrúar finni fyrir að það eru mjög margar ábendingar og mjög margir sem telja að brýnasta verkefni sé í skólanum sínum eða götunni sinni eða á næsta horni. Og það líka bara eðlilegt.
En við þurfum, sem sitjum við borðsendan og erum að gæta almannahagsmuna, að geta sagt með fullu öryggi, já, við tökum þessar ábendingar, en við greinum þær líka vel, við berum þær saman við aðrar ábendingar og þarfir sem aðrir að setja fram og við ætlum að vera áfram í myndarlegu viðhald á næsta ári, en við ætlum líka að reyna að fara fyrst í það sem er brýnast og svo í það sem er næst brýnast, en ekki bara lifa frá hendinni til munnsins. Þetta eigi ekki vera neina nýjar fréttir fyrir þá sem að sitja í borgarráði og fylgjast vel með og að fá þessar áætlanir og þessi útboð inn á sitt borð og sjá hvað þessi mál eru vel undirbúin. En þess að finnst mér svo undarlegt að fólk skuldi falla í þá freistni að tala eins og allt sé einhvern veginn hálfgalið, enginn sé að gera neitt, enginn viti neitt neitt. Og fyrst og fremst sé óeðlilegt að sé verið að greina hlutina, að það taki tíma og að það sé ekki bara hlaupið af stað strax og byrja að banka með hamri. Ég held að við höfum lært af reynslunni að þannig eigum við ekki að vinna. Við höfum að vinna þetta vel, en af þeim metnaði sem við höfum einsett okkur að gera og höfum verið að gera á undanförnum árum. Og ég er bara stoltur af mjög mörgu sem við höfum gert og ég er stoltur af því að við erum að stýra borg sem hefur burði til þess að gera svona vel áfram. En auðvitað mun að taka tíma. Og ég held að það sé enginn að búast við að við gerum allt í einu. En þá verðum við að gera það kröfu til okkar sjálfra að við forgangsröðum vel og veljum rétt. Og það ætlum við að gera og gerum í hverju einustu fjárhagsáætlun og fjárfestingaáætlun og stóra plaggið þar sem við ræðum mjög margt að þessu og leggjum fram heildarmyndina er fjárfestingaáætlunin sem við leggjum fram í haust og síðan viðhaldsáætlanirnar þegar þær koma inn. Borgarstjóri hefur lokið ræðu sinni. Ætlar það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi að veita andsvar. Borgarfulltrúin hefur lokið andsvörum sín. Forseti, góði borgarfulltrúar, borgarstjóri sagði forgangsröðum vel og veljum rétt. Ég vildi að svo hefði verið. Vegna þess að fyrir 6 árum gerðum við borgaryfirvöldum viðvart það að það væri grunur myglu og raka í Breiðholtsskóla. Síðan kom út skýrsla árið 2014 þar sem ekkert var minnst á þessa myglu eða þennan raka. Í millitíðinni var byggður heill braggi. Braggi sem fór langt fram úr kostnaðaráætlun og það fé hefði mátt nýta í það að laga Breiðholtsskóla. Þetta kallar borgarstjóri líka nimbiisma að fólkið í Breiðholti skuli kvarta yfir því að börnin þeirra í heilsuspillandi húsnæði. Ég spyr borgarstjóra úr því að hann telur að við sem að sitjum í borgarráði og við sem að höfum setið hér í fagráðum eigum að vita betur og eigum að vita að hér ábyrga stefnu hjá borgaryfirvöldum að ræða hvað varðar viðhald. Hvað hann eigi nákvæmlega við? Er hann að tala það að borgaryfirvöld sem að vita það í 6 ár að það leikur grunur myglu og raka í Breiðholtsskóla og hluta þess húsnæði sem nú þegar verið lokað, er það sem hann er að tala að við hefum átt að vita? Já, við vissum það, við bentum á það, en á það var ekki hlustað. Ekki fyrir í vetur þegar starfsfólki var sett í myglupróf og ákveðið var að loka skólanum. Við vitum líka loka hluta skólans. Við vitum líka leikskóla þar sem starfsmenn hafa þurft að hætta og mölflugur flugu allt hús. Við bentum líka á það. Hversu oft og hversu mikið þurfum við að benda á til þess að verði hlustað á okkur, að það verði forgangsraðað rétt og við hættum að ausa peningum í hvert gæluverkefnið á fætur öðru. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvarsvar, þá ansvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þar er við rétt að viðhaldsverkefni Breiðholtsskóla hafa verið viðvarandi verkefni, en borgarfulltrúnum er fullljóst að Breiðholtsskóli var í forgangi árum saman þegar koma viðhaldi. Bæði utanhús og innanhús, og það er ekki hægt að halda því fram að borgarfulltrúinum hafi ekki verið þetta ljóst vegna þess að Marta Guðjónsdóttir sat í skóla- og frístundaráði.
Þessi miklumál hafa verið erfitt viðfangsefni þar og þeim hefur sannarlega verið sinnt en viðhaldi í Breiðholtsskóla að öðru leyti hefur verið sinnt að ýmsu leyti. Breiðholtsskóli var einmitt einn af þeim skólum þar sem að lága fyrir hugmyndir viðbyggingar sem byggðu á nemendaspám sem ekki gengu eftir, þannig að það auðvitað taka vissulega þessar áætlanir til endurskoðunar. En ég er ekki viss að það sé málflutningi borgarfulltrúans í hag að blanda braggamálunum í þetta því að það var beinlinis undir forystu Sjálfstæðisflokksins sem var ekki fallist á tillögum að rífa braggann og Sjálfstæðisflokkurinn stóð sem kom frá framkvæmdasviði Reykjavíkurborgar. Sjálfstæðisflokkurinn stóð nákvæmlega eins og aðrir að samningnum við Háskólann í Reykjavík endurgerð braggans og greiddi því atkvæði sitt. Þannig að þau vandamál sem þar kom upp voru ekki fyrirséð í upphafi, þó að þeir viðburðir hafi vissulega farið nokkuð saman í tíma að það var verið að sinna miklu viðhaldi í Breiðholtsskóla og því að endurgera braggann sem hafnað var að rífa. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti góði borgarfulltrúar, já, það er rétt hjá borgarstjóra Degi Bjargeirssyni að það hefur verið varið fé til Breiðholtsskóla síðan 2013 en það var lagt til að það yrði að verja 260 milljónum á þáverandi verðlagi í bráðnauðsynlegt viðhald og endurbætur. En á fundi borgarráðs í mars 2014 var hins vegar ákveðið að verja einungis 152 milljónum til viðhalds á húsnæði skólans, lagfæringu lóða, raflagna og endurnýjun búnaðar. En það var ekki tekið á rakaskemmdunum, það var ekki tekið á myglunni, svo því sé til haga haldið. Hvað varðar það að bragginn sé á ábyrgð Sjálfstæðisflokksins, það verður að teljast dálítið skondið. Upphaflegar hugmyndir varðveislu braggans var að þar yrði einhvers konar safn, ekki veitingahús. Og ég frábið mér því að Sjálfstæðisflokkurinn beri ábyrgð af þeirri framúrkeyrslu sem var varðandi braggann. Það er alfarið á ábyrgð meirihlutans og meirihlutinn á það skuldlaust og ætti ekki skamlaust, ætti að skamma sig fyrir þá framúrkeyrslu sem þar varð. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svar þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Það er það ágætt að við erum sammála það. Það var farið í myndalegt viðhald á Breiðholtsskóla samkvæmt endurskoðuðum áætlunum og Breiðholtsskóli var settur í forgang á þessum árum þó að ég áttum ekki alveg á því hvað upprifun á nákvæmlega því verkefni hafi að gera með þá umræðu sem við erum núna nema að því leyti að borgarfulltrúinn vill tengja það við raka athuganir og skemmdir sem að hafa komið fram í sama skóla. Að undanförnu og er bara viðfangsefni og það var nákvæmlega það sem ég sagði þegar húsnæði komið á ákveðinn aldur þá má búast við þessi komið tíma á viðhald og eitt verkefni getur tekið við að öðru og allir sem búi í gömlum húsum þekkja það bara mæta vel og við sem stýrum borg með húsnæði af mjög mismunandi aldri þurfum að gera ráð fyrir því að vera í viðhaldsverkefnum sérstaklega á tímabili sem kemur í kjölfar þess að það spara mjög mikið á því sviði. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næstur á mælendaskrá er það Ólafur Kár Guðmundsson borgarfulltrúi. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar. Ég er svona aðeins hugsi yfir þessari umræðallri. Ég er orðinn það gamall að ég gengi í gegnum mörg kerfi og marga skóla. Þegar ég var lítill í Vesturbænum að þá stóð til að ég færi í Melaskólann, hann er eldri en ég held ég. Það sem er svo magnað og ég skil eiginlega ekki alveg. Reykjavíkurborg er búin að gangi gegnum fullt af hremmingum. Eina heimstyrjöld eftir að Melaskóli var byggður, alls konar kreppur, atvinnuleysi. Þetta er ekkert fyrsta skipti sem við lendum í ykkur. Svo kemur þessi kreppa núna og þá var eins og fjandinn verði laus. Melaskóli, það hefur aldrei komið myglu upp í honum áður. Af hverju eru öll þessi myglumál allt í að koma upp í hverjum skóla á fætur öðrum? Það hefur aldrei gerst áður.
Það ætti að segja okkur það er eitthvað verulega mikið að og við þurfum ekkert mikið að skýrslum eða hönnuðum eða öðru slíku, við þurfum viðbrögð við bráðamáli sem mygla. Þetta svipa það eins og þegar kviknar í að þó þurfum við að gera einhverja skýrslum það að það sé kviknað í. Nei, við förum og slökkum eldinn. Og þetta heilsufarsmál og þetta miklu alvarlegra en það að þetta sé eitthvað efni til þess að vera að þræsa einhverja skýrslur. Þetta bráðamál og við erum að bregðast við þessu eins og bráðamáli. Hvað gerðum við þegar Eyjafjallajökull gaus? Við fórum bara í máli og gerðum það sem gerða þurftu, pældum svo því eftir á hvernig við ætlum að borga brúsann og leysa þetta til frambúðar. Það er nákvæmlega sama hér. Og það var sagt áðan, já, hvað næstu skref í málinu? Menn eru ráðalausir í miðnihlutanum. Hvað getum við gert til þess að vekja menn til þess að sjá það að þetta bráðamál? Og ég veit ekki hvað þarf að gera næst. Sennilega næsta skrefið að fólk hreinlega labbi út. Það sennilega það eina sem þessi meirihluti skilur. Það það að nemendur, foreldrar gangi og starfsmenn gangi út úr þessum húsnæði. Ólafur Karl Guðmundsson, borgarfulltrúi, hefur lokið mál sínu. Borgarstjóri veitir þá andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, það nákvæmlega svona stóryrði sem ég vil aðeins vara við og ég bara hvet borgarfulltrúan til þess að heimsækja meðalskóla. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar. Næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, borgarstjórn og ágætu tilheyrendur. Ég ætla að vera eins skýr og ég mögulega get í þessari ræðu svo borgarstjóri get ekki snúið út úr orðum mínum eins og hann mjög laginn við. En þvílík sjálfshólarræða sem að flutti hér áðan varðandi verkefnin sem að borgin stendur fyrir, öllu verkefni sem hann taldi upp sem að borgin stæði fyrir eru að megnum til lögbundin, hann myndist ekki á gæluverkefni. Ég hér einungis með eina skýra spurningu til borgarstjóra og ég óska eftir að henni verði svarað undan bragðalaust og án út úr snúninga hér að aflokinni minni ræðu. Árið 2018 skrifuðu Rúnar Gunnarsson og Dagný Helgadóttir skýrslu. Hina svokölluðu 5 skóla skýrslu sem að borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir búin að vera að kalla eftir. Hún heitir það víst hjá borginni að vera vinnuplagg borgarstjóra. Þannig vill til að skólastjóri Hagaskóla búin að sjá það sem snýr að Hagaskóla og í þessari skýrslu. Því spyr ég borgarstjóra hvenær á að birta skýrsluna og hvernig hægt að tala vinnuplagg þegar þessa skýrslu fjallað, það sem óskað var eftir af borgarstjóra og líklega skrifstofu borgarstjórnar, sér í lagi þegar litið til upplýsingalaga og því bið ég þá fjölmiðlamenn sem fylgjast hér með þessum fundi að láta reyna á það ef að borgarstjóri upplýsir ekki innihald skýrslunar hér og ætla sér ekki að birta hana kjörnum fulltrúum, að fara fram með það að fá skýrsluna birta á grunni upplýsingalaga. Slíkt einfalt mál því vinnuplögg og vinnuskýrslur og skýrslur sem eru skrifaðar ákveðna aðila í þessu tilfelli 5 skóla í Reykjavík eiga að vera aðgengilegar öllum. Ég óska eftir því að borgarstjóri fá samt fyrst tækifæri á því að svara því hér að aflokinni ræðu minni hvenær á að birta þessa skýrslu. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þessi skýrsla hluti af undirbúningi fyrir fjárfestingaáætlun næsta árs. Og það verður að greina hvort það þurfi frekar upplýsingar og viðbætur, þannig að þessum þetta vinnugagn. Það til hún verið tilbúin og ég gerir ráð fyrir því að hún verið birt í síðasta lagi samhliða fjárfestingaáætlun og fjárhagsáætlun en að fenginni reynslu þá ætla ég ekki að fara að gefa svona neinn svardaga með nákvæma tímasetning á því.
borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, skýrsla sem var skrifuð 2018, hún á að vera til grundvallar fjárhagsáætlunar næsta árs, það er að segja 2020. Úr því einn skólastjóri er búinn að sjá innihald skýrslunar hvað varðar sinn skóla, þá hljóta hinir 4 skólastjórarnir einnig að vera búin að sjá sinn hluta sem snýrað þeirra skólum. Því spyr ég á ný, hvers vegna er skýrslan vinnuplagg borgarstjóra þegar þetta snýrað svo veigamiklum atriðum sem snýrað viðhaldi þessara 5 skóla sem í skýrslunni eru? Hvernig voru þessir skólar valdir út? Hvers vegna er búið að skrifa þessa 5 skóla í skýrslu? Hvaða skólar eru í skýrslunni annar en Hagaskóli? Og hvers vegna telur borgarstjóri það vera skyldu sína að leyna henni fyrir borgarfulltrúum, kjörnum fulltrúum, hvað er það sem er í skýrslunni sem við hin hér inni megum ekki sjá? Ég hvet fjölmiðla til þess að afla sér skýrslunar á grunni upplýsingalaga. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er skýrsla sem er unnin meðal annars til þess að meta þörf á hugsanlegum viðbyggingum eða endurbótum á skólahúsnæði þar sem að hafa komið ábendingar að séu margir nemendur og vinnum við hann er einfaldlega ekki lokið. Það gæti verið að 7. skóli myndi bætast í hópinn áður en verkefni lýkur og eins getur þurft að afla nánari gagna, það er bara verið að fara yfir þetta og en eftir að búa að klára svona verk til fullnustu að þá er það auðvitað notað sem grundvöldur ákvarðana og verður opinbert en ekki fyrr. Borgarstjóri hefur lokið andsvari öðru sinni og þá er næst á mælendaskrá Diljá Mist Einarsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að fá að lesa upp bókun frá okkur í Sjálfstæðisflokki. Bókun vegna umræðu ástand skólahúsnæðis og byggingar og viðhaldsþörf skóla í Reykjavík. Fyrir liggja óteljandi ábendingar og athugasemdir slæmt ástand skólahúsnæðis í Reykjavík sem rekja má til slags viðhalds og uppsafnaðs viðhaldsleysis. Þessar athugasemdir og ábendingar stafa frá opinberum eftirlitsaðilum, sérfræðingum, starfsfólki starfsstöðva skóla- og frístundasviðs, frá foreldrum og jafnvel frá skólabörnum sjálfum. Slíkt ber að taka alvarlega og bregðast við með áþreifanlegum hætti. Þótt fram hafi komið að fjárveitingar til viðhaldsverkefna hafi verið auknar á síðustu misserum, er enn langt í land svo búið sé að uppfylla gríðarlega uppsafnaða viðhaldsþörf síðustu ára. Slæmt ástand mannvirkja bitnar verst á skólabörnum og starfsfólki skólana og þarfnast sérstakrar athygli. Hvatt er til þess að aukinn þungi verði settur í viðhaldsverkefni svo vinna megi upp þessa miklu uppsöfnuðu viðhaldsþörf. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks vilja nota þetta tækifæri til að þakka öllu því góða og öfluga starfsfólki borgarinnar, hvort sem er á starfsstöðum skóla- og frístundasviðs eða þeim sem starfa á framkvæmdasviði borgarinnar, en starfsfólkið hefur unnið þrekvirki við erfiðar aðstæður í þágu húsnæðismála skólabarna í Reykjavík. Takk.
Diljá Mist Einarsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, vill forseti óska borgarfulltrúanum kærlega innlega til hamingju með sína fyrstu ræðu í borgarstjórn Reykjavíkur og jafnframt borgarfulltrúin síðasti borgarfulltrúin sem hefur beðið að taka til máls undir þessum lið og telst umræðu því lokið, nema nei, það einn borgarfulltrúi sem vill eiga hér stutta ræðu áður en við ljúkum umræðu og það Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla reyndar ekki að vera með ræðu en lesa upp stutta bókun sem svona. Stórauknu fjármagni hefur verið varið til viðhalds og endurbóta á fasteignum borgarinnar undanfarin ár með sérstaka áherslu á skólahúsnæði. Þannig hafa framlög til almenns viðhalds skólahúsnæðis nær þrefaldast á undanförnum 3 árum og farið úr 590 milljónum í 1550 milljónir. Á þessu ári varið 2,5 milljörðum króna til almenns viðhalds á fasteignum borgarinnar, þar af 60% til skólahúsnæðis. Hins vegar rétt og satt að með hruninu 2008 voru opinberir aðilar þar með talið ríki, borg og önnur sveitarfélög nauðbeygð til að draga úr viðhaldi húsnæðis og það tekur tíma að mæta uppsafnaðri viðhaldsþörf eftir hrunsáranna. Það gengur þó hraðar á allra síðustu árum og vísbendingar eru að staðan sé almennt betri nú eftir myndarlega innspýtingu undanfarin 3 ár. Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun og þá ætlar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi að lesa bókun. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég ætla að lesa hér bókun Miðflokksins í þessum dagskrárlið. Hún svohljóðandi: Fullkomið skilnings- og viljaleysi birtist hjá borgarstjóra meirihlutanum ástand skólahúsnæðis byggingar og viðhaldsþörf skólana í Reykjavík. Gripið í gamla margtugða frasa sem halda ekki vatn í rökræðunni. Örfáir borgarfulltrúar meirihlutans tók til máls í umræðunni auk borgarstjóra og fluttu marg endurunnar ræður að hér hafi orðið bankahrun og því væri ástand skólahúsnæðis í borginni eins og það er. Það er aumkunarvert yfirklór því ekki hefur verið sparað fjármagn til gæluverkefna. Reykjavík hefur sparað sér til tjóns í viðhaldi skólabyggingu í Reykjavík. Það er grafalvarlegt mál en allir vita hvar ábyrgðin liggur hjá borgarstjóra og meirihlutanum. Ekki gat borgarstjóri flutt fram samfærandi rök upplýsingar 5 skóla skýrsluna og því hvetur borgarfulltrúi Miðflokksins fjölmiðla til að nálgast skýrsluna á grunni upplýsingalaga. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að lesa bókun og ætlar það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi að lesa bókun. Forseti borgarstjórn í bókun. Borgarfulltrúi Flokks fólksins lýsir miklum áhyggjum af stöðu húsnæðismála fjölmargra skóla í borginni. Síðustu ár hefur forgangsröðin verið kolröng hér í borg. Borgaryfirvöld hafa ekki tekið ábyrgð hvorki á að halda við húsnæðiskosti skólana né að sjá til þess að byggt verði nægjanlega til að mæta fjölgun barna. 10 barn og kennarar eru veik vegna heilsuspillandi skólahúsnæðis. Ekki tekin ábyrgð á framkvæmd eigin skólastefnu aðbúnað og stjórnendur, kennarar og annað starfsfólk skólana sem hafa rekið skólana við óásættanlegt skilyrði hafa ekki fengið viðunandi áheyrn eða verið tekin alvarlega. Sífellt verið að boða til sóknar í skólamálum en lítið gerist og allt of hægt og í of litlum skrefum. Haldnir hafa verið málamyndafundir þar sem meirihlutin reynir að sneiða hjá að svara fyrir vonda stöðu sem ríkir víða í skólum. Heilbrigðiseftirlitið hefur komið að einhverju málum en vísar oft hver á annan. Flokkur fólksins krefst þess að málefnið verði sett í algeran forgang.
Það er grafalvarlegt að skóla- og frístundaráð og borgarstjóri láti sjúkdómseinkenni barna sem rakið er til skólahúsnæðis með vind og eyru þjóta. Haldin er leyndri fyrir borgarfulltrúum hins svokallaða 5 skóla skýrsla sem sagt er að sé vinnuplagg borgarstjóra. Flokkur fólksins krefst þess að fá að sjá skýrslu sem borgarstjóri hefur í sinni skúffu og segir vera hluta af fjárfestingaáætlun næsta árs. Fyrstu skólarnir voru skoðaðir 2017 og síðan Hagaskóli og einn annar 2018. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókanir sem á eftir að lesa í þessu máli? Svo virðist ekki vera, telst umræðu því lokið í þessu máli. Áður en lengra er haldið hyggst forseti gera örstutt fundarhlé.
verður fundi borgarstjórnar haldið áfram. Áður en lengra er haldið vill forseti upplýsa það í samkomulagi við oddvita hefur verið ákveðið að fresta nokkrum málum og eru það mál 5, 6, 7 og 8. Verður það farið í lið nummer 9 sem kosning í skipulags- og samgönguráð. Þar lagt til að Ragnar Sigurðardóttir verði kjörin inn fyrir Kristínu Soffíu Jónsdóttur. Eru allir borgarfulltrúar í salnum til að kjósa? Svo virðist vera, og þau sem samþykki eru sýnið þess merki. Og það samþykkt samhljóða. Já, það ekki rétt? Jú. Þá gengið til næsta liðar sem lagðar eru fram fundargerðir borgarráðs frá 16. maí. Þar þurfum við sérstaklega að samþykkja einn lið sem 24. liður, svar borgarstjóra við eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga. Já, gjörið svo vel. Fyrstur þá Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það landlega kvöldið og allir orðnir þreyttir, þess vegna ætlum ekki að tefja fundin eitt sérstaklega. Ég ætla hins vegar aðeins að gera athugasemd við þetta verklag sem viðhaft í sambandi við þetta bréf frá, erum við ekki að tala 10. Undir hvaða lið borgarfulltrúin að... Hörru, það 10. liður á dagskrá, þetta ekki nú gleymdi ég dagskráni... Já, fundargerð borgarráðs, já. 24. lið. Svar borgarstjóra við eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga, já. Nákvæmlega, það hefði svo sem skýrst í næstu setningu að ég að fjalla sem bréf frá eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga sem í mínum huga á fenginni reynslu eftir að hafa unnið í með sveitarfélögum og sveitarstjórnum land allt í talsvert langan tíma nú býsna alvarlegt að fá bréf og ekki eftirsóknarvert fyrir neina framkvæmdastjóra eða sveitarstjórnar að fá slíkt bréf. En þetta bréf sendt einhvern tímann miðjan mars, þar sem eru nokkuð skýrar spurningar lagðar fram og þá núna loksins á þessum fundi lagt fram til staðfestingar eða gengið frá því að það sé svarbréf til eftirlitsnefndarinnar. Ég ætla að lesa bókun í sambandi við þetta. Ég er svolítið ósáttur við það að þetta skuli ekki koma inn til okkar fyrr, til okkar borgarfulltrúa, til okkar borgarstjórnar, af því það er svolítið greinilegt á þessu bréfi sem með kannski öðrum hætti heldur en önnur bréf sem að berast til borgarinnar, að það er stílað á borgarstjórn. Iðulega þá stílað á okkur aðra og stundum nóg að stíla á sveitarfélagið sjálft bara, Reykjavíkurborg, og þá það auðvitað framkvæmdastjóri sveitarfélagsins sem að tekur við því og meðhendara. En þarna mjög skýrt að bréfið hafi verið ætlað til okkar í borgarstjórn, borgarfulltrúa, og ég hef ákveðnar gagnrýni á það með hvaða hætti þetta að koma. Þetta hefur tekið allt á langan tíma, ég hef vel að sjá þetta bréf miklu fyrr. Ég býð líka spenntur eftir því að sjá hvaða viðbrögð þetta svarbréf fær, hvort að það sé fullnægjandi eða efnislega tækja þeim spurningum sem þarna eru lagðar fram. Það er áhugavert og vonandi fáum við úr því skorið mjög fljótlega og þá í framhaldinu berist þau svör frá eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélag beint til okkar án nokkar að tafa. Aðeins svona rétt í viðbót að nefna það að auðvitað þetta ákveðið ánægjuefni að eftirlitsstofnanir með starfsemi sveitarfélaga skuli bregðast við með þessum hætti að hafa sinna sínu eftirlitshlutverki, aðhaldi og fara yfir það að okkar störf í sveitarfélögum og sveitarstjórnum séu með réttum hætti. Og það auðvitað eitthvað sem maður fagna. Sjálfur hafði ég talað fyrir hugmyndum af svipuðum toga og fékk gagnrýni að ég taldi ómaklega á þeim tíma þar sem ég ræddi það að það þyrfti að
taka þessar athugasemdir sem að þarna vísað í varðandi braggamáli að færa það þar til barra yfirvalda eða aðila og mér var kunnugt að þeir varu þó nokkrir og ég get svo sem nefnt að það eru þessi eftirlitsnefnd sem að skrifa þetta bréf, það eru þetta innri endurskoðandi og það er endurskoðanarnefnd, ráðuneyti sveitarstjórnarmála og margir aðrir aðilar og ég bara fagna því að þessir aðilar skuli vera á vaktinni og auðvitað hefði þátt að vera okkar líka að vera á vaktinu og auðvitað hefði við átt að kalla til þessum spurningum sjálf borgarfulltrúar og og sveitarstjórnar fólk þar sem að svona hlutur komi upp. Þannig að ég fagna því að þetta skulle vera að koma á þetta stig og þessar stofnanir séu að fylgjast með og leiðbeina okkur ef því að skipta ef okkur verður á. En hér kemur sem sagt bókunin vegna bréfs borgarstjóra til eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga, það sem er stílað okkur í borgarstjórn. Innri endurskoðun Reykjavíkurborgar skilaði svartri skýrslu skrifstofu eigna og atvinnuþróunar árið 2015 með 30 ábendingum úrbætur. Starfshópur var skipaður og var áfangaskýrslu skilað sumarið 2018. Það voru langflest atriði óleyst sem innri endurskoðandi taldi ábótavant. 24 af 30 atriðum voru óleyst 3 árum eftir niðurstöðu innri endurskoðanda. Erindi eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga er beint til borgarstjórnar. Það er því óeðlilegt að svarbréfið sé skrifað af borgarstjóra sem ber ábyrgð á skrifstofu eigna og atvinnuþróunar og úrbótum þeim sem ekki var sinnt. Í svarbréfinu er vikist undan því að svara hvers vegna ekki var brugðist við meirihluta ábendinga innri endurskoðunar. Svo mörg og þau orð. Takk fyrir. Örn Þórðarson borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti vill minna borgarfulltrúa á það að minnast á það undir hvaða lið þeir eru að halda ræðu sína þegar þeir komið í pontu. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég tala hér undir sama lið og borgarfulltrúin og undan mér sem ég er að finna þetta. Fundargerð borgarráðs frá 16. maí 24. liður. Svar borgarstjóra við eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga. Ég tek undir það sem að háttvirtur borgarfulltrúi Örn Þórðarson fór hér yfir, en það er mjög alvarlegt þegar eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga sér sig knúin til að senda bréf og hafa eftirlit með ákveðnu sveitarfélögum. En þetta bréf barst borginni hér fyrir þó nokkru síðan. Það er hvorki meira minna en 18. mars og í dag er 4. júní. 18. mars, þarna var ekki búið að langt því frá að samþykkja ársreikninga og lagði ég ríka og þunga áherslu á það bæði borgarráð og borgarstjórn að við myndum fá að þó ekki væri nema að sjá svar eða drög að svari borgarstjóra og við vitum og þekkjum öll þetta mál hér úr borginni að þessi umræða varðandi það hvernig farið er með fjárheimildir á milli ár og eins fjárútgjöld sem ekki er búið að heimila fjárútgjöld fyrir, hvorki í fjárhagsáætlun né öðru, hvernig farið með það á milli ára. Þetta var hér mikið deiluefni áður en við samþykktum hér ársreikning og það var ekki nokkur leið að fá þessar upplýsingar fram fyrir samþykkt ársreikningsins fyrir árið 2018. Sem sagt, við erum söku hér í minnihlutanum að vera að væna meirihlutanum leyndarhyggju annað, en það á svo sannarlega við hér í þessu máli því miður. Og meirihlutan og borgarstjóri virðast ekki ætla að geta lært af því að hafa allt upp á borðum. Og hér eru sumi flokkar sem tala fyrir miklu gegnsæi og að allt sé, eins og ég segi, upp á borðum. Nú fyrir þessum fundi liggur drög að bréfi sem borgarstjóri ætlar sér að senda eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga sem svar við fyrirspurnum sem að bárust borgarstjórn hinn 18. mars eins og ég sagði áðan og það var stílað á borgarstjórn alla. Og þessu var haldið inni í mjög þétt að borgarstjóra og mér minnir að verið fyrir tilviljun að við í borgarstjórn fengum að vita af þessu bréfi.
því að þegar erindi og umkvartanir eru sendar á borgarstjórn, stílaða borgarstjórn, þá ber borginni skilyrðislaust, stjórnendum borgarinnar skilyrðislaust að senda þá alla kjörna fulltrúa. Það eru við sem situm hér í þessum sal sem að myndum borgarstjórn, við erum hér valin af kjósendum í Reykjavík að stjórna borginni og hafa ríkt eftirlitshlutverk með fjármálum sveitarfélagsins. Það var ekki gert. Það var ekki gert. Og ég hef nú þá trú að eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga hafi stílað þetta á borgarstjórn alla til þess að allir væru meðvitaður það að það veru komnar athugasemdir frá nefndinni sem eitt og sér mikill áfellisdómur yfir fjármálastjórn Reykjavíkurborgar. En ég ætla ekki að vera lengja þennan fund neitt en ætla að lesa hér bókun með leyfi forseta. Að sjálfsögðu rekur þetta mál sig allt til braggans. Skýrslunar sem ég ekki byrjuð að lesa bókuna, allt þetta mál má rekja til braggans. Skýrslunar sem innri endurskoðandi gerði Nauthólsveg 100 sem hefur verið mjög mikið í umræðun eftir að uppkomst sukkið og svínaríi varðandi framúrgeisluna þar sem að telur fleiri 100 milljónir, telur jafnmikið og einn nýr leikskóli kostar sem dæmi og óskaplega mikill áfellisdómur einnig yfir fjármálum Reykjavíkurborgar og hvernig framúrkeyslunni var háttað þar. En nú hefst lesturinn forseti og eftirfarandi bókun Miðflokksins í þessu máli. Hinn 18. mars síðastliðinn sendi eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga og borgarstjórn Reykjavíkurborgar erindi eftirlit og eftirfylgni með virkni innra eftirlits Reykjavíkurborgar vegna skýrslu innri endurskoðanda Reykjavíkur Nauthólsveg 100 bragginn. Innri endurskoðun Reykjavíkur hefur komist að þeirri niðurstöðu að ef Reykjavíkurborg hefði farið að ábendingun sem birtust í skýrslu embættisins frá 2015 hefði braggaskandallinn aldrei orðið. Drögasvari borgarstjóra til eftirlitsnefndarinnar algjörlega óviðunandi og gerði tilraun til að svara einungis þeim 3 tölusettu spurningum en ekki svara hvaða gildandi verklagsreglur sem heimila tilfærslu fjárheimilda milli fjárfestingaverkefna og gerð viðauka. Vísa borgarstjóri í minnisblað fjármálastjóra Reykjavíkurborgar dagsett 13. maí 2019 og gerir að svari sínu en efni þess hefur nú þegar verið hrakið. Sveitarstjórnarlög og lög opinber skjalasöfn voru brotin og farið var gegn reglum frá reikningsskil og upplýsinganefnd sveitarfélaga sem eru svohljóðandi. Leiðréttingar á fjárhagsáætlun með gerð viðauka undir lok árs vegna útgjalda eða fjárfestinga sem stofnað hefur verið til án samþykkis sveitarstjórnar samræmist þannig ekki reglum viðauka. Nú blasir við hvers vegna meiri hlutinn barðist hatramlega á móti tillögu borgarfulltrúa Miðflokksins og Flokks fólksins að vísa braggaskýrslunni til þar til bæra yfirvalda til yfirferðar og rannsóknar en tillagan var felld á fundi borgarstjórnar hinn 15. janúar síðastliðinn. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið málsins. Næst á mælendaskrá það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Vinsamlegast takki fram undir hvaða lið. Þetta liður, 24 liður svar borgarstjóra við eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga. Það komið. Ég vil samt sem áður bara byrja á því að segja að mér einhvern veginn brá við að sjá þessa fundagerð. Ég hafði bara, mér datt ekki í hug að þetta væri til, ég tek undir það sem fram hefur komið að vera gott að fá þetta áður, geta aðeins svona gefið sér betri tími að skoða svar borgarstjóra og maður spyr sig hvort að þetta svar viðunandi svar en maður hefur einhvern veginn ekki nokkra leið að leggja mat á það. Þetta voru miklar upplýsingar líka frá fjármálastjóra og innri endurskoðanda og fleira. En ég held að restin sem ég langar að segja kemur fram í bókun og hún svona, það athyglisvert að eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga hefur séð ástæðu til að spyrja nánar braggamálið og skýrslu innri endurskoðunar braggann. Nefndin spyr
hver var eftirfylgni innri endurskoðunar með því að brugðist yrði við umræddum ábendingum atriði sem betur máttu fara, bárust endurskoðunarnefnd og ytri endurskoðendur Reykjavíkur borgar þessar ábendingar innri endurskoðunar og hver voru viðbrögð og eftirfylgni endurskoðunarnefndar og ytri endurskoðenda við ábendingum innri endurskoðunar og því að ekki var brugðist við ábendingum. Allar spurningar í takt við bókanir Flokks fólksins á hverju var ábendingum ekki fylgt og á hverju gekk innri endurskoðandi ekki röskra fram í að fylgja þeim eftir. Í bókun Flokks fólksins 4. apríl 2019 segir fram hefur komið hjá endurskoðunarnefnd að allt og langur tími eða 2-4 ár líður oft frá því að úttekt gerð af innri endurskoðun og það til skurðstofan fylgir eftir eigin ábendingum. En gott til að vita að eftirlitsnefnd með puttan á púlsunum og vonandi kallar væntanlega eftir ítarlegri svörum ef þörf þykir. Borgarfulltrúi fannst hluti þessa máls aldrei vera nægjanlega upplýstur. Málið í heild sinni átti sannarlega erindi til frekari rannsóknar til þar til bara yfirvalda. En sú tillaga Miðflokksins og Flokks fólksins var felld af meiri hlutanum og reyndar Sósíalistaflokki og hluta Sjálfstæðisflokks, ég man rétt. Ég sendi þetta smá, þetta laga tværvið. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að lesa bókun. Næstur á mælendaskrá Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, aðeins bara út af þessar umræðu hér að þá þetta fullkomlega hefðbundið að leggja svör sem beint til borgarstjórnar fyrir borgarstjórn til staðfestingar. Það var líka farið alveg venjusamkvæmt með bréfið þegar það barst og það var sett á embættisafgreiðslulista og allir borgarfulltrúar hafa þar með haft aðgang að því frá 28. mars. Það barst eins og áður segir 18. mars. Svo það bara hvernig borgarstjórnarfundir lentu á dagsetningum sem skýrir það af hverju það fyrir á þessum fundi hér. Það hafa verið fengnir eðlilegir frestir hjá eftirlitsnefndinni til þess að afgreiða þetta svona sem ekki alveg í samræmi við frestina sem veittir voru í bréfinu en það á ekki að vera vandamál. Það býsna algengt að sveitarfélög fái einhver erindi frá eftirlitsnefndinni en þarna eru 3 spurningar auk óskar upplýsingar sem kannski 4. spurningin sem eru býsna skýrar og það veittist fjármálaskrifstofu og innri endurskoðun þessuna nokkuð auðvelt verk að taka saman svörin við þessu og þau fylgja í heilu lagi með svarinu þannig að enginn þurfi að velkjast í vafa það en jafnframt svarað í bréfinu. Þannig að ég held að þurfi alls ekki að hafa þetta nein stór orð og ég svo sem ekki að halda því fram að hér hafi verið höfð upp þetta stór orð. Borgarstjórn getur búist við því að það komi svona bréf reglulega. Mörg önnur sveitarfélög eru í miklu meiri samskiptum við eftirlitsnefnd málefni sveitarfélaga vegna þess að þau hafa verið að dansa í kringum eða jafnvel verið fyrir ofan árum saman þeim viðmiðunarmörkum í skuldum sem að eftirlitsnefndinni ber að fylgja eftir og kalla eftir áætlunum en það höfum við aldrei verið eins og borgarstjórn vonandi kunnugt og erum býsna fjarri því miðað við niðurstöður í síðasta ársreikningi. Borgarstjóri hefur lokið mál sínu. Næsta mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð með hljós undir 24. lið fundargerðar borgarráðs frá 16. maí vegna þess að eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga hafði sent borgarfulltrúum bréf og krafði þá svara. Ég kannast ekki við að hafa séð þetta bréf eða að það hafi verið óskað eftir áliti mínu það hvernig ætti að svara þessu bréfi. Heldur tekur borgarstjóri það hlutverk að sér að okkur forspurðum, hér kjörnum fulltrúum sem sitjum í þessum sal og það verður að teljast úlítið sérstakt vegna þess að
Þarna eru spurningar sem að snúa málum sem að við minnihlutin höfum verið að gagnrýna allverulega og höfum verið að benda á. Og hér hafa flokkar í minnihlutanum, bæði Miðflokkurinn og Flokkur fólksins, komið með tillögu að það mál yrði sent til þar til bara yfirvalda. Þarna er eitt yfirvaldið sem sé sig knúið og gerir það einn frumkvæði að senda borginni spurningar, senda okkur borgarfulltrúum notabenni spurningar sem við fáum ekki tækifæri til að svara, heldur tekur borgarstjóri sér það besta leyfi að svara því fyrir okkar hönd. Og það verður að telja mjög einkennilegt vegna þess að þarna er verið til dæmis að spyrja út í þætti eins og athugasemdir innri endurskoðunar frá 2015 varðandi starfshætti á skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar, þar sem voru gerðar yfir 30 athugasemdir og búið að gera endurbætur og fara í lagfæringar á örfáum þeirra. Ég held að þær séu teljandi á fingrum annarar handar. Ég geri alvarlega athugasemd við þetta og ég óska eftir því að fáum við borgarfulltrúar send erindi frá eftirlitsaðilum út í bæ að við fáum þá þessi erindi til okkar og við fáum þau til umfjöllunar og við eigum þá kost á því að fá að svara þessum erindum. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er það borgarstjóri. Ágæta borgarstjórn, já, þetta fannst mér merkileg ræða. Ég rakti hér áðan hvernig að þessu máli var unnið og hvenær þetta var sendt á embættisafgreiðslulista og svo kemur hér ekki bara borgarfulltrúi heldur borgarráðsfulltrúi sem segist bara ekki kannast við eitt eða neitt, finnst skrítið að hún hafi ekki fengið að svara bréfinu, en sat hún þá á borgarráðsfundinum 16. maí þegar það var lagt fram og ég vek einfaldlega athygli á því að spurningunum er ekki beint til borgarfulltrúans eða borgarfulltrúi yfir höfuð, það eru 3 spurningar. Ég ætla að fá að lesa þær með leyfi forseta. 1. Hver var eftirfylgni innri endurskoðunar með því að brugðist yrði við umræddum ábendingum atriði sem betur mátti fara? 2. Bárust endurskoðunarnefnd og ytri endurskoðendur Reykjavíkurborgar þessar ábendingar innri endurskoðunar? Og 3. Hver voru viðbrögð og eftirfylgni endurskoðunarnefndar og ytri endurskoðendur við ábendingum innri endurskoðunar og því að ekki var brugðist við ábendingum? Tilvitnun lýkur. Þetta eru 3 býsna einfaldar spurningar sem allar snúa að innri endurskoðun. Og þess vegna var bréfið framsett til innri endurskoðunar og kalla eftir svörum frá innri endurskoðanda vegna þess að borgarfulltrúar í þessum sal, þó þeir viti mikið, getur auðvitað ekki svarað þessu vegna þess að innri endurskoðun þurfti að svara þessu ekki satt. Við erum eins og vera að staðfesta bréfið hér eins og leikreglur í þessu efni gera ráð fyrir og að síðustu var spurt gildandi verklagsreglur og þess vegna er þetta minnisblað frá fjármálaskrifstofu og viðhengið með gildandi verklagsreglum. Þannig að ég held að borgarfulltrúinn hefði þurft að lesa spurningarnar í bréfinu áður en hann tók til við að gagnrýna að einhver annar en innri endurskoðun og fjármálaskrifstofa hefði verið fengið til þess að taka saman svari fyrir okkur. Þó að þetta séu þetta okkar svar og við erum að staðfesta hér á þessum borgarstjórnarfundi. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, veitir það andsvar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, því er til að svara varðandi borgarráðsfundinn 16. maí síðastliðinn að þetta mál hafi verið undir embættisafgreiðslum. Eins og borgarstjóri kunnugtum er mikill hraði á málsmeðferð í borgarráði. Þar eru gefnar örfáar mínútur undir hvern lið. Embættisafgreiðslur eru yfirleitt ekki ræddar og undir embættisafgreiðslur eru sett mál og það verður að segja, þar er þess getið hvert er verið að vísa málum og svo framvegis. Þannig að það fór engin efnisleg umræða fram á þessum fundi þetta bréf. Og við áttum alveg svona því að þetta bréf myndi koma sem sérstakur liður inn í borgarráð síðar en það hefur ekki verið borgarráðsfundur síðan 16. maí, það hefur verið frí, bæði var uppstigningadagur og síðan voru borgarfulltrúar í útlöndum, þannig að ekki var hægt að funda. Þannig að við áttum alveg svona því að þetta bréf myndi koma til kastana á næsta borgarráðsfundi og það
er ekki hægt að sjá annað en á gögnum sem liggja hér fyrir þessum fundi, borgarstjóri, að hér skrifar þú undir svar við bréfi EES til borgarstjórnar Reykjavíkurborgar varðandi eftirlit og eftirfylgni með virkni innra eftirlits Reykjavíkurborgar. Og þú svarar þeim spurningu sem þú last upp sjálfur áðan. Það er það sem ég er að gera athugasemd við, að það hefði mátt kannski aðeins staldra við, bera þetta undir borgarráð, bera þetta undir borgarfulltrúa, því að bréfið var stílað á alla borgarfulltrúa, ekki bara borgarráðsfulltrúa. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvarsvar, þá ansvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er að verða aðeins vandræðalegt, verði að viðurkenna vegna þess að það var þegar bréfið fór til umsagnar sem það fór á embættisafgreiðslulista, en það var sannarlega sérstakur dagskrárliður á fundinum sem ég var að vísa til 16. maí og borgarfulltrúinn satt. Fjármálastjóri Reykjavíkurborgar þáverandi Birgir Björn Sigurjónsson kom sem sérstakur gestur fundarins og fór í gegnum fylgiskjölin og svarið, og það voru nú ekki minni umræður á borgarráðsfundinum en svo að borgarfulltrúinn sem hér stóð og kannast ekki við að þetta hefði verið rætt, bókaði. Borgarfulltrúinn bókaði undir umræðunni ásamt öðrum borgarráðsfulltrúum Sjálfstæðisflokksins og ég eiginlega bara legg til að við fellum niður þetta tal vegna þess að ég er búin að margfara hérna yfir þetta. Ef að borgarfulltrúnum er ekki ljóst að þetta var á embættisafgreiðslulista í mars þegar það var lagt fyrir, kannast ekki við að hafa verið á fundi eða man ekki eftir umræðum þar, þó hann hafi sjálfur bókað að þá er ég í vanda staddur. En svarið sem tekið er saman og undirritað mér, sannarlega, byggir nákvæmlega á minnisblað annars vegar innri endurskoðunar og fjármálaskrifstofu sem að fylgir síðan með bréfinu. Þannig að allir geta lesið sér nákvæmlega eftir því að hér stendur bara stutt samantekt á nákvæmlega þeim svörum sem verið að kalla eftir. Þannig að þessi skýru spurningar fá skýr svör og það liggur hér til staðfestingar. Þetta var sett á embættisafgreiðslulista þannig að allir borgarráðsfulltrúar gátu tekið málið upp og kynnt sér það þegar það fór í þetta umsagnarferli og það var sannarlega tekið rækilega fyrir í borgarráði að viðstöddum þáverandi fjármálastjóra og vísað hingað til borgarstjórnar. Og þeir sem vilja skoða þetta, þá geta þeir það eins og aðrir landsmenn og reyndar allir sem búi í heiminum vegna þess að tillagan sem við erum að fjalla núna hefur verið á netinu alveg frá því fundagerðin frá borgarráðsfundinum 16. maí birtist og maður getur skoðað bréfið með öllu saman með því að fara á tengilinn og þá opnast þetta bara með öllum skjölunum og fólk getur lesið þetta sér til ánægju. En málið að linni, ég held að sé bara tímabært að staðfesta svarið, enda get ekki heyrt að neina efnislega athugasemdir komið fram við það. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari, veiti þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er óþarfi fyrir borgarstjóra með útúrsnúninga. Það sem ég var að tala hér og er mergurinn málsins er það að borgarstjóri tekur sér besta leyfi til að svara fyrir hönd borgarfulltrúa án þess að bera það undir borgarfulltrúa. Jú, það er rétt, ég sit í borgarráði og ég satt þennan fund og ég minnist þess að fjármálastjóri hafi mætt á fundin og innri endurskoðandi mætt á fundin og fór yfir málið. Það sem er verið að tala hér er það að borgarstjóri tekur sér það besta leyfi að svara hér fyrir hönd borgarfulltrúa. Og í rauninni hefði borgarstjóri ekki átt að svara þessu bréfi eða þessu erindi vegna þess að hann er aðili máls. Hann hefði átt að fela borgarstjórn allri að svara þessu bréfi. Hann fór ekki eftir þeim athugasemdum og fylgdi ekki eftir þeim athugasemdum sem innri endurskoðandi gerði árið 2015. Hann gerði yfir 30 athugasemdir og það búið að fara í lagfæringar á örfáum og bregðast við örfáum af þessum athugasemdum. Það er mergurinn málsins. Ekki reyna að snúa út úr borgarstjóri með því að
fólk hafi ekki tekið eftir og það veit ekki hvað það hafi gerst á fundum. Þetta er gamalkunnugt stef og gömul aðferðafræði meirihlutans til þess að gera lítið úr minnihlutann. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni, svar þá andsvar öðru sinni, borgarstjóri. Ágæta borgarstjórn, mér er það alls ekki í huga að gera lítið úr neinum, því var einfaldlega haldið hér fram að borgarfulltrúum og borgarfulltrúum hafi ekki verið kunnugt tilvist bréfsins, það er rangt. Mér finnst mikilvægt að halda það til haga. Það fór á embættisafgreiðslulista. Síðan var haldið fram að það hefði ekki verið kynnt í borgarráði áður en því var vísað hingað og það er líka rangt. Og það kemur skýrt fram í fundargerð og eins og það, og ég bara fagna því að núna segist borgarfulltrúinn mun eftir því að fjármálastjóri hafi komið á fundinn og segir enda líka að innri endurskoðandi hafi komið á fundinn, sem er ekki alveg rétt munað vegna þess að þó innri endurskoðandi hafi stundum komið á fundi og kom hann ekki á þennan fund. En mergurinn málsins er sá að bréfið er stílað á borgarstjórn og það sem að við í stjórnsýslunni höfum verið að gera er að undirbúa þetta svar eins og við höfum geta með því að afla þessara gagna frá innri endurskoðun og fjármálastjóra. Nú er þetta tilbúið, 3 skýrar spurningar, 3 skýr svör og öll þau gögn sem beðið er og keyrir þetta til staðfestingar. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni. Þá hafa ekki fleiri beðið orðið undir þessum lið og telst umræðu því lokið og verðum við að kjósa þennan lið sem þarf að staðfesta sérstaklega. Og er það 24. liður, svar borgarstjóra við eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga undir fundargerð borgarráðs frá 16. maí og verður nú gengið til atkvæðagreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist vera og þá er gengið til atkvæðagreiðslu. Þau ykkar sem samþykk eru sýni þess merki. Og er þetta samþykkt með 13 atkvæðum. Og þau sem á móti kunna vera. Og það eru þau sem á móti kunna vera skýrt og greinilega og eru það 9 atkvæði, 1 situr hjá. Þá verður gengið til næsta liður á dagskrá sem er liður 11. Þar verða lagðar fram fundargerðir og fyrst er það fundargerð forsætisnefndar frá 31. maí, fundargerð mannréttinda og lýðræðisráðs frá 16. maí, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 8. apríl og 13. og 27. maí, fundargerð skóla og frístundaráðs frá 28. maí. Vinsamlegast verið, já, fyrst leggur forseti fram fundargerð og svo verður borgarfulltrúum gert kleift að koma upp og lesa upp bókanir. Fundargerð skóla og frístundaráðs frá 28. maí, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 15. og 29. maí, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 8., 10. og 17. maí, fundargerð velferðarráðs frá 22. maí. Nú hafa þessar fundargerðir verið lagðar fram. Ef borgarfulltrúar óska eftir því að taka til máls undir einhverju fundargerð þarf að koma upp í pontu og tilgreina sérstaklega undir hvaða fundargerð, frá hvaða degi og hvaða lið og hvaða málefni er til umfjöllunar undir þeim lið, svo að þeir geti fylgst vel með sem að heima sitja, sem að við hér sem í sal sitjum og er þetta einnig samkvæmt samþykktum okkar. Gjörðu svo vel Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Borgarstjórn, þetta er bókun undir fundarsköp, fundargerð forsætisnefndar frá 30. og 1. maí. Það meðtekið. Bókun fundarsköp er engin sérstakur liður, en ég er að bóka, já, ég er að bóka fundarsköp á þessum fundi. Ok, bara, má ekki velja bara einhvern lið? Já, hvernig ferði þá að því að það var engin liður sem hét þetta?
Það er semst ekki hægt að bóka fundarsköp almennt séð í borgarstjórn af einhver fundi. Nei, ekki nema það sett fundarsköp á dagskrá. Ég setti hann á dagskrá og ég bókaði undir hann á fundinum. Hann er þar. Já, fyrir ekki. Ég ætla bara, ég skal gera það. Stig komin hérna annað. Ok, ég skal skoða, það er liður þarna, já, það er rétt. Þá er það bókun við lið 3, minnisblað stöðu innritun leikskóla, fundagerð skóla og frístundaráðs, 28. maí. Já, ég byrja á henni með að vera að leita henni. Hvaða liður var það? Það var 3. liður. Bókun við lið 3, minnisblað stöðu innritun. Og hinn liðurinn var númer eitthvað líka. Er þið búin að finna hinn liður? Hinn liðurinn er ekki fundið. Ok, þá byrja bara á þessari bókun. Byrja. Það er skóla og frístundaráð. Innritun kann að ganga vel í lauspláss leikskóla, en brúin milli fæðingarorlofs og leikskóla með dagforeldra sem millilið er langt því frá að vera brúið. Borgaryfirvöld hafa ekki hlúð nægjanlega dagforeldrastéttinni. Horfa verður á þessi mál í samhengi. Með tali ungbarnaleikskóla eins og þeir væru handan við hornið hefur verið sáð fræ óöryggis í stétt dagforeldra með þeim afleiðingum að flótti hefur verið úr stéttinni, að minnstakosti 100 hafa hætt. Og fleiri munu bætast í þann hóp. En er talsverður tími þangað til ungbarnaleikskóla verða orðnir nógu margir til að geta annað eftirspurn. Skynsamlegt hefði því verið að borgarmeirihlutin hefði reynt að finna leiðir í samvinnu við dagforeldra til að styrkja dagforeldrastéttina og sporna við flótta úr stéttinni. Nú eru enn 48 börn 18 mánaða eldri á biðlista. Jafnframt eru 259 börn fædd frá 1. mars til 30. júní 2018 á biðlista eftir leikskólavist. Það er börn sem verða 14 til 17 mánaða 1. september næstkomandi. Foreldrar verða að geta verið öruggir með að fá pláss fyrir barn sitt hjá dagforeldri óháð því hvenær á árinu barnið fæddist, og dagforeldrum verður að vera boðið viðunandi starfsöryggi ef þeir eiga ekki að flýja úr stéttinni. Ertu búin að finna hinn liðin? Liðin sem borgarfulltrúin bókaði undir dagskrá forsætisnefndar var 6 og 7. Já. Frestaða liði borgarfulltrúans, frestuð mál borgarfulltrúans. Okay. 6 og 7, það var sama bókun. Er það þeir 2 liðir sem borgarfulltrúan óskar eftir að bóka undir? Já, bara Já. Alveg ljómandi fallegir liðir, finnst mér. Það er engin hemja hvernig fundir forsætisnefndar eru oft hvað varðar fundarsköp. Síðasti fundur var óhemju slæmur. Fyrir fundin lágu 11 dagskrárliðir en 7 af þeim var frestað eftir að dólað hafi verið með fyrstu málin. Til að forðast nokkra umræðum frestun mála flýtti formaðurinn sér að slíta fundi. Flokkur fólksins mótmælir sem vinnubröðum og telur þetta enn eitt dæmi valdnýslu meirihlutans á fundum. Sambærilegi hlutir hafa oft gerst áður. Svona getur þetta varla átt að vera. Þetta veldur pirringi og gremju þar sem aldrei er þess freistað að ná samkomulagi með eitt eða neitt við fulltrúa minnihlutans, til dæmis að semja hvaða málum skuli frestað. Allt sem heitir samvinna og samkomulag finnst ekki á fundum forsætisnefndar og stundum ekki heldur á öðrum fundum. Borgarfulltrúar Flokksfólksins finnst þetta ekki boðlegt og krefst þess að annar háttur verði hafður á í framtíðinni og borin sé einhver lágmarksvirðing fyrir minnihluta fulltrúum og málum þeirra sem lögð eru fram á fundunum. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun og hér er boðuð gagnkbókun. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hyggst nú lesa bókun.
Já, forseti borgarstjórn, ég ætlaði bara að spyrja undir tveimur fundagerðum, ég er með 2 spurningar, svo fyrri er undir fundagerð skóla og frístundaráðs frá 28. maí og ég var að forvitnast með hérna þegar áheyrnarfulltrúar, sem sagt ekki kjörnir fulltrúar, þegar áheyrnarfulltrúar leggja fram bókun og það er óskað eftir einhverju inn í bókun hvort að það sé ekki pottþétt þá hérna brugðist við því og þá er ég að tala um hérna áheyrnarfulltrúi framkvæmdastjóra félagsmiðstöðva leggur fram svohljóðandi bókun með leyfi forseta og þar stendur þarna neðarlega í bókunni framkvæmdastjóra óska eftir að úttekta öllu húsnæði frístundamiðstöðva, frístundaheimila og félagsmiðstöðva sem fyrirhugað hefur verið að ráðast í frá því 15. maí og ráðstafanir gerðar þar sem aðstöðunni er ábótavant. Ég bara spá hvernig þetta virkar þegar svona upplýsingar eru setta fram í einmitt bókun og svo ætla ég líka að spyrja undir fundagerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 8. maí og þetta er undir sem sagt til fulltrúi ungmennaráði Kjalarnes, aukin athygli og sorphirða á Gröndarstöðum og þar kemur fram að tillögunni sé vísa til umsagnarskrifstofu umhverfisgæða en ég man að hún var einmitt samþykkt tillagan á þessum sameiginlega fundi borgarstjórnar og ungmennaráðs og fletti upp í fundagerð og velti fyrir mér þá hvort að umsögnin sé þá hvernig er best að koma tillögunni í framkvæmd eða hvað er inni hvar þessi tillaga er stödd í framkvæmd. Já, ég ætla að spyrja þessum 2 spurningum og vona að ég geti fengið svör við því. Takk. Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Veitir þá andsvar Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi? Nei? Heldur ræðu Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi? Já, ágæti forseti og ágæti borgarstjórn og ágæti tilheyrendur. Ég kem hingað upp og ætla að halda langa og ómögulega ræðu og tefja hérna aðeins fund borgarstjórnar. Nei, ég kem hingað upp til þess að svara spurningum Sönnu Magdalenu Mörtusdóttur borgarfulltrúa varðandi afdrif tillögu ungmennaráðs. Við vísuðum tillögunni til vissulega eins og hefur komið fram til umsagnar skrifstofu umhverfisgæða og svo fáum við bæði umsögnina og svo afgreiðum við tillöguna í ráðinu og köllum til flutningsmann hennar. Hann getur þá fylgt tillögunni sinni eftir og svo annarkvort höfnum við henni eða samþykkjum hana eða hvernig sem það er gert allan í fagráðinu. En auðvitað eru ákvarðanir borgarstjórnar bindandi. Mér skildist að þessu hefði verið vísað inn til ráðsins, samþykkt að vísa inn til ráðsins en vitaskuld þá fær að minnstu kosti tillögu flytjandi að mæta á fund ráðsins þegar tillagan verður tekin fyrir sama hvernig það fer. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Tekur þá til máls Skúli, nei, veitir þá andsvar Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi? Já, forseti borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttir fyrir þessa útskýringu. Ég bara spá þegar ég skoða hérna fundagerð borgarstjórnar að þá stendur bara lagti til að, já, með leyfi forseta lagti til að borgarstjórn samþykkja að veita Grenndarstöðum aukna athygli, gera úttekt á umhverfi og staðsetningu, skipuleggja svæði þeirra betur og auka tíðni sorphirðu samþykkt, en þessi umsögn er þá kannski að gera úttekt á umhverfi, en það allavega stendur samþykkt, þannig að það hlýtur þá að vera að borgarstjórn samþykki. En þá skil ég kannski frekar með þessa umsögn að gera úttekt, já. Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvarsvar þá andsvari Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Við þurfum auðvitað að taka afstöðu til eitthvað sem er þá konkrétt sem að mun þá liggja fyrir ráðið og við munum afgreiða það með einhverjum hætti en auðvitað andi tillögunnar samræmist okkar markmiðum en þá eftir að útfæra það og þess vegna þurfum við umsögn frá fagfólkinu sem vinnur á sviðinu.
Lilja Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari. Næstur á mælendaskrá það Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla að lesa upp bókun við fundagerð skóla- og frístundaráðs frá 28. maí. Við þriðja liði þeirri fundagerð, góð staða á innritun barna í leikskóla borgarinnar fyrir komandi haust. Búið að bjóða langstærstum hluta þeirra barna sem verða 18 mánaða 1. september næstkomandi. Pláss í leikskóla eða rúmlega 1500 börnum. Einungis 48 börn sem eru 18 mánaða eldri á biðlista samkvæmt nýjustu tölum borið saman við á 300 börn á vormánuðum 2018. Þá byrjað að bjóða yngri börnum pláss sem verða 14 til 17 mánaði í haust og hefur þegar rúmlega 100 börnum verið búið í leikskóla, sem sagt meiri hluta barna sem eru með umsókn á þeim aldri. Betur gengur að fylla laus pláss á leikskólum borgarinnar samhliða úrbótum á vinnuumhverfi, svo sem að fækka börnum á hvern starfsmann. Þá hefur dagforeldrakerfið verið styrkt með margvíslegum aðgerðum sem koma til framkvæmda á síðasta ári. Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi hefur lokið við að lesa bókun og þá ætlar Pavel Bartošek borgarfulltrúi að taka til máls. Að ræða bókun við fund forsætisnefndar 31. maí. Þetta undir 7. og 7. lið. Gaggbókun borgarfulltrúa meirihlutans. Fundi forsætisnefndar 31. maí var slitið 15 mínútum eftir að auglýstum fundatíma lauk. Það sameiginleg ábyrgð allra forsætisnefndar að virða fundatíma. Stundum setur forseti mörg mál á dagskrá ef skikkin umræða gangi hratt. Ef svo ekki þá þarf að fresta málum svo málin fá tilhliða umræðu og rými. Heimildi frestunar skýr og eðlileg vinnubrögð ef að reynt sé að halda fundatíma af virðingu við tíma allra viðstaddra. Pavel Bartošek borgarfulltrúi hefur lokið við að lesa bókun. Ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið. Jú. Já. Fleiri bókanir undir fundagerðum? Svo virðist ekki vera og telst umræðu fundargerðir þá lokið. Þá eru ekki fleiri mál sem að liggja fyrir þessum fundi, en nú verður boðið upp að lesa þær bókanir sem á eftir að lesa. Já, Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, hér bókun okkar sjálfstæðismanna við lið 2 á dagskrá þessum borgarstjórnarfundar. Sjálfstæðisflokkurinn harmar afgreiðslu málsins að ræða einfalt prinsippmál afnám á einokun að stöðu ríkisins á áfengismarkaði. Málið varðar borgarstjórn Reykjavíkur, enda mun auki frelsi í smásölu með áfengi óhjákvæmilega styðja við markmið aðalskipulags sjálfbær hverfi og tryggja að borgarbúar geti í auknum mæli sótt verslun innan hverfis, fótgangandi eða hjólandi. Málið varðar skipulag borgarinnar, það varðar borgarhverfi, samgöngur og loftslagsmál. Besta og árangursríkasta leiðin til þess að vinna gegn óhóflegri neyslu áfengis eru forvarnir. Forvarnir en ekki forræðishyggja. Enda hefur forvarnarstarf gefið verulega góða raun, sérstaklega á grunnskólastigi. Þó áfengishæla færist til einkaaðila og meira inn í hverfin má setja einkaaðilum sanngjarnar skorður og vel útfærða löggjöf. Vel má setja skilyrði takmarkanir afgreiðslutíma, tiltekið aldurstakmark, magn vínanda og áfram mætti telja. Öllum breytingum fylgir óvissa og almennt mæta breytingar andstöðu. Þeir sem tala fyrir breytingum í takt við breyttan tíðaranda gjarnan mætt með úrtöluröddum og bölsinni. Það nákvæmlega það sem gerist þegar rætt var afnám bjórbannsins eða þegar frelsi í útvarpssendingum var leitt í lög. Dómsdagsspár urðu þó aldrei að veruleika. Nýleg könnun MMR sýnir að meirihluti þjóðarinnar vill geta keypt bjór og léttvin í matvöruverslunum. Fólk vill meira frelsi. Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að lesa bókanir. Eru það fleiri borgarfulltrúar sem eiga eftir að lesa?
Já, Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hyggst lesa bókun. Þetta bókun vegna liðar 1 á dagskránni og hún hljómar þó svona: Reykjavík fylgir framsækinni stefnu í skipulags- og umhverfismálum líkt og aðrar höfuðborgir Norðurlandana. Markmið stefnunar að horfa til framtíðar og skapa forsendur fyrir umhverfisvæna og lífvænlega borg. Grundvöllur stefnunar var lagður í nýlegu aðalskipulagi Reykjavíkur 2010-2030 og svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins 2015-2040. Í báðum tilvikum náðist þverpólitísk sátt róttæka stefnubreytingu sem felur í sér betri landnýtingu, samgöngumiðaða uppbyggingu, minni mengun, skilvirkari, vistvænni samgöngur, betra umhverfi fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur. Að auki hafa mikilvægar stefnur loftslagsmál, líffræðilegan fjölbreytileika og grænt net sem tengir saman græn svæði innan borgarlandsins verið samþykktar. Vinna við undirbúning borgarlínu á fullum krafti. Sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu vinna saman að því og ríkisstjórnin stendur með okkur íbúum höfuðborgarsvæðisins að þeirri vinnu. Þá hefur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókanir sem á eftir að lesa? Svo virðist ekki vera og liggur ekki fleira fyrir þessum fundi og að því tilefni vill forseti blása ykkur innblástur í brjóst áður en þið gangi út í kvöldið með því að lesa ljóðið eða hluta af ljóðinu Í Vesturbænum eftir stórskáldið Tómas Guðmundsson, gert ódauðlegt af engum öðrum en Pálma Gunnars með lagi sínu og er það svo. Það hvað vera fallegt í Kína, keisarans hallir skína, hvítar við safír sænum, en nokkuð yndislegra, leit auga þitt nokkuð færa, en vorkvöld í Vesturbænum. Því þá kemur sólin og sest þar, hún sígur vestar og vestar, öldurnar gulli ofnar, og andvarinn hægir á sér. Ástfangin jörðin fer hjá sér, uns hún snýr undan og sofnar. Hér gnæfir hinn gottneska kirkja, hér ganga skáldin og yrkja, ástarljóð úti við sæin, og ungir elskendur mætast, óskir hjartnanna rætast, húmið hnígur á bæin. Og þá fundi slitið klukkan 22:45.